Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 21. júní 2022. Í upphafi vil forseti fara yfir nokkur atriði varðar dagskrá fundarins. Forseti hefur ákveðið að sameina umræðu lið 1–3 í útsendri dagskrá fundarins, tillögur Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar varðandi forsætisnefnd, mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð og stafrænt ráð verða ræddar í einu lagi og verða allar bornar upp til atkvæða í lok umræðu. Forseti hefur einnig ákveðið að sameina umræðu liði 5 og 6 í útsendri dagskrá fundarins. Tillögur Sósíalistaflokks Íslands verða ræddar í einu lagi en verða báðar boðnar upp til atkvæði í lok umræðu. Umræða og afgreiðsla lið númer 10, kosningu í menningar, íþrótta og tómstundaráð, hefur verið frestað. Umræða og afgreiðsla lið 27 varðandi Einarsnes í fundargerð borgarráðs frá 5. maí sem 11. liður á dagskrá þessara fundar, bæði umræða og dagskrálið hefur verið frestað. Og þá gengið til dagskrár. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur óskað eftir að taka til máls undir fundarsköp. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara spyrja hvort að forseti getur upp að setja eindæmi ákveðið að sameina þessa 3 liði á útsendri dagskrá. Mér sýnist að hér séum töluvert stórmál að ræða og setur fundamönnum ákveðnar skorður ef að það kannski með við að það meir tali 10 mínútur og 3 mínútur þá á hverja breytingartillögu. Þannig að ég ger athugasemd við það að þessi liðir séu sameinaðir og óska eftir að þetta verði áfram 3 liðir. Takk fyrir það. Móttekin eru skilaboð það óánægja með þetta. Þetta var rætt í forsætisnefnd á 50. síðasta að þessi liðir ásamt liðum tillögur Sósíalistaflokks númer 5 og 6 yrðu ræddar sameiginlega. Ég skil vel rökin en forseti getur sameinað þetta, já. Þannig að við höldum áfram. Gjörðu svo vel, Kjartan Magnússon, örstutt. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, ég verð að segja, ég bara ítreka það. Mér finnst að þetta að ræðast almennilega hér í borgarstjórn og mun kannski bara gera grein fyrir því nánar þegar umræðan hefst en ég áskil mér rétt til bókunar þetta mál. Takk fyrir það, Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Það sjálfsagt að bóka. Óskar að taka til máls, borgarfulltrúi Helgi Ás. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Dagskráin var send út 50. síðastliðinn. Engar forsendur hafa verið gefnar upp hvers vegna það ætti að sameina liði 1–3. Hver liður fyrir sig stór og mikill. Eins og ég skil reglurnar fundarsköp hér í Reykjavíkurborg, að það muni það leiða til þess að tími hvers lýðræðislega kjörins borgarfulltrúa hvern lið fyrir sig verður minni. Ég tek því undir ummæli og athugasemdir Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa og vil að gjarnan að þetta sé endurskoðað. Takk fyrir það. Það sjálfsagt mál að skoða það að lengja umræðutíma borgarfulltrúa ef við sjáum ástæðu til, ef máli þess efnis. Það alvanalegt hér í borgarstjórn að taka mál saman til umræðu. Þetta var rætt í forsætisnefnd og alveg skýrt að við myndum taka þessi mál saman 1–3 og 5–6, þannig að við höldum því plani. En það sjálfsagt að líta til þess að auka heimildir tíma ef að borgarfulltrúar vilja tjá sig undir hverju einasta máli. Það bara sjálfsagt mál. Við ætlum að ganga til dagskrár og það fyrsta mál. Það teknar fyrir tillögur Samfylkingarinnar, Framsóknar, Pírata, Viðreisnar og breyttu hlutverki forsætisnefndar, stofnun mannréttindar- og ofbeldisvarnaráðs og stofnun stafræns ráðs.
Til mál tekur borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég mæli hér fyrir tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar og Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að breyttu hlutverki forsætisnefndar. Þessar tillögur voru á dagskrá síðasta borgarstjórnarfundar en það var óskað eftir frestun á þeim í ljósi þess að borgarfulltrúar meirihlutans töldu að það þurfti frekari greinargerð og slíkar greinargerðir hafa verið sendar borgarfulltrúum öllum og ég ætla að reifa þær hér fyrir borgarstjórn. Tillagan eftirfarandi að borgarstjórn samþykkir að færa málaflokka atvinnumála, nýsköpunar og ferðaþjónustu til forsætisnefndar. Forsætisnefnd falið að vinna tillögu að breytingu og samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar sem skal lögð fram til fyrri umræðu á fyrsta fundi borgarstjórnar í september. Forsætisnefnd hefur nú þegar með höndum nokkur aðskilin verkefni svo sem að skipuleggja starf borgarstjórnar, hafa umsjón með alþjóðlegu samstarfi og fjalla reglur og kjör og starfsaðstæður borgarfulltrúa. Forsætisnefnd hefur þar að auki áður verið falið að annast aðra málaflokka í gegnum tíðina, svo sem umsjón með stjórnkerfisbreytingum, skipulagningu norrænu höfuðborgarráðstefnunnar og utanumhald viðburði Reykjavíkurborgar vegna 100 ára afmælis kosningaréttar kvenna. Í tillögunni lagt til að málaflokkur atvinnumála, nýsköpunar og ferðaþjónustu verði vistaður hjá forsætisnefnd. Nokkur rök má færa fyrir þeim flutningi. Atvinnumál, nýsköpun og ferðaþjónusta hefur ekki átt fastan stað í borgarskipulaginu saman síðustu ár. Atvinnumál, nýsköpun og ferðaþjónusta eru málaflokkar sem eiga margt sameiginlegt með núverandi verkefnum forsætisnefndar og muni stuðla að því að efla störf nefndarinnar og skerpa það hlutverk sem nefndin hefur nú þegar varðandi alþjóðleg samskipti borgarstjórnar. Ferðaþjónustumál hafa heyrt undir menningar- og ferðamálaráð fram til ársins 2018 þegar því var breytt. Fóru þá ferðaþjónustumál undir borgarráð sem þá einnig var með atvinnumál á sínum snærum án nýsköpunar. Við gerð nýrrar atvinnu- og nýsköpunarstefnu sem samþykkt var nýlega kom fram mikill áhugi og þörf á því að finna málaflokknum stað í skipulagi borgarinnar. Í samstarfssáttmála Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar skýr sýn á málaflokkinn og áhugi á því að setja hann í forgrunn. Að færa málaflokkinn undir forsætisnefnd tilvalin leið til að gefa honum þann veg og virðingu sem borgarstjórn vill ásamt því að sýna hagkvæmni í rekstri og stofna ekki nýtt ráð en í stað þess að nýta innviði og kerfi sem til eru. Forsætisnefnd nú þegar starfandi og hluti af nefndakerfi borgarstjórnar auk þess sem fulltrúar í forsætisnefnd fá greitt samkvæmt samþykktum kjör og starfsaðstöðu kjörinna fulltrúa hjá Reykjavíkurborg. Almennt forsætisnefnd alltaf því oddvita vettvangur í ljósi þess að þar eru störf borgarstjórnar undirbúin og má líta á það sem styrk fyrir málaflokkana að allir flokkar hafi aðkomu að forsætisnefnd. Verkefni forsætisnefndar eru vel skilgreind og í góðum farvegi og því talið að ágætis ráðrúm sé til þess að bæta verkefnum á nefndina. Nú þá mæli ég fyrir tillögu Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að stofnun mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs. Borgarstjórn samþykkir að sameina málaflokk mannréttinda og ofbeldisvarna í nýju mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði sem tekur við hlutverki ofbeldisvarnarnefndar. Forsætisnefnd falið að vinna nýja samþykkt fyrir mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð í samráði við mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu sem skal lögð fram til samþykktar á fyrsta fundi borgarstjórnar í september og kemur í stað gildandi samþykkta mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráðs og ofbeldisvarnarnefndar. Ráðið starfar samkvæmt samþykktum mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráðs og ofbeldisvarnarnefndar þar til ný samþykkt liggur fyrir. Í greinargerð segir, með leyfi forseta, að hið nýja ráð muni bera nafnið mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð í samræmi við þá sýn að gera beri málaflokki ofbeldisvarna enn hærra undir höfði með því að gera ofbeldisvarnarnefnd hluta sameinuðu fagráði. Þeim hagsmunaaðilum sem setið hafa í ofbeldisvarnarnefnd verður tryggð aðkoma
að störfum hins nýja ráðs eftir því sem nánar verður kveðið á í nýrri samþykkt ráðsins sem lögð verður fram til samþykktar borgarstjórnar að sumarleyfi loknu. Ráðið mun funda sérstaklega ofbeldisvarnarmál eigi sjaldnar en mánaðarlega og byggja áfram á því góða starfi sem ofbeldisvarnarnefnd hefur unnið á síðustu árum og verður mikilvægum verkefnum þess áfram sinnt af fagmennsku og einurð. Tilgangur tillögunnar að efla stjórnmálalega umgjörð jafnréttismál hjá Reykjavíkurborg, sameina í einu ráði öll þau fjölbreyttu verkefni sem varða jafnréttis- og mannréttindamál og ná að sama skapi fram samlegð, skilvirkni og enn faglegra samtali jafnréttismál þar sem málefni mannréttinda, ofbeldisvarna, heimilisofbeldis og kynjaðrar starfs- og fjárhagsáætlunargerðar koma saman á einum vettvangi. Að ræða sameiningu mannréttindaráðs, ofbeldisvarnarnefndar og þeirra verkefni sem áður hafa verið unnin á vettvangi stýrihóps kynjaða og jafnréttismiðaða starfs- og fjárhagsáætlanagerð. Á móti kemur tilfærsla málefna sem lúta að stafrænni þjónustu, gagnsæi og lýðræðis í sérstakt stafrænt ráð. Mannréttinda- og ofbeldisvarnarráð verður fagráð skipað 7 fulltrúum kjörnum af borgarstjórn og jafnmörgum til vara. Ráðið verður vistað hjá mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu og skal mannréttindastjóri sitja fundi ráðsins með málfrelsi og tillögurétt auk þess sem aðrir starfsmenn munu sækja fundi ráðsins eftir þörfum. Og þá mæli ég fyrir 3. tillögunni stofnun stafræns ráðs og með leyfi forseta borgarstjórn samþykkir að stofna stafrænt ráð Reykjavíkurborgar. Ráðið skal taka við málaflokki stafrænna umbreytinga, þjónustu, lýðræðis- og gagnsæismála auk samfélagslegrar og opinberrar nýsköpunar. Að ræða fastanefnd sem verður í flokki 1 samkvæmt samþykktum kjör- og starfsaðstöðu borgarfulltrúa og forsætisnefnd falið að vinna nýja samþykkt fyrir ráðið í samræði við mannréttindaskrifstofu sem skal lögð fram til samþykktar á fyrsta fundi borgarstjórnar í september. Ráðið starfar samkvæmt samþykktum mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs þar til ný samþykkt liggur fyrir. Í greinargerð segir að tilgangur tillögunnar sé að efla stafræna vegferð Reykjavíkurborgar og lyfta upp þeim verkefnum sem snúa að stafrænni umbreytingu og þeim umbótum í skilvirkni og gæðum þjónustu sem henni fylgja. Nýtt stafrænt ráð mun fara með málefni stafrænnar vegferðar, lýðræðis, gagnsæis og þann hluta nýsköpunar sem snýr að samfélagsinnviðum og sem á sér stað innan borgarkerfisins. Ráðið mun að sama skapi fara með önnur verkefni sem snúa að gagna, skjala og upplýsingastýringu, langtíma varðveislu gagna og umbótum í þjónustuveitingu gagnvart íbúum, fyrirtækjum og stofnunum ásamt því að stuðla að betri samræmingu í framleiðniþjónustu þvert á svið. Stafræna ráðið verður fagráð skipað 7 kjörnum fulltrúum af borgarstjórn og 7 til vara. Ráðið verður vistað hjá þjónustu og nýsköpunarsviði og skal sviðstjóri sitja fundi ráðsins með málfrelsi og tillögurétt. Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofa mun áfram fara með lýðræðismál sem nú munu heyra undir stafræna ráðið og gert ráð fyrir því að fulltrúi skrifstofunar taki sæti á fundum undir þeim liðum sem varða lýðræðismál. Loks gert ráð fyrir því að teymistjóri atvinnuþróunar á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara hafi setur rétt undir þeim liðum varða opinbera og samfélagslega nýsköpun. Þetta eru þær 3 tillögur sem eru hér bornar upp saman og ég hvet til þess að þær verið bornar undir atkvæði og samþykktar. Hefur borgarstjóri Einar Þorsteinsson lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það kom fram í máli Einars Þorsteinssonar borgarstjóra, staðgengils borgarstjóra, að þeir málaflokkar sem eiga að færast undir forsætisnefnd, að þeir ættu margt sameiginlegt með störfum forsætisnefndar. Ég myndi vilja fá nánari skýringar á því að hvaða leyti þetta séu málaflokkar sem sameinist vel störfum þeirrar nefndar. Mér finnst rökstuðningurinn í greinargerð með tillögunni ekki sýna nægilega fram á það. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar áður en borgarstjórinn Einar Þorsteinsson
Svara-ansvari vísa forseti til þess að þeir borgarfulltrúar og borgarstjórinn sem taka sæti hér eru ávarpa í sínu titli líka þegar þeir eru leysa af. Varaborgarfulltrúar sem sitja hér í salnum eru ávarpa sem borgarfulltrúar, ekki staðgenglir, sama gildi fyrir borgarstjóra. Já, ágæta borgarstjórn. Eins og fram kemur þá hefur forsætisnefnd haft ýmis verkefni á sínum herðum í gegnum tíðina með annars að annast ýmsa aðra málaflokka heldur en snúa að skipulagningu starfs borgarstjórnar, svo sem stjórnkerfisbreytingum, skipulagningu norrænu höfuðborgarráðstefnunnar og halda utanum ýmsa viðburði eins og 100 ára afmæli kosningaréttar kvenna. Ég held að þessi tækifæri í því að fela forsætisnefnd þessi verkefni. Þetta eru verkefni sem að snúa að starfi borgarinnar með mjög breiðum hætti og ég held að þetta sé skynsamlegt. Það felur í sér að við erum ekki að stofna nýtt ráð en sameina þessa málaflokka þarna er vel mannað ráð eða vel mönnuð nefnd og ég held að þetta sé mjög til bóta. Borgarstjóri lokið við að svara ansvari og þá næst að mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúa. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér á ferðinni tillögur breytt hlutverk ráða og stofnun nýs stafræns ráðs. Þær breytingar sem hér eru lagðar til á ráðunum bera þess merki að pólitísk hrossakaup sé að ræða við myndun nýs meirihluta. Slíkar stjórnkerfisbreytingar eru orðnar að föstu lið þegar vinstri menn mynda meirihluta í Reykjavík. Til marks það eru þær breytingar sem áttu sér stað árið 2014 þegar nýtt stjórnkerfisráð var stofnað og svo aftur 2018 þegar umhverfis- og heilbrigðismáli voru færð undir nýtt ráð og málaflokkur ferðamála var færður undir borgarráð. Nú á að breyta hlutverki forsætisnefndar og færa málaflokka atvinnu, ferðamál og nýsköpunar undir nefndina. Hér verið að færa til stóra veigamikla málaflokka sem færi betur á að færðir yrðu undir þau ráð og fagsvið sem sinnt hafa þessum málaflokkum og þar sem sérþekking til staðar á málaflokkunum. Vítin eru til að varastau því þegar að ferðamáli voru færð frá menningar- og ferðamálasviði í borgarráð fyrir 4 árum var þessum málaflokki gefinn lítill gaumur og voru ekki settir á dagskrá borgarráðs fyrir að við sjálfstæðismenn köllum sérstaklega eftir því að þau yrðu þar á dagskrá. Mig rekur ekki minni til þess að þau hafi verið oftar en einu sinni eða tvisvar á dagskrá borgarráðs allt kjörtímabilið. Við fengum að vísu var gerð hér ferðamálastefna og þá litu ferðamáli dagsins ljós inn í borgarráði vegna þess að samkvæmt samþykktum borgarstjórnar þá ber að leggja slíkar stefnur fyrir borgarráð áður en þær fara til borgarstjórnar. Markmiðið augljóst, það ekki byggt á faglegum sjónarmiðum eða með hagræðingu í huga, heldur að ræða hrossakaup eins og ég nefndi áðan til að uppfylla kröfur allra flokka sem standa meirihlutanum aukin völd og fleiri bitlinga. Þær breytingar sem nú eru boðaðar bera því miður ekki gott vitni góða stjórnsýslu. Þess vegna leggjum við sjálfstæðismenn fram breytingartillögu hér í dag sem með leyfi forseta hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að færa málaflokk ferðamála undir menningar, íþrótta og tómstundaráð, málaflokk nýsköpunarmála undir stafrænt ráð og að málaflokkur atvinnumála verði áfram undir borgarráði. Ég vona að borgarfulltrúar taki vel í þessa breytingartillögu okkar vegna þess að þarna yrði faglegar staðið að verki, þarna væri ekki einhvers konar valdaleik kjörinna fulltrúa að ræða að málaflokkar flytjist með kjörnum fulltrúum eftir því hvernig þeir flytjast til í stjórnkerfinu milli kjörtímabila.
uppi máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, það svo sem margt að athuga og sitt sýnis hverjum hvernig ráð og nefndir skuli skipaðir í Reykjavíkurborg, en það auðvitað alltaf háð pólitík hverju sinni. Og mér finnst rétt að við séum það samkvæm sjálfum okkar, vegna þess að oft fá nefndir og ráð að draga dálítið fram pólitíkina fyrir þann meirihluta sem myndaður, og minnug þess að Sjálfstæðisflokkurinn, þegar hann var hér við völd sem betur fyrir skamman tíma, þá stofnaði leikskólaráð. Þannig að við skulum halda því til haga og segja að það sé satt og réttir. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við mális við að veita andsvar, þá andsvörum lokið. Forseti biður þá hérna borgarfulltrúi Mörtu Guðjónsdóttur að senda inn breytingartillöguna. Það komið, takk kærlega fyrir þetta. Þá það næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti bendir á að það voru margir sem voru að biðja orðið kannski á mjög svipum tíma, þannig forseti hvetur að fylgja vel með mælendaskrá sem á vefsíðu borgarstjórnarfundarins og gera athugasemdir ef þeir telja sig ekki vera á réttum stað í röðinni. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég lít svo að ég megi byrja. Og ég vil bara gera að umtalsefni, ég ætlaði nú að tala þetta í þrennu lagi, en treysti því að okkur borgarfulltrúum verði gefið nægur tími á þessum fundi til þess að ræða málin, þó að við fáum ekki mikinn tíma kannski heild. Og af hverju þarf langan tíma? Jú, það skiptir auðvitað mjög miklu máli hvernig stjórnkerfi hérna í borginni rekið. Við hljótum að taka þá ábyrgð alvarlega að við viljum reka hér lýðræðislegt stjórnvald þar sem farir eftir formreglum og þar sem ákveðið gagnsæi og ekki einungis borgarfulltrúar, heldur allir borgarar geti komið sínum ábendingum á framfæri áður en ákvarðanir eru teknar, svona mikils meiriháttar ákvarðanir. Þannig hefur stjórnkerfi verið byggt upp í gegnum tíðina og ég verð að segja að ég mjög undrandi að sjá að það staðið þannig að þessum breytingum að ýmsar grundvallarreglur sem hér hafa mótast og eru bæði skrifaðar og óskrifaðar, þær eru brotnar hér í dag. Og til hvers, af hverju er farið að stað með veigamiklar stjórnkerfisbreytingar með svo hroðvirknislegum vinnubrögðum? Jú, það eins og satt hér áðan, það vegna þess að það áttu ákveðin hrossakaup sér stað í meirihluta myndunni fyrir nokkrum vikum og menn voru að flýta sér og á síðustu stundu var verið að færa til nefndir eins og bara menn á skákborði og það var algjörlega ótrúlegt að bara daginn eftir að meirihlutinni myndaður að tilkynnt hann, þá hér borgarstjórnarfundur og eins og hér hefur rakið, oddviti okkar sjálfstæðismanna fékk tillögurnar þessar breytingar með 33 mínútna fyrirvara. Ég sjálfur fékk það ekki einu sinni þá, ég sjálfur fékk það bara afhentar á fundinum, en auðvitað algjörlega óvinnandi vinnubrögð og svo komst maður að því þegar maður ræddi við aðra borgarfulltrúa í Kaffilhénu að ýmsir borgarfulltrúar í meirihlutanum, þeir höfðu ekkert betri upplýsingar við í minnihlutanum. Það var bara, þeirra oddvitar höfðu bara staðið í einhverju meirihluta viðræðum og þessum nýju borgarfulltrúum var síðan bara sagt að þetta yrði einhvern veginn svona og svona, sagt lauslega frá þessu, þeir fengi ekkert, mér skilst að þeir hafi ekki fengið að sjá þessar tillögur með meiri fyrirvara en við. Og mér finnst borgarstjórn setja niður við þessi vinnubrögð og mér finnst mjög slæmt að því að hér eru margir nýjir borgarfulltrúar, það var töluverð endurnýjun í kosningunum, að það rauninni fyrsta verk þeirra skuli vera að taka þátt í slíkum hráskinsleik þar sem nýmyndaður meirihluti og þeir sem eru stjórna honum
þeir fara í alls konar breytingar á stjórnkerfinu eftir því sem þeim dettur í hug. Þarna eru ýmis prinsipp varðandi stjórnsýslu breytingar á stjórnsýslu, breytingar á stjórnvaldi, breytingastjórnun sem hefur nú verið töluvert rætt hér í borgarstjórn á liðnum árum. Þarna eru mörg prinsippin þar brotin. Og ég segi bara, hvaða trúverðugleika hefur það þegar við borgarfulltrúar og borgarstjórn erum að brýna það fyrir starfsmönnum okkar mörg þúsund starfsmönnum út í kerfinu, að við allar slíka breytingar þá verði að hafa í heiðri svona ákveðna grundvallarreglur og það þurfa að leita til ráðgjafa sem kunna fyrir sér í breytingastjórnun og lögfræði og fleiri atriðum. Þegar að sjálft yfirvaldið, þegar sjálf borgarstjórnin telur síðan sér sæma að haga sér með þessum hætti. Nú en þetta og þess þá heldur verði undrandi vegna þess að borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson, hann er sá borgarfulltrúi, hann hefur setið hérna mjög lengi og hann er sá borgarfulltrúi sem hefur hvað mesta reynslu af stjórnkerfisbreytingum í borginni. Ég man vel eftir því að eitt hans svona fyrsta stóra hlutverk á vettvangi borgarstjórnar var þegar hann var skipaður formaður þáverandi stjórnkerfisnefndar. Ef ég man rétt þá var nefndin stofnuð, hún var ekki til áður og það var mjög mikil áhersla lögð á það og hann gerði það ekki síst að það væri brýn þörf fyrir slíka nefnd, fyrir slíkan faglegan eða svona pólitískan en jafnframt á faglegan vettvang fyrir breytingar í borgarstjórn, það þyrfti að vera breytingar og hann beitti sér á sínu fyrsta kjörtímabili sem formaður þessar nefnda fyrir víðtækum stjórnkerfisbreytingum, ekki tími til að fara yfir það hér, en ég fullyrði það var mjög mikið lagt í vinnuna. Það var svo mikið lagt í þessa vinnu stjórnkerfisbreytingar að sumum borgarfulltrúum fannst þetta nóg og gerðu athugasemd við þann kostnað og þann tíma sem fór í þetta. En að minnstakosti var ekki hroðvirknisleg vinnubrögð að ræða, tillögurnar voru umdeildar þegar þær litu dagsins ljós, en það tók, menn voru ekki að ana áfram í neinu flýti og það er ekkert að neita því að minnstakosti allir borgarfulltrúar fengu nægan tíma til að rýna þessar tillögur og leita til ráðgjafa út allan bæ og sumar tillögurnar sem þetta voru veigamiklar stjórnkerfisbreytingar, þá náðist sátt og aðrar ekki. En það er svo ótrúlegt síðan að fylgjast með því núna, hvernig þá þessu nánast bara að henda þess á borði fyrir fram að borgarfulltrúana og það mætti halda að nýr meirihluti hann ætlar að taka borgarstjórn í ákveðna sýnikennslu það að borgarstjórn eigi fyrst og fremst að vera stimpilpúði fyrir ákvarðanir oddvita meirihlutaflokkana. Þeir eigi að ræða málin sín á milli, þeir eigi að taka ákvarðanir og svo eigi þeir með 30 mínútna fyrirvara að geta hent sínum tillögum innan í borgarstjórn og það eigi bara þess að samþykkja þær. Og við sáum það bara, við létum ekki bjóða okkur það, við í minnihluta borgarstjórnar létum ekki bjóða okkur það í síðasta fundi og óskum undir frestun og maður varð alveg var við hjá nokkrum oddvitum, allavega einum oddvita borgarstjóri Degi B. Eggertssyni, maður varð var við svona pirring og allt að því sárindi yfir því að við varum ekki tilbúin að samþykkja þetta bara á staðnum og það var jafnvel fyrir að gera því skóna, gefa svona í skinn að það væri verið að tefja og menn vonu að það ekki í framtíðinni, en ég held að menn hljóti að sjá hvað þetta eru mikil handarbaka vinnubrögð að gera með þessum hætti, en einmitt vegna þess að við gerðum töluverðar athugasemdir síðast, þá batt ég vonum við það ég batt nú vonum það að það er nú tekið sömar í þetta og þetta er unnið almennilega. En svo gerist það núna að tillögurnar eru bara settar hér fyrir þennan fund bara óbreyttar og þá formsins vegna ekkert hægt að fresta þeim lengur, en það liggur ekki fyrir neina greinargerðir þessar tillögur. Það liggur ekki fyrir nein greinargerð eða heildstæð úttekt af því hvort þessar breytingar séu skynsamlegar, hvort að þetta sé þessum málaflokkum til framdráttar sem hér eru undir. Ég var svo sannarlega tilbúin að sjá það því auðvitað þó að þurfa að vera ákveðin formfesta í okkar stjórnkerfi, það má það heldur ekki staðna og ég að sjálfsögðu tilbúin til að ræða alltaf allar breytingar sem verða Reykjavíkurborg og þegnum hennar og stjórnkerfinu til framdráttar. En þá þarf við að gefa sér tíma í að fara yfir málin, að rýna þetta, fá ráðgjafa að borðinu og
og mér sýnist að það hafi ekki verið gert í neinu tilvikum. Eina rauninni sem við fáum, einu viðbútar upplýsingarnar sem við fáum frá meirihlutanum núna eru þessar greinagerðir, stuttar og snubbóttar greinagerðir og sem eru, og bara fjalla hér greinagerð forsætisnefndar, þá hún greinilega skrifuð svona í mikilli vörn vegna þess að gagnrýni kemur fram, og þessi greinagerð hún er ekki skrifuð svona objektív því leyti eða til þess að svona almennt að fjalla málið. Hún er skrifuð vegna þess að gagnrýnin kom fram á síðasta fundi, og þessi stutta og snubbótta greinagerð hún er svona ein svona varnarstíll gagnvart þeirri umræðu sem þegar hefur komið fram. Það liggur ekki fyrir nein alvöru úttekt á störfum forsætisnefndar og hvernig það geti samræmst hlutverk hennar að taka inn þessa pólitísku málaflokka inn í hana. Nú eins má segja málaflokk segja þetta stofnun mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs og stofnun stafræns ráðs, en þar sem tími minn á þrotum núna þá ætla ég að fara yfir það nánar í seinni ræðu minni. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi. Já, forseti biðst afsökunar, þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það er Magnús Norðdahl, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Nú virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon talar hér hrossakaup, litla virðingu fyrir reglum og ferlum og hroðvirknisleg vinnubrögð og talar í því samhengi meðal annars dagskrá borgarstjórnarfundar og það verklag að fjalla saman fyrstu 3 tillögunar. Það er áhugavert í þessu samhengi að sjálfstæðismenn hafi ekki gert athugasemdir í dagskrá borgarstjórnarfundar og fundi forsætisnefndar í síðustu viku, og það hefði sannarlega verið betur við hæfi og í samræmi við eldra verklag sem virðulegum borgarfulltrúa virðist mjög annt en að mæta hér í dag og mótmæla dagskrá fundarins. Þá segir virðulegur borgarfulltrúa að greinagerðir hafi ekki legið fyrir. Þær lágu fyrir á fundi forsætisnefndar í síðustu viku og gátu allir skoða þær sem að þar voru og tekið með sér. Þá voru líka bent á það í þessu samhengi að kosningar fóru hér fram fyrir mánuði síðan og meirihlutasáttmálinn og eftirfarandi skipun í ráð og nefndir tekur mið af stefnumálum þeirra 4 flokka sem fengu lýðræðislegt umboð í þeim kosningum og sjálfstæðisflokkur verður einfaldlega að una því. Takk fyrir. Þá hefur Magnús Davíð Norðdahl lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Já, forseti, góði borgarfulltrúar, ég er nú nýr í þessu en ég hélt að andsvör ætti að vera til þess að svara ákveðnum atriðum sem fram hefðu komið í þeirri ræðu sem var verið að flytja. Ég sá ekki betur en það verið beðið að bara þetta andsvar þegar að næsti ræðum var að stíga stólinn en allt í lagi. Nú, en þau atriði sem Magnús Norðdahl borgarfulltrúi kom hér inn á í sínu andsvari voru ekki til umfjöllunar í minni ræðu. Þær voru hérna til umfjöllunar fyrr á fundinum þegar ég óska eftir að ræða fundarsköp og þá hefði hann að sjálfsögðu geta blandað sér í þá umræðu, en ég hélt umræðu þar og ég var að ræða önnur efnisatriði í ræðu minni og mjög undarlegt að menn skuli kjósa að nota þennan andsvarrétt sinn til þess að andmæla umræðu sem var hér fyrr á fundinum runni undir öðrum lið. En ég stenda sjálfsögðu við gagnrýni mína í þessu og til óþarfa og vil bara halda með efnisatriði málsins og til óþarfa að blanda hér öðrum málum inn í þetta eins og borgarstjórnarkosningum. Stjórnkerfi hér, það þarf auðvitað að virka og það þarf að ástunda hér vönduð vinnubrögð óháð niðurstöðum kosninga eða hrossakaupum í meirihlutamyndunum. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar. Veitu það ansvar öðru sinni Magnús Norðdahl, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Nú hlýddi ég á ræðu virðulegs borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar eins og aðrir hér inni og í þeirri ræðu þá talaði borgarfulltrúin hroðvirknisleg vinnubrögð og litla virðingu fyrir reglum og ferlum og það sem að ég var að benda á var það að umræddur borgarfulltrúi og hans flokkur hefur sjálfur gerst sekur slíkt og nefndi í því samhengi að Sjálfstæðisflokknum hefði borið að ræða þetta
á fundi forsætisnefndar í síðustu viku, þannig að þetta með beina vísun í ræðu borgarfulltrúans og getur hver sem hlýtt á þá ræðu og sannreynt það. Takk. Norðdal, borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá ansvari öðru sinni Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég vil bara vinsamlega benda á það að svona útgangspunktur í sem sagt andsvari borgarfulltrúans Magnúsar Norðdals var athugasemd sem ég kom í upphafi fundar undir fundarsköpum að sameina 3 lið undir einu. Ég gat ekkert það í minni ræðu, en ég hélt að reglurnar væru þannig og kannski bara forseti fer yfir það á leiðrétti mig, þeim hefur kannski verið breytt hérna, að í andsvari á að andmæla efnisatriðum sem framkomið í komandi ræðu. Svo reynir borgarfulltrúinn að gera það einhverju stórmáli að það hafi ekki komið fram andmæli á fundi forsætisnefndar. Borgarfulltrúi er góður, ég sit bara ekki í forsætisnefnd. Það sitja bara nokkrir þar og þáttur eitthvað fundur sé haldinn í forsætisnefnd. Þá er ekki hægt að taka af okkur borgarfulltrúum þann rétt þegar við komum síðan í þessa málstofu, borgarstjórnarsali, að við gerum hér athugasemdir og andmælum einstökum ákvörðunum. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvar öðru sinni, að þá andsvörum lokið og bendir forseti á að það sé vísulega rétt og það eigi allir sinn fulltrúa í forsætisnefnd og góður bragur er á því að hafa samtalið líka þar, en öðru leyti. Já, gjör svo vel, Marta Borg. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér sýnist borgarfulltrúin Magnús Norðdal vera að vísa í forsætisnefndarfundi sem var síðastliðinn fimmtudag, en ég bara minni borgarfulltrúan á það að umræður sem framfara á fundinum eru trúnaður ef þær berast ekki í fundargerð. Já. Það er rétt hjá borgarfulltrúum Mörtu Guðjónsdóttir og var tilvísun hér reyndar frekar almenns eðlis, en það er rétt að það á ekki að vitna í neitt persónulega sem var nú ekki gert hér. En þá er næstur á mælendaskrá Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og allir aðrir. Ég ætlaði nú reyndar að hafa þetta 2 ræður, en þar sem það er búið að sameina dagskrárliðina, þá ætla ég sem sagt að tjá mig lið 1 og lið 3. Ég ætla að byrja á lið 1 hérna, tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að breyttu hlutverki forsætisnefndar. Nú er lagt til að forsætisnefnd taki að sér fleiri hlutverk. Okkur sósíalistum finnst sérstakt að verið sé að setja atvinnumál, nýsköpun og ferðaþjónustu undir forsætisnefnd. Forsætisnefnd hefur nú þegar eftirfarandi verkefni að skipuleggja starf borgarstjórnar, hafa umsjón með alþjóðlegu samstarfi og fjalla reglur kjör og starfsaðstæður borgarfulltrúa. Hvernig tengjast þessi nýju verkefni hlutverki forsætisnefndar? Önnur ráð væri betur fallin undir þessu verkefni eða einfaldlega að stofna nýtt ráð. Fyrst við ætlum að fjalla atvinnumál finnst okkur sósíalistum að það ætti að vera fulltrúi verkafólks í því. Atvinnumál verða að vera á forsendum þeirra sem vinna verkin og málum háttað þannig að það henti þeim og þeirra störfum. Hvað mun felast í þessum atvinnumálum? Eins og umræðan í samfélaginu hefur verið, þá er sjaldan talað við fólki sem vinnur þau störf sem falla undir atvinnumál og þau meira á forsendum atvinnurekenda. Verða áherslur meirihlutans í þessari nefnd eingöngu á forsendum fyrirtækjanna, miðað við stefnu Viðreisnar sem fer með formennsku í ráðinu og áherslu þeirra á völd fjármagns, þá er hægt við að hlusta verið einungis á fyrirtækin en lítið sem ekkert á verkafólk. Réttara væri því að breyta heitinu atvinnumál í málefni fyrirtækja og atvinnurekenda, en svoleiðis viljum við auðvitað ekki hafa þetta. Atvinnumál eiga sjálfsögðu að snúast málefni launafólks í samráði við verkalýðsfélög sem hafa bestu innsýn inn í stöðu launafólks í borginni. Atvinnumál byggjast nefnilega upp á fólkinu sem halda vinnumálum gangandi. Fyrirtæki myndi ekki lifa af án þeirra sem vinna. Þar sem við ætlum að tala atvinnumál og ferðaþjónustu verðum við líka að ræða kjör og starfsaðstæður sem við það vinna. Ferðaþjónusta er láglauna mannaflsfrek atvinnugrein. Hefur okkur tekist að tryggja að uppbygging í borginni sé á þann hátt að mikil aukning í þörf á ódýru og góðu húsnæði sé uppfyllt. Er verið að anna þeirra eftirspurn nú þegar? Höfum við bundið þannig hnútana að ekki verði fleiri mannskaðabrunnar eins og sá á Bræðraborgarstíg.
Erum við að fara að sjá enn fleiri sem starfa í láglaunastörfum í borginni, í miðbænum, keyra enn lengri vegalengdir í leit sinni að húsnæði á viðráðanlegu verði og missa gjörsamlega stjórn á umferðarþunga á götum borgarinnar og með því nokkurn einasta möguleika á að standa við stefnu á kolefnishlutleysi í sjáanlegri framtíð. En ef við ætlum að tala atvinnumál í nefnd sem fjallar og setur reglur kjör og starfsaðstöðu kjörinna fulltrúa, þá eðlilegt að þetta nýja atvinnuráð taki til umfjöllunar launabil og hvað teljist ásættanlegt launabil innan Reykjavíkurborgar einn stærsta vinnustaðar á landinu. Eðlilegt að lægst launaða fólk innan borgarinnar sé með margfalt lægri laun en hæst launaða fólkið. Það teljum við sósíalistar ekki. Við mótmælum því að jafn mikilvægi málaflokki sé laumað án okkar vitundar í nefnd sem við höfum ekki atkvæðisrétt í. Þessi málefni hefðu að okkar mati átt að heyra undir borgarráð. Þar sem stórt ráð að ræða með breyttu hlutverki boðum við tillögu breytingu á samþykktum sem gerir ráð fyrir því að fulltrúar allra flokka séu með atkvæðisrétt og boðum slíkt síðar. Við hlökkum til að ræða málefni forsætisnefndar nánar. Svo ég líka að fjalla lið númer 3, það stofnun stafræns ráðs. Lýðræðismál eru ekki einungis stafræn mál. Þau snúast að valdið komi neðan frá, að fólkið hafi meiri rödd og réttindi til að tjá skoðanir sínar. Því sérstakt að verið sé að færa lýðræðismál undir þetta ráð. Lýðræði á ekki bara heima á internetinu. Það hægt að auka lýðræði á miklu fjölbreyttarhátt. Ekki allir sem hafa aðgengi að internetinu að stafræðum valmöguleikum, en í þessu ráði samt einungis lögð áhersla á lýðræðismál í netheimum. Lýðræðismál eru mannréttindamál og ættu því frekar að eiga heima í mannréttindaráði. Það líka talað að málefni opinberar nýsköpunar farin í stafræna ráðið. Hvers vegna það ekki inn í þessum nýju verkefnum forsætisnefndar? Þar líka verið að tala nýsköpun. Hvernig nýsköpun verður það? Þetta flækir málin fyrir nefndarfólk og það getur erfitt að átta sig á því hvaða ráðið sum mál eiga heima í. Málin eru flækt að óþörfu þegar þessi nýju meirihluti hefur svo mikið talað að einfalda málaflokkana og hafa þetta meira straumlínulagað. Það væri áhugavert að heyra hvers vegna nýsköpunarmálum hefur verið skipt svona í tvennt. Það erfitt að átta sig á því hvernig og nákvæmlega á hvaða línu opinber nýsköpun sker sig frá annars konar nýsköpun. Þetta tengist svo mikið saman og maður einhvern veginn á með að átta sig nákvæmlega hvaða línan er. Það annars mjög mikilvægt að sé góð yfirsýn yfir stafrænu málin og það má segja að stofnun slíkra ráðs hafi verið orðin tímabær. En eins og við segjum að þá sérstakt að hafa lýðræðismál hérna inni en ekki í mannréttindaráði, því lýðræði fer ekki einungis fram á stafrænan hátt. Valdefling fólks fer fram á svo miklu fjölbreyttari hátt. Við sitjum því hjá í þessu máli. Hlutverk og málefnin sem tekist á við mættu vera skýrari og sum ættu betur heima í öðrum ráðum. Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sinni yfir einn borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvarað eða Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara benda borgarfulltrúanum stuttlega á það að þó að verkefni nýsköpunar og atvinnumála fari inn í forsætisnefnd þá þetta ekki kjararáð borgarinnar, þetta kemur ekki í staðinn fyrir kjara viðræður og kjarasamninga. Það ekki, held ég, ætlunin að beinlínis taka á launamálum hjá Reykjavíkurborg í þessu ráði og það væri mjög óeðlilegt að það væri ákveðið í slíku pólitísku ráði. Einhliða, ég held að öll verkalýðsfélög landsins myndu mótmæla því ef við ætluðum að reyna að ákveða kjör einhliða án samninga við verkalýðsfélögin. Þannig að ég veit ekki hvernig það ætti að vera, svo veit ég ekki hvernig við ættum að fá inn fulltrúa launþega öðruvísi heldur en bara með pólitískum fulltrúum, ekki til dæmis fulltrúi sósíalista, líta þeir ekki á sig sem fulltrúa verkafólks að einhverju leyti, eru þeir ekki með fulltrúi í þessu ráði? Og svo vildi ég bæta því við að ég nóg stafræna ráðið að segja, ég alveg sammála því að lýðræði alls ekki bara á netinu en það ekki hluti af hugmyndinni þarna. Til dæmis innleiðing lýðræðisstefnunnar eitt af þeim verkefnum sem stafræna ráðið mun fara með. Lýðræðismál fara mjög vel saman með gagnsæismálum sem eru stafræn mál, þannig að það svona hugmyndin þarna bakvið, en takk. Þá hefur Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Trausti Breiðar Magnússon. Já, forseti, takk fyrir andsvarið, borgarfulltrúi.
Þetta voru meira svona vangaveltur hvers vegna það sé verið að taka atvinnumálin sérstaklega inn og á hvaða forsendum þau mál vera rædd, af því að maður hefur tekið eftir umræðinni og hvernig þetta hérna á Íslandi, að það rosalega sjaldan tekið inn sjónarhorn launþega þegar kemur að umræðum atvinnumál. Þannig að maður óttast svolítið að umræðan atvinnumál verði svolítið á þann veginn að það verði bara eins og það hefur verið, svolítið á forsendum fyrirtækjanna, þó að fyrirtækin sjálf sitji ekki með mann í stjórn, þá nóg af flokkum hérna inni í borgarstjórn sem eru miklir málsvarar þeirra, þannig að maður velti fyrir sér hvort það væri ekki einmitt þörf á að verkalýðshreyfingin hefði fulltrúa inn í ráðið sem fjallar atvinnumál. Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari, veitum það andsvaru sinni Nei, þá andsvarum lokið og næstur að mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Til þess að byrja með vil ég taka það fram að ég mun eingöngu fjalla fyrsta liðinn. Það er að segja tillöguna breytt hlutverk forsætisnefndar. Annað mun ég ekki ræða Að mínu mati mjög mikilvægt í borgarstjórn Reykjavíkur að það sé lögð áhersla á ákveðin grunngildi sem ég tel vera heilindi. Heilindi nefnilega í stjórnmálum eru mikilvæg. Kjörnir fulltrúar, þeir segja eitthvað sem skiptir máli og standa við það sem þeir lofa. Heilindi í stjórnmálum geta einnig falið í sér að það á að rökræða viðfangsefni á hlutlægum forsendum. Ég opna þessa umræðu á svona almennum hætti vegna þess að ég tel að þetta mál lykti því miður af skorti á heilindum. Hvers vegna? Byrjum á byrjuninni. Hér sem sagt lagt til að borgarstjórn samþykki að færa mikilvæga efnisflokka stjórn borgarinnar, atvinnumála, nýsköpunar og ferðaþjónustu til forsætisnefndar. Þessa tillögu í greinargerð meðal annars sagt að forsætisnefnd hafi þar að auki verið falið með leyfi forseta Forsætisnefnd hefur þar að auki verið falið að annast aðra málaflokka í gegnum tíðina, svo sem umsjón með stjórnkerfisbreytingum, skipulagningu norrænu höfuðráðstefnunnar og utanumhaldum viðburði Reykjavíkurborgarfundar vegna 100 ára afmæli kosningaréttar kvenna. Varðandi þetta til dæmis tiltekna atriði, þá er þetta allt saman afmarkað, tímabundið og vel skilgreint. Hér hins vegar að vera að leggja til breytingu sem ef ekkert annað breytist til langs tíma. Þannig að samanburðurinn ekki tækur. Svo einnig sagt að atvinnu, nýsköpun og ferðaþjónusta séu málaflokkar sem eiga margt sameiginlegt með núverandi verkefni forsætisnefndra og muni stuðla því að störf nefndarinnar að efla störf nefndarinnar og skerpa það hlutverk sem nefndin hefur nú þegar varðandi alþjóðleg samskipti borgarstjórnar. Þessi tilvitnaði texti hér síðast sýnist mér sýna óheilindin augljóslega. Vegna þess að atvinnumál, nýsköpun og ferðaþjónusta eiga ekkert sameiginlegt með núverandi verkefni forsætisnefndar. Hvers vegna það? Það stafar aðallega af því að forsætisnefnd hefur því hlutverk að gegna fyrst og fremst að tryggja vel skipulagða fundi borgarstjórnar. Af tilteknu ákvæðum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar, það er 50. grein, þá það ekki hlutverk forsætisnefndar að taka afstöðu til efnisatriða eða varða stjórn Reykjavíkurborgar, enda þekkist það vart hvergi á byggðu siðlegu bóli að nefnd á vegum löggjafarþings, þjóðþings eða stjórnarsveitarfélags sem sér fundarstjórn blandi sér í pólitísk efnisatriði. Hvaða máli skiptir það að hér verið að leggja til algjört frávik frá hefðbundnum skilgreiningum á hlutverki nefndar eins og forsætisnefndar? Berum saman hlutverk forsætisnefndar Alþingis Íslendinga við forsætisnefnd borgarstjórnar, en samkvæmt lögum þingsköp Alþingis númer 55/1991
forseti valdamesti embættismaður þingsins, ber til dæmis ábyrgð á rekstri Alþingis, en með forseta starfa varaforsetar og mynda ásamt honum forsætisnefnd, samanber 1. málsgrein 10. grein þingskapalaga. Eitt veigamesta hlutverk forsætisnefndar þingsins að skipuleggja þinghaldið og gera starfsáætlun fyrir hvert þing. Ég fullyrði að það hefur engum á Alþingi, sama hversu vitlaus viðkomandi dottið í hug að veikja þetta hlutverk forsætisnefndar þingsins. Líta verður til þess að þinginu eru ýmsar fastanefndir sem hafa þann starfa að taka til umfjöllunar á pólitísk efnisatriði, svo sem eins og atvinnuveganefnd, sem fjalla meðal annars með leyfi forseta, nýsköpun og tækniþróun, sem og, með leyfi forseta, atvinnumál almennt, samanber 3. tölulið 13. grein þingskapalaga. Með öðrum orðum, í þingskapalögum ekki verið að blanda saman störfum forsætisnefndar þingsins við verkefni sem tengjast atvinnumálum, nýsköpun og ferðaþjónustu. Munurinn því sláandi með við framkomna tillögu hér í borgarstjórn. Það forsætisnefnd þingsins hefur fastmótað málsmeðferðar hlutverk, meðal annars til að tryggja skipulag á störfum þingsins, en hér verið að leggja til hrærigraut fyrir störf forsætisnefnd borgarstjórnar. Ætlunin að blanda saman mikilvægum álitamálum meðferð mála og æðsta vettvangi fyrir stjórn Reykjavíkurborgar og svo hins vegar efnisatriðum sem koma á málsmeðferðarmálum ekkert við. Frá sjónarhóli uppbyggingu stjórnkerfis löggjafarsamkundu eins og borgarstjórn í raun og veru þá gengur þetta ekki upp. Faglega þetta eins órökrétt og hugsa sketur. Að mínu mati ekki líklegt að það verði góður starfsjafndi hér í borgarstjórn verði þessi tillaga að veruleika. En í viðtali við MBL 7. júní síðastliðinn sagði með leyfi forseta, verðandi forseti borgarstjórnar, Þórdís Lóa Þórðardóttir, að síðasta kjörtímabil hafi byrjað með látum, tilvitnun hefst, að síðasta kjörtímabil hafi byrjað með látum og úlfúð, en nú höfum við betra tækifæri til að byrja á betri stað og tilvitnun lýkur. Að mínu mati ber þessi til að ekki brag af þessu. Þvert á móti sýnir hún skort á heilendum. Hana ber að fella. Eða að breyta henni eins og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lagði hér til fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna. Ég vil svona í blá lok þessari fyrri ræðu taka nærtækt dæmi hversu fáránlegt þetta fyrirkomulag á að vera. Reykjavíkurborg hefur ferðamálastefnu 2020 til 2025 og hún í gildi. Forsvarsmenn rútufyrirtækis telja að tiltekinn liður í stefnunni sé ekki virtur nægilega. En þessi liður gæti til dæmis verið að stöðugt sé verið að vinna að því að skipuleggja sleppistæði og biðstæði fyrir rútubifreiðar. Það að segja, dæmið gengur sem sagt út af það að fólk í atvinnulífinu, í ferðaþjónustunni segir, hér stefna hjá Reykjavíkurborg og það ekki verið að sinna henni. Þetta ekkert annað en orðin tóm. Við viljum tala við stjórnmálamenn á vettvangi borgarmálana svo að sé tekið á þessu og jafnvel þá stefnunni breytt. Hvert ætti erindi rútufyrirtækisins að fara innan borgarkerfisins? Til forsætisnefndar eða eitthvað annað? Við skulum segja svo að efnislega ætti þetta berast til forsætisnefndar. Á þá áherslan á fundum forsætisnefndar vera þannig að í stað þess að vera að skipuleggja fundi borgarstjórnar og tryggja góðan starfsanda, þá þurfi nefndamenn í forsætisnefnd að kynna sér hvernig fyrirkomulega sleppistæði og biðstæði fyrir rútubifreiðar sé háttað. Á tími og orku forsætisnefndar að fara að ræða þessi álitamál, en ekki hvaða máli að komast á dagskrá borgarstjórnar og með hvaða hætti að halda viðunandi starffræði og starfsanda innan borgarstjórnarinnar. Og núna svo alveg í blá lokin, hvað með fjárútlátin sem að tengjast þessum tilfærslum á verkefnum? Á skrifstofa borgarstjórnar að taka þann auka kostnað sem fylgir því að sjá atvinnumál, nýsköpun og ferðaþjónustu. Ætlunin að breyta fjármálaáætlun eða öðrum fjármálatengdum aðgerðum hjá borginni þannig að skrifstofa borgarstjórnar fái auki fjármagn til að sinna þessum málaflokki og undirbúa fundi og svo framvegis.
greinargerðin sem fylgdi þessum tillögum svo stutt og snubbótt eins og hæstvirtur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon minntist á, að öllum þessum spurningum ósvarað. Þannig ég ítreka þá skoðun mína að þessa tillögu annaðhvort að fella eða þá að samþykkja og helst tillögu sem að Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lagði fram hér áðan. Helgi Ásgrétarsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og bendi forseti á að hér í borgarstjórn notum við ekki hæstvirtu sem í ávarpinu, það ekki nauðsynlegt. En þá næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég nú byrja á að nefna að þessi frestun sem var á þessum þremur tillögum, að ég sé ekki að þær gerðu neitt. Það er ekki ítarlegri greinargerð sem fylgir. Það var verið að tala einmitt að fresta þessu til að skoða kannski fjárhagslega þáttin í þessu, hvað kosta þessar breytingar, en það er engin viðbót. Þannig að það var samþykkt að fresta þessu. En meirihluti nýtti ekki tækifærið og ekki nýjir borgarfulltrúar í meirihlutunum til þess að kafa ofan í þetta og mögulega leggja þá eitthvað meira inn í þetta. Þannig að það er sérkennilegt, en mér langar að ræða allar þessar 3 tillögur, þó mismikið, byrja á þessari fyrstu varðandi aukið hlutverk forsætisnefndar. Þetta er núna orðin allt önnur nefnd, annars konar nefnd og með náttúrulega allt öðruvísi hlutverk, fjölbreyttara hlutverk vissulega, en svona maður upplifir kannski að forsætisnefndin sé að verða einhvers konar ruslakistunefnd, þarna er hægt að sópa ýmsu ofan í, alls konar málum og kannski ekki nein tenging endilega milli þeirra. Þetta er ekki neini smá málaflokkar sem komnir eru þarna í þessa nefnd og þá hef ég verið að velta því fyrir mér hvort það þurfi ekki breyta fleiru í sambandi við hana, til dæmis að ætti hún ekki að heita bara eitthvað allt annað heldur en forsætisnefnd og eins líka að þessi nefnd við fundum í þessari nefnd aðeins 2 sinnum í mánuði og í tengingu við borgarstjórnarfundi. Og mun það duga fyrir öll þessi mál sem þarna á að fjallum, atvinnumál, þjónustumál, þetta er ekki neini smá málaflokkar sem komnir eru í forsætisnefndina. Þannig að þetta nú kannski bara vangavelta, auðvitað verða allar þessar tillögur samþykktar, ég meina meirihlutin meirihluti og mun samþykkja sína tillögur og allar breytingatillögur að verða sjálfsögðu felldar, þetta vitum við sem höfum setið hér. Þannig að svona verður þetta og þá er kannski spurningin hvort það þurfi ekki bara hreinlega að breyta þessu eitthvað meira en og tala nú ekki bara að funda vikulega því að þetta er bara orðið þannig nefnd. Nú þá langar mig að víkja að þessu með ofbeldismálaflokkin sem núna er búið að leggja niður ofbeldisnefndina sem var sérnefnd og skúpa þessu málaflokki sem ég myndi segja sé bara einn mikilvægasti málaflokkurinn okkar í dag, búið skúpa honum inn í mannréttindaráð og á móti er búið að taka stafrænu málin þar út og skella þeim í sérstakt ráð og ég ætla að koma betur að því á eftir. En það verið að tala að með því að gera þetta þá sé verið að gera þessu málaflokki hærra undir höfði. En mér finnst það hljóta að vera þvert á móti. Þetta var sérnefnd, sérstök nefnd, sem núna er orðin hluti af annarri nefnd. Þannig að það er ekkit sambarilegt að það fólk sem satt í þessari sérstöku nefnd og hafiði ekkert annað að ræða heldur en ofbeldismál sem er ekkit neitt smá mikilvæg mál, þessa daga nú hefur alltaf verið, en nú eru þau virkilega að taka á sig sem betur fer betri myndir, að nú er það komið undir annar ráð sem mannréttindaráð. Þannig að sjálfsögðu verið hér að gengisfella þennan málaflokk og það vissulega miður því að ég haldi að við værum einhverja annarri vegferð heldur en að gengisfella ofbeldismálaflokkin.
En það þurfti eitthvað, svo ég fá nú að tengja þetta strax inn í þriðju tillöguna sem að mér er afar sérstök aðgerð. Og til þess að taka stafrænu málin inn í sérstakt ráð, þá þurfti þetta að finna eitthvað til þess að fylla í skarðið inn í mannréttindaráð, svo að það myndi nú svona standa undir sér og þá er valið að taka ofbeldismálaflokkinn þar inn. Og ég held að þetta sé ekki góð aðgerð. Þarna er eitthvað mjög skrítið í gangi, finnst mér, og í rauninni er verið að taka stafrænu málin ofar heldur en ofbeldismálin með þessari aðgerð. Það hljóta allir að sjá það. En það sem kannski fór mest fyrir brjóst á mér í öllu þessu er að það var ekki fyrir en að búið var að tilkynna og opinbera hverjir myndu skipa hvaða ráð og nefndir, sem upplýsingar bárust að það var búið að breyta innviðunum í ráðunum. Og það þykir mér ekki heiðarleg vinnubrögð. Það var, ég held að verið nánast daginn eftir að búið var að segja hvaða fulltrúar úr hvaða flokkum myndi fara inn í hvaða ráð sem aðal fulltrúar og varafulltrúar, að þá er farið að hrókera málaflokkum til og frá. Og ég hugsa nú með mér að því að við í Flokki fólksins hefum verið iðin við að gagnrýna stafrænu vegferðina, aðalega vegna þess að þar hefur verið að leika sér að fjármagnin að mikilli lausung, að þá nánast var þetta upplifunin slík að þegar það var ljóst að fulltrúi Flokks fólksins myndi fara inn í mannréttinda, nýsköpun og lýðræðisráð, að þá var málaflokknum stafræna vegferð kippt út og búið til sérstakt stafrænt ráð. Og ég spyr mig, var það til þess að koma þessu málaflokki 13 milljarða pluss sennilega aðrir milljarðar sem bætast nú í, var það til þess að koma honum í skjól fyrir gagnrýni? Var það til þess að koma honum í skjól svo ekki væri hægt að veita þessu málaflokki aðhald? Ég spyr mig, hver er eiginlega tilgangurinn og hvað kostar að stofna þetta ráð? Og þarna eins og bara ef ég fæ að rifja upp lífið í mannréttinda, nýsköpun og lýðræðisráði síðastliðin 4 ár, að þegar að koma þessu málaflokki þá skorti síðasta meirihluta algjörlega alla gagnrýna hugsun. Þegar þessi mál voru lögð á borð. Það var bókstaflega gapað við hverju eina. Og ef að það á að halda áfram, þá sér maður fyrir sér skattpeninga borgarbúa halda áfram að fljúga út gluggann. Og hér erum við ekki að tala nauðsynlega lausnir. En þá er ekki hægt að sækja leikskólapláss í Reykjavík, það eru svona farengar og krókaleiðir, meðan að viðburðardagatal og sorphirðudagatal er uppfært svo eins og enginn sé morgundagurinn fyrir sínar milljónir. Hvað þá alla stafræna eða ráðgjöfin, erlenda ráðgjöfin, 10 milljóna í hvað? Og margsins búið að spyrja tengingar frá allar þessari erlendu ráðgjöf inn í einhverja raunverulega lausnir en það hefur hvergi verið hægt að sjá neitt slíkt. En þetta eru ekki heiðarleg vinnubrögð. Ég veit ekki hvort í rauninni, fólki finnst það hér sem að stýri borginni núna að þetta sé í rauninni heiðarlegt. Að fá fyrst, að láta flokkanum fyrst dreifa sér í ráðin og síðan að hrókera og rótera málaflokkunum til og frá eftir á. Getur þetta verið rétt? Eru þetta heilindi? Er þetta sanngjarnt? Og nú er svo komið að þegar að búið kannski að flokkur að berjast fyrir að komast inn í eitthvað ákveðið ráð, eins og Flokkur fólksins er ekki stór flokkurinn en heldur ekki minnsti flokkurinn hér, en það þurfti eins og við vitum að fara alls konar leiðir til þess að fá það sem að flokkar höfðu mestan áhuga að fá, að þá er eftir á búið að breyta innviðum ráðsins. Ég mótmæli þessu. Mér finnst þetta ekki ganga upp að leggja svona vinnubrögð hér á borð í upphafi nýs kjörtímabils. Þetta er ekki heiðarlegt. Ég held að meiri sé að þið sem eru búin að vera hérna lengi og við farið í gegnum ýmislegt, ég held að þið hljótið að viðurkenna það líka. Eða ég vona að við séum allavega þar stödd að við sjáum það að þarna var komið aftan af flokkunum, sérstaklega okkur í minnihlutanum sem erum, og sérstaklega litlu flokkunum sem höfum ekki aðgang að öllum ráðum eins og ekkert sé. Þannig að ég mun í kvíði þessu tímabili hvað varðar hvernig á að fara og meðhöndla með fjármuni borgarbúa. Síðasta tímabil var alls svakalegt hvað það varðaði þegar að koma þessari stafrænu vegferð og mikilvæga lausnir voru látnar bíða og eru enn að bíða og kannski rétt að skríða inn og gott ef þær virka,
á meðan að það var þvílíkur leikaraskapur í gangi, tilraunir, uppgötunarfasi, þróunarfasi í öðru hvoru orði, í öllum kynningum frá þessu sviði sem sá þennan málaflokk og hérna í þetta fóru gríðarlegar upphæðir. En mikilvæga lausnir til þess að létta á starfsfólki hér, til þess að létta á borgarbúum, eru enn að bíða. Og spurning hvenær þær sem eftir eru sjáu dagsins ljós. Og svo ekki sé minnst á þensluna og að næla sér í starfsfólk frá einkageiranum fyrir þau laun sem að það fólk heimtar eðlilega, en það að koma úr einkageiranum, að þá var það þannig að Reykjavíkurborg taldi sig vera orðið bara, frægasta hugbúnaðarfyrirtæki, ég veit ekki hvað á landsvísu að sjálfsögðu, en örugglega á heimsmælikvarða líka. Og það hafa aðrir heldur en Flokkur fólksins gagnrýnt þetta, þarna hafa bæði stórfyrirtæki komið inn og spurt sig hvað í gangi og önnur sveitafélög hafa einnig spurt spurninga. En nú bara því miður, þetta orðið sérráð og ég veit ekki, ég vil bara verða að vonast til þess að minnihlutafulltrúar sem þarna sitja verði vakandi yfir þessu og fylgist með og munum það að okkur ber skylda til þess að fara vel með fjármagn borgarbúa. Þetta þeirra útsvar og skattur á meðan þjónustan líður eins og biðlista vandinn. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Var borgarfulltrúi Magnús Norðdahl að biðja ansvar? Já, gjörðu svo. Forseti, ágæta borgarstjórn, virðulegur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir talaði hér gengisfellingu ofbeldisvarnarmála. Þessu harðlega mótmælt. Það ekki verið að leggja niður ofbeldisvarnarnefnd, heldur að færa hana á annað og hærra stjórnsýslustig. Og að virðingu við málaflokkina þá í nafngiftinni sérstaklega talað mannréttinda og ofbeldisvarnarráð. Nú markmiðið eins og framkemur í greinargerð að gera málaflokknum hærra undir höfði og þetta sérstaklega fjallað í meiri hluta sáttmálanum sem að leit dagsins ljós fyrir 2 vikum. Við skulum hafa í huga að fagráð borgarinnar eru 6 talsins og þar fjallað stærstu málefnin hverju sinni eins og stjórnarflokkarnir hafa skilgreint þau. Og það að við séum með 1 af 6 fagráðum sem að sérstaklega að fjalla ofbeldisvarnarmál þetta sérstök yfirlýsing af hálfu stjórnar meiri hlutans. Enda stendur til að sinna þessum málum af sömu alúð og gert hefur verið á síðustu árum með því að funda jafn oft sérstaklega ofbeldisvarnarmálin og að tryggja aðkomu hagsmuna aðila og jafnvel að fjölga þeim. En það málaflokkurinn sem skiptir öllu máli og þetta gert í þeim tilgangi að ekki þess að gengisfella ofbeldisvarnarmál heldur til að gera veg þeirra enn meiri. Takk fyrir. Þá hefur Magnús Norðdahl borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúanum Magnúsi Davíð Norðdahl fyrir hans innlegg. Já, þetta auðvitað eftir að koma í ljós, eins og ég sagði áðan þá mun þetta allt verða samþykkt, þannig að það ekki eins og að það kom einhver önnur niðurstaða út úr þessum fundi hér. Þannig að það kannski sjálfsagt að gefa þessu einhvern séns, en ég myndi þá vilja líka kannski leggja það til að þetta verður endurskoðað, hvað var þessa tillögu, hvernig þá ofbeldisvarnarmálaflokkurinn að plumma sig í þessari samsetningu. Og að það verði þá gert faglega, þannig að það verði rætt við fólk sem hagaðilar eða tengist þessu málaflokki hafi gert, hvernig þeim líst á og hvað þeim finnst, þannig að það sjálfsagt kannski að gera það. En ég hefði nú gjarnan að vilja heyra líka innlegg frá borgarfulltrúanum hvað varðar þriðju tillöguna sem hefur náttúrulega farið mest fyrir brjóst á mér. Fyrir þær sakir að mér finnst þar hafa verið mikill óheiðarleiki að upplýsa hrókeringar á málaflokkunum og nýtt stafrænt ráð eftir að búið var að skipa fulltrúa í ráðin. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara ansvari, veit það ansvar öðru sinni Magnús Norðdahl borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, virðulegur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir talaði mikilvægi þess að kanna hver reynslan yrði af þessum breytingum og undir þetta bara tekið, það góð hugmynd.
Það til dæmis hægt að gera úttekt á ofbeldisvarnarmálum í borginni núna í upphafi kjörtímabils og síðan þá aftur síðar á kjörtímabilinu eða undir lok þess, þannig að það bara tekið vel í þá hugmynd. Takk fyrir. Lokið og næst tekur til máls Sanna Magdalena Martindóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarbúar og allir aðrir. Hér lagt til að stofna mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð. Á síðasta kjörtímabili þá var nýsköpunarmálum bætt við mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráð. En samkvæmt þessu þá eru nýsköpunarmálin ekki að fara að vera á könnu þess ráðs. Og eins og þessi tillaga stofnun mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs sett fram, þá ráðinu ætla að sameina málaflokk ofbeldisvarna og mannréttinda. Og í greinargerð með tillögunni þá kemur fram með leyfi forseta að tilgangur tillögunnar að efla stjórnmálalega umgjörð jafnréttismál hjá Reykjavíkurborg, sameina í einu ráði öll þau fjölbreyttu verkefni sem varða jafnréttis- og mannréttindamál og ná að sama skapi fram samlegð, skilvirkni og enn faglegra samtali jafnréttismál þar sem málefni mannréttinda, ofbeldisvarna, heimilisofbeldis og kynjaðrar starfs- og fjárhagsáætlanagerðar koma saman á einum vettvangi. Tilvitnun lýkur. Þegar ég heyri orðin samlegð, skilvirkni og tal enn faglegra samtal, þá hljómar það eins og valdið verði fært fjær íbúum og þeim samtökum sem hafa komið að ofbeldisvarnanefnd með sína sérþekkingu. Verður þetta skilvirkara fyrir kerfið eða skilvirkara fyrir fólkið? Hvernig það skilvirkt og faglegt að byrja fyrsta fund nýja ráðsins einungis með pólitísk kjörnum fulltrúum en ekki með þeim sem hafa setið í ofbeldisvarnanefnd. Eins og við sjáum hér í kosningu og í ráð og nefndir sem að fer fram hér á eftir, að þá ekki gert ráð fyrir því að samráðsfulltrúar verði kosnir strax í ráðið. Hér finnst mér augljóst að samlegðaráhrifin fyrst og fremst að birtast fyrir kerfið en ekki fyrir fólkið, íbúana sem eiga í hlut. Nærtækt dæmi þegar að umboðsmaður borgarbúa sem var aðgengilegur hér í Tjarnargötunni var færður frá borgarbúum með því að fella hann undir aðra starfsemi og fyrir hinn almenna borgarbúa sem ætlar að leita til hans þá það ekki hægt lengur. Þegar leita að umboðsmanni borgarbúa á netinu þá kemur innri endurskoðun og ráðgjöf upp á tölvuskjáinn. Það ekki hægt að finna umboðsmann borgarbúa. Eins og ég sagði, þá var umboðsmaður borgarbúa, hann var eitt sinn aðgengilegur á Tjarnargötu 12, hann var færður þaðan og tillaga slíkan undirbúning var lögð fram af meirihlutanum sem var þá í upphafi árs 2020 undir heitinu Sameining eftirlitseininga, innri endurskoðunar, umboðsmanns borgarbúa og persónuverndarfulltrúa undir yfirstjórn innri endurskoðanda. Svona nákvæmlega var orðalagið á þeim tíma með leyfi forseta lagti til að sameina á einum stað starfsemi innri endurskoðunar, Reykjavíkurborgar, starfsemi umboðsmanns borgarbúa og starf persónuverndarfulltrúa með það að markmiði að einfalda og leið styrkja starfsemi og skipulag þeirra aðila sem sinna eftirliti með starfsemi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Jafnframt lagt til að starfsemin verði sameinuð undir stjórn og ábyrgð innri endurskoðanda Reykjavíkurborgar. Tilvitnun lýkur. Það færa aðilana fjær íbúum sem eiga að hjálpa borgarbúum og veita þeim úrlausn í sínum málum, það styrkir ekki starfsemina, það flækir skrefin fyrir borgarbúa
og eins og ofbeldisvarnanefnd hefur starfað þá eru 7 fulltrúar í nefndinni, þar af 1 frá eftirtöldum stöðum, það Stígamótum, samtökum kvennaathvarf, embætti landlæknis og lögreglustjórunum á höfuðborgarsvæðinu og 3 hafa verið kosnir af borgarstjórn og svo jafnmargir til vara. Og ofbeldisvarnanefnd gat einnig tekið ákvörðun áheyrna fulltrúa, hagsmunasamtaka með málfrelsi og tillögurétt. Núna lagt til að allir fulltrúarnir verði skipaðir af borgarstjórn og það kemur ekki fram hvernig aðkoma samráðs fulltrúana verði tryggð og einungis borgarfulltrúar eru nú skipaðir í nýja ráðið sem fjallað sem fagráð, skipi 7 fulltrúum kjörnum af borgarstjórn. Það talað faglegra samtal en það ekki gert ráð fyrir þessum fulltrúum frá Stígamótum, samtökum kvennaathvarf, frá landlæknisembættinu eða lögreglunni. Það ekki gert ráð fyrir þessum fulltrúum frá upphafi. Það væri eðlilegra að þetta væri tryggt frá byrjun. Af hverju til dæmis ekki að ræða 11 manna ráð, það að segja 7 frá borgarstjórn og 4 fulltrúar sem voru áður í ofbeldisvarnanefnd kæmu þá utan borgarstjórnar. Það kemur fram í greinargerð með tillögunni með leyfi forseta að þeim hagsmunaaðilum sem setið hafa í ofbeldisvarnanefnd verði tryggð aðkoma að störfum hins nýja ráðs eftir því sem nánar verður kveðið á í nýrri samþykkt ráðsins sem lögð verður fram til samþykktar borgarstjórnar að sumarleyfi loknu. En eins og ég segi, nú verða borgarfulltrúar kosnir í ráðið, engin samráðsfulltrúar. Hvernig verður aðkoma þeirra tryggð? Við þurfum að tryggja þetta frá byrjun og svo boðum við bókun í þessu máli. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar, Magnús Norðdahl. Forseti ágæta... Afsakið, hérna forseti var að fara yfir skráningar. Borgarfulltrúi Magnús Norðdahl búinn með sinn ansvarsrétt. Það ákveður borgarfulltrúi sem þetta rétt að veita ansvar undir 3 ræðum í einni umræðu. Þannig að næst á mælendaskrá þá Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, margt af því sem okkur Vinstri grænum finnst þessa tilhögun meirihlutans varðandi ráð og nefndir hefur þegar komið fram í ræðu nokkura borgarfulltrúa. Þannig að við ætlum ekki að lengja þennan fund með því að telja allt upp sem okkur finnst og sem öðrum finnst. Þannig að ég kem hérna upp til þess að lýsa sérstakri óánægju minni með það að leysa upp ofbeldisvarnarnefnd. Og við erum með bókun sem að ég til rétt að lesa upp með leyfi forseta. Það háð samkomulagi og pólitískri stefnu þeirra flokka sem starfa saman hverju sinni, hvar málaflokkar eru staðsettir og hvaða málaflokkar víkja eða hafa meira eða minna vægi. Það má fetta fingur út í margar þær breytingar sem nú eru gerðar á fagráðum og forsætisnefnd, en verst þó sú breyting að leysa upp ofbeldisvarnarnefndina í þeirri mynd sem hún nú starfa frá upphafi og setja undir mannréttindaráð. Í því felst sú hætta að samtalið við helstu lykilmanneskjur og fagfólk samfélagsins í ofbeldisvarnarmálum týnist í skarkala annarra mála. Fókusinn á þau mál sem helst ætti að vera í brennidepli og eru eitt stærsta viðfangsefni stjórnmálanna að útrýma kynbundnu ofbeldi og annars konar ofbeldi verður óskýr og vinnan ómarkvissari. Borgarfulltrúi Vinstri grænna óttast að þessi tilhögun meirihlutans sé fyrsta merki þess að femínískum málefnum verði ekki gert hátt undir höfði á kjörtímabilinu og það dapurleg afturför. Þá hefur Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Forseti biðst afslátt að mismæla sig. Það eru 2 ræður sem borgarfulltrúi geta farið í ansvarsundir, en næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að leyfa mér að fara hérna aðeins yfir þá umræðu sem að búin og bara búin að vera skemmtileg. Hér liggur fyrir fundunum breytingatillaga. Hún að mínu mati breyting til fortíðar. Ferðamálin voru einmitt undir menningar- og ferðamálaráði, en talning árið 2018 leiddi í ljós þar sem að talið var og farið var í gegn allar fundagerðir menningar- og ferðamálaráðs á árunum 2014 til 2018 leiddi í ljós að innan við 10% mála fjölluðu ferðamál. Þannig að það má segja að ferðamálin köfnuðu í menningarmálunum og ég ætla að fá að halda aðeins áfram. Dæmisagan úr rútubílabransanum fannst mér mjög skemmtileg. Það var einmitt, og það var ekki síst að því sú sem hér stendur fyrrverandi forstjóri eins rútubílafyrirtækis, uppalinn í rútubransanum. En það voru einmitt sleppistæðin sem voru innleidd árið 2017 og voru þau rædd í menningar- og ferðamálaráði á þessum árum? Nei, þau voru þannig ekki. Þau komu til, jú, þau voru rædd eitthvað örlítið. Voru þau leyst þar? Nei. Hvar voru þau leyst? Undir skipulaginu. Allir fundir sem ég þá fyrir hönd atvinnurekanda sendi mitt starfsfólk á, allt samráðið sem þar var fór fram undir stjórn skipulagsins. Af því að það nefnilega svo skemmtilegt með það að ferðamál og atvinnumál og nýsköpunarmál eru málefni sem fara þvert á stjórnkerfi borgarinnar. Og þannig það nú bara. Hluti af ferðamálum sannarlega nátengdur menningarmálum. Það alveg rétt. En hluti af ferðamálum nátengdur skipulagsmálum, allskyns umhverfismálum. Og þess vegna finnst okkur eðlilegt að ferðamál, atvinnumál og nýsköpunarmál séu einmitt hjá nefnd eða ráði sem fer þvert á allt borgarkerfið. Og forsætisnefnd þar tilvalin. Og það því pólitísk forysta þessa borgarfulltrúa sem hér stendur að vinna að þessum málum og innleiða aðgerðaáætlun sem þegar liggur fyrir. Og ég ætla að fá að fara aðeins yfir hana hér á eftir með leyfi forseta. En mér líður líka hjartaræturnar, því að við höfum aðeins verið að fara tilbaka hér í dag. Mér líður hjartarætur þegar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon rifjaði upp stjórnkerfisbreytingar sem Dagur B. Eggertsson fór fyrir á árunum 2004-2006, ef ég man rétt. Þetta voru risabreytingar á stjórnkerfinu og af hverju þekki ég það? Jú, ég stýrði þjónustu velferðarmála hjá borginni, akkúrat þá. Allir í þjónustu fatlaða, aldraða, barnaverndina og hvaða áhrif höfðu þessar stjórnkerfisbreytingar sem ég tók þátt í að undirbúa. Þær höfðu áhrif á störf þúsundir borgarstarfsmanna. Þannig að það ekki óeðlilegt að slíka breytingar taki mörg ári í samtali og mikið hafi verið rætt þær hér í borgarstundasalnum. Mér finnst það algjörlega eðlilegt. En hér ekki neina stórkostlegar stjórnkerfisbreytingar að ræða. Hér verið að færa verkefni á milli pólitískra nefnda og ráða sem hefur lítil sem engin áhrif á störf þúsundir borgarstarfsmanna og hvað þá borgarbúa. Þannig að öll samlíking við stjórnkerfisbreytingarnar sem að síðan kom í framkvæmd 2006, sem ég get haldið aðra langa ræðum, þær eru úr lausu lofti gripnar. Hér rætt í löngum máli nefndarskipan og verkaskipting á þingi og það gaman. En við erum bara ekkert á þingi. Við erum hér í sveitarstjórnarmálum sem alls kostar annars konar stjórnkerfi. Og ég segi bara hjartanlega velkomin í borgarstjórn, en höldum okkur hér í borgarstjórn. Það örugglega mjög gaman á þingi, en það ekki laus pláss þar fyrir eftir 3 ár. Þannig að við erum hér. Og það líka skemmtilegt að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins séu andsnúnir breytingum því það tiltölulega nýbúið að gera miklar breytingar á stjórnarheimilinu hjá nýrri ríkisstjórn sem Sjálfstæðisflokkurinn situr í. Skiptir máli sem sagt hvort að Sjálfstæðisflokkurinn með í að gera breytingar eða hvort hann ekki með. Þetta sem sagt séra Jón eða Jón. En ég heiti nú bara Lóa og legg þetta til. Og hvað á nefndin að gera spurt? Jú, hún á að setja skýran fókus á atvinnu- og nýsköpunarmál, innleiða aðgerðaáætlun sem nú þegar tilbúin eins og ég komið að
og var unnin í miklu samráði við atvinnulífið þar sem á annað 100 manns tóku þátt í og það tók það bil 1,5 ár að vinna bæði þá stefnu, hún var unnin þverpólitísk og var óskaplega skemmtileg. Og það sagt að verkefni forsætisnefndar hingað til hafi verið tímabundin með upphaf og endi. Mörg þeirra, það alveg rétt, mörg þeirra eru það, en það alls ekki alls kostar rétt með allt. Af því að alþjóðamál eru sannarlega ekkert tímabundin, heldur viðvarandi. Hugmyndin hér að gera atvinnumálum hærra undir höfði. Það búið að fara í löngum máli hér yfir það greinargerði sem fyrir liggja og hún stutt, það alveg rétt af því að við ætlum að vinna þetta saman með að útfæra hvernig við vinnum þetta í forsætisnefnd. Og þetta mun ekki hafa nein áhrif á undirbúning borgarstjórnarfunda. Ég get lofa því. Við munum halda hér borgarstjórnarfundi eins og ávallt og þessi nefnd mun vinna það verkefni af heilindum. En við nýtum líka þá innviði sem til og það var spurt af því og þá bara sjálfsagt að upplýsa það að á síðasta kjörtímabili var hér stofnað og sameinað teymi. Það voru gerðar heilmiklar stjórnkerfisbreytingar árið 2019 í kjölfari hins alfræga braggamáls og í þeim stjórnkerfisbreytingum þá var stofnað svokallað teymi kringum atvinnumálin sem heitir Athafnaborgin og það teymi nú þegar til. Búið að vinna öflugt starf núna í 2 ár og það teymi mun vinna þétt með forsætisnefnd að innleiðun að aðgerða áætlun. Og af því að það var spurt og látið svona í að því að forsætisnefnd ætti að fara að vera ykkur nefnd fyrir atvinnurekendur. Það af og frá. Það nefnilega þannig að engin borg, ef engin borg hefur atvinnulíf, þá hér lítið atvinnu. Og ég hef oft sagt það hér í þessum sölum að við værum sveitarstjórn á Þingeyri, ef við værum sveitarstjórnin í Mývatnssveit sem nú mín sveit og ræddum ekki atvinnumál reglulega og settum á þau fullan fókus, þá væri við ekki að standa okkur af því við verðum öll að hafa atvinnu. Viljum við gera vel við verkalýðshreyfinguna og launamál? Absolutt, það viljum við. En það breytir ekki fókusinum á því að við verðum alltaf að passa upp á atvinnumálin. Og fyrir liggur í aðgerðaáætlun sem var kynnt leið og atvinnu- og nýsköpunarstefna var samþykkt í borgarráði og hér í borgarstjórn, þá liggja hér fyrir aðgerðir, 12 aðgerðir sem lagt svona frum áhersla á, en það eru 90 aðgerðir til. Sannarlega verður ekki hægt að fara í þær allar. Þessar aðgerðir, þær grundvallast á nokkrum lykilþáttum sem eru sameiginlegur skilningur atvinnulífs og sveitarfélaga, gott umhverfi atvinnulífs og nýsköpunar, fleiri stoðir undir verðmætasköpun, sögur úr borginni, það við fólkið, grænn vöxtur og sósíalistar, engin skilin eftir. Kæru félagar, ég held að það sé bara oft ágætt að hrista okkur aðeins kerfið. Ég held að það sé bara hollt. Verða atvinnumálin, nýsköpunar og ferðamálin að eilífu undir forsætisnefnd, ég efa það. Af því að það nú bara þannig að það ekkert að eilífu. Takk fyrir. Slóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu. Það hafa samtals 5 borgarfulltrúi óska eftir að veita ansvar. Forseti upplýsir bara almennt hvernig fyrirkomulag Ef það eru fleiri en 2 sem að biðja ansvar, þá nú þegar ansvarstími stutt í 1 mínútu, en það sem, eins og forseti sagði að það samtals 5 sem báðu ansvar, þá fær hver borgarfulltrúi 1 mínútu og 1 ansvar. Af því að samþykktir borgarstjórnar gera líka ráð fyrir ákveðin tímamörk á ansvörum. Þannig að fyrst að veita ansvar þá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það kom fram í máli borgarfulltrúans Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur að málaflokkur ferðamála væri nátengdur skipulagsmálum. Ég velti því þá fyrir mér og myndi vilja gjarnan fá svör við því af hverju þá þessi málaflokkur var ekki færður yfir í skipulagsráð úr því að þessir málaflokkar eru svona nátengdir að mati borgarfulltrúans. Þá nefndi borgarfulltrúin einnig að ferðamálin hefði drukknað í menningamálunum á kjörtímabilinu 2014 til 2018. Ég sat í menningar- og ferðamálaráði á þeim tíma. Þar voru ferðamálin oft til umræðu.
Ég minnist þessar rútumála á Sleppistaða sem að borgarfulltrúinn nefndi. Það er vissulega rétt að við vorum umsagnar aðilar staðsetningar varðandi Sleppistaðinn, en við höfðum ekki heimildir til þess að ákvarða það eða taka að okkur verkefni skipulagsráð sem að sér það að taka ákvörðun nákvæmlega hvar heimilt að setja upp Sleppistaði. Ansvar, svara það ansvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir þetta. Já, ferðamálin eru ansi skemmtilegum málflokkur því hann fer þvert á kerfið og í þessu tilfelli, þessi góða dæmi Sleppistaðinn, þá voru þau unnin mikið inn í skipulaginu eðlilega en þau eru partur af samgöngumálum. Ef að það hefði verið eitthvað annað sem sneri að menningu sem dæmi eða íþróttum þá hefði það verið annaðhvort í menningarráðinu og ef það sneri kannski að einhverjum málum sem sneri að sundlaugum eða útivistarsvæðum þá hefði það tilheyrt þáverandi íþrótt- og tómstundaráði. Þannig að það er alveg rétt hjá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir. Ferðamálin geta átt heima á mörgum stöðum og það er einmitt þess vegna sem við höldum og okkur finnst best að tengja ferðamál saman við atvinnumál, saman við nýsköpunarmál, öll eiga þau samtón og í rauninni allt saman atvinnumál og munu þá heyra undir forsætisnefnd eins og þessi tillaga hljómar. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og næst við að svara ansvari, næst veitir það ansvar Sandra Líf og Karis, borgarfulltrúi. Forseti var búinn að tilkynna að það sé einn ansvars per borgarfulltrúa því að það eru 5 sem voru að melda sig. Það ekki, forseti ætla að ítreka, það er 1 ansvars per borgarfulltrúi og þið hafi 1 mínútu til þess. Við verðum að setja stutt athugasemd, þarf að vera stutt athugasemd, það má alls ekki vera nýtt sem annað ansvar. Þannig að forseti leyfir örstutt athugasemd. Takk fyrir það. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég lagði fram hérna einfalda spurningu hvers vegna ferðamálin voru ekki færð yfir í skipulagsráð þar sem að borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir telur þessa málaflokka vera mjög nátengda og ég fekk ekki svar við þeirri spurningu og óska eftir því að þeirri spurningu verið svarað á fundin. Og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir fær þá tækifæri til að svara athugasemdum ef svo kýs, örstutt. Eins og ég sagði í fyrra ansvari, ferðamál geta tengst skipulagsmálum ásamt ýmsum fleirum málum innan borgarinnar. Mér finnst allkostar óeðlilegt að tengja ferðamál bara við skipulagsmál þó að eitt dæmi hér á þessum fundum hafi snúist Sleppistaði. Ég geti haldið aðra langa ræðu ferðaþjónustu og tengst hennar við umhverfismál, við menntamál og við nýsköpunarmál. Ég get haldið langa ræður það, en við erum ekki hér að ræða það, þannig að þetta er svarið. Skipulagsmál eru nátengt ferðaþjónustu, en ferðaþjónustan ekki heima þar undir. Takk. Alein. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara stuttri athugasemd og næst veitir þá ansvar Sandra Líf og Karis, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir talaði að þeir málaflokkar sem umræddi nýsköpun, ferðaþjónusta færi þvert á stjórnkerfið og þess vegna ætti hún heima inn í forsætisnefnd. Ég sé einhvern veginn ekki, allavega ekki þeim samþykktur sem ég með fyrir fram að mig, hvernig forsætisnefnd fer þvert á allt stjórnkerfið. Eðli forsætisnefndar er annað heldur en annarra ráða eins og líka sést á samþykktunum. Og einnig langaði mig að spyrja borgarfulltrúann Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur af hverju það var ekki farið. Nú er ég líka bara sem nýr borgarfulltrúi og les samþykktirnar og finnst þær bara skipta rosalega miklu máli og tala að þetta sé ekki stjórnkerfisbreyting. Finnst mér ekki einhvern veginn bara virðing við samþykktirnar því að forsætisnefnd er eina nefndin sem er talið raunverulega ítalega upp hvað fellur þar undir. Það er ekki gert við önnur ráð sem talin eru upp í samþykktunum. Þannig að, já, takk fyrir. Ansvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir.
Takk fyrir það. Við munum eðlilega breyta samþykktum forsætisnefndar með tilliti til þessara nýju verkefna, en það rangt að ég hafi sagt að þetta væri ekki stjórnkerfisbreytingar. Ég sagði að þetta væri ekki miklar stjórnkerfisbreytingar. Helgi Ásgrétarsson, borgarfulltrúi. Borgarstjórn er það bil 1/3 af Alþingi hvað varðar stærð fulltrúa, þannig að margan hátt er þetta samanburðar hæfar samkundur. Ólíkt því sem að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi var að gefa í skinn. Bendi á að alþjóðleg samskipti hafa verið hluti af verkefnum forsætisnefndar síðan frá samþykktum frá árinu 2007, desember það ár, númer 1200. Svo varðandi bara einn annan punkt sem er mjög mikilvægt að hafa í huga, að það er mjög algengt að það sé bara borgarstjóri sjálfur sem að ákveður dagskrána í samráði við forseta borgarstjórnar í ýmsum ríkjum, meðal annars í Vejle í Danmörku, þar sem að það fyrirkomulag er, og það fyrirkomulag var hér mjög lengi, samanber samþykktir Reykjavíkurborgar og fundarsköp frá árinu 2001. Heildarmyndin að mínu mati er sú að það er verið að breyta eðli forsætisnefndar eins og hún var fyrst ákveðin árið 2007. Ansvarsvara það ansvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, mér langar að þakka Helga Ás fyrir þessa skemmtilegu upprifjun í sögunni. Það er alveg rétt að það er ýmislegt ólíkt þegar kemur að sveitarfélögum hvernig háttað er varðandi sveitarstjórnarfundi. Sem dæmi þá held ég að ég sé að fara með rétt mál því ég segi að það eru nánast engin sveitarfélög með forsætisnefndir nema Reykjavík og Kópavogur að mig minnir. Þannig að það er hægt að gera ýmislegt í þessum efnum og flest sveitarfélög eru bara ekki með forsætisnefndir. Mosfellsbær gæti líka verið með, já, það eru örfá. Veitir ansvar Kjartan Magnússon. Forseti leyfir í síðustu skiptinu að stutta athugasemdir ef það er ítrykkun, ekki ef það er nýtt efni. Reykjavíkurborg og Kópavogur eru stærstu sveitarfélög í landinu og þess vegna er þetta að bera það saman með mörg önnur sveitarfélög hér á Íslandi. Þakka fyrir þessa útskýringu. Ég vissi þetta bara alls ekki. Já. Forseti ætla að leyfa sér svo skoðun að þessar athugasemdir bæta ekki og svörin miklu við umræðu efni. Þannig að hvetur fólk að halda sig við ansvarin. Þannig að næstur veitir þá ansvar Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þegar maður hlustar að ræðu Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur, þar sem hún er að verja með hvað hættist að þessum stjórnkerfisbreytingum, þá finnst manni með miklum ólíkindum að borgarfulltrúi með slíkt viðhorf skuli vera valinn kosin sem forseti borgarstjórnar, því eitt helsta hlutverk hans er að einmitt að tryggja að hér séu ástunduð vönduð vinnubrögð og gætt að formreglum. Þessi borgarfulltrúi kemur síðan upp og ver rauninni þau hroðvirknislegu vinnubrögð í staðis að biðjast rauninni afsökunar á þeim og lofa að standa betur í framtíðinni. Þá er látið hérna svo þessi vinnubrögð séu bara í fullkomnu lagi. Og að því að hér er bara að fara að tala um eðli og hlutverk stjórnkerfisnefndar, þá er það alveg ljóst að þegar hún var stofnað á sínum tíma, þá var forsætisnefnd Alþingis höfð sem fyrirmynd og talið með þörf á slíkri nefnd þar sem væri ekki efnisatriði til umfjöllunar heldur mjög skilgreind atriði, þar sem hvað við segja, svona stórpólitísk mál færu ekki inn. Nú, það var farið viðan völl, það var alls meðal annars talað um talningu í menningar- og ferðamálráða á ferðamálum og mig langar til að spyrja hvort að sambærileg talning hafi átt sér stað í borgarráði á kjörtímabilinu varðandi ferðamál. Forseti biður borgarfulltrúa að virða tímamörk og forseti gerir einnig athugasemd við slíka persónuárásir. Það er óþarfi að draga í efa hæfni og heiðarleika annarra borgarfulltrúa á þessu vettvangi en að sjálfsögðu hægt að gagnrýna störfin. Já,
Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, ætlar að tjá sig fundarsköp. Ég mótmæli því harðlega að í andsvari mínu hafi verið einhvers konar persónu árásir. Borgarfulltrúar verða auðvitað í þessum sal, allir borgarfulltrúar, að unna því að það sé fjallað störf þeirra og felldur yfir þeim dómur störf þeirra, og það gerði ég í þessari ræðu án þess að ég vera að fella nokkur dóm yfir viðkomandi persónu. Og mótmæli harðlega einhvern persónu árásir að ræða, og svo vil ég segja það að mér finnst forseti sem á hér að stýra fundi með hlutlausum hætti ganga helst til langt í svona persónulegum einkunnum og gildisdómum einstaka borgarfulltrúa og ræður þeirra. Næst ansvar Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti og borgarbúar, forsætisnefnd mun væntanlega líta mjög til stefnu Reykjavíkurborgar í atvinnu- og nýsköpunarmálum, sem sagt atvinnu- og nýsköpunarstefnu, og þar mikið talað svona skilja þarfir og væntingar atvinnulífsins, og eins og ég hef skilið þetta í samfélagsumræðinu að þá þær þarfir og væntingar ekki í takt við þarfir og væntingar verkafólks og láglaunafólks og starfsfólks, þannig að það mikilvægt að leggja áherslu á það þegar við tölum atvinnumál og fólki sem raunverulega vinnur vinnuna, og það einmitt mjög mikilvægt þegar við tölum það að enginn verði skilinn eftir, því að ef að fólk verður áfram arðrænt og stéttaskiptingin eykst eins og hún hefur að gera hér í samfélaginu, að þá verðum við væntanlega ekki með neitt atvinnulíf, þannig að við þurfum að tala þessi mál, þurfum að ávarpa stéttaskiptinguna sem að eiga sér stað í Reykjavík og hefur átt sér stað, þurfum að ávarpa þessi launamál, og það svona talað að það eigi sér ekki endilega stað inn í forsætisnefnd, og þetta akkúrat vettvangurinn til þess að ræða þetta þessi kjaramál og þetta launabil, og þessar þarfir þær fara ekki alltaf saman, svo ég ítrykki það þegar að vera að tala svona þarfir atvinnulífs, og þá ofta sett fram eitthvað svona skattalækkun á fyrirtæki, en við þurfum að setja áherslu á þarfir starfsfólks. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og þá ansvörum lokið undir þessu ræðu, og næst á mælendaskrá þá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Á maður eitthvað að lækka þetta? Já, það eitthvað? Já, þetta svo sem bara flott, ég svo hávaxin, sko. Herru, takk. Já. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég hér mætt þess að ræða fyrirhugaðar breytingar á ofbeldisvarnarnefnd, en eins og fram hefur komið áður varðandi ofbeldisvarnarnefnd, þá á hún alveg einstaka baksögu, en nefndin var sett á laggirnar á sérstökum kvennafundi í þverpólitísku umboði. En þar fyrir utan ofbeldisvarnarnefnd af öðrum toga en það ráð sem núna ætlað að fella nefndina inn í. Því ofbeldisvarnarnefnd eins og hún núna fagráð í orðsins fyllstu merkingu. Í henni hafa fulltrúar lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu, Stígamóta, Kvennaathvarfsins og embætti landlæknis fasta fundarsetu ásamt fulltrúum borgarstjórnar. Nefndin hefur því verið annast mun sértækari mál en önnur ráð og nefndir sem að lúta ekki bara að getu eða hlutverki borgarinnar í að sporna gegn ofbeldi í borginni sjálfri, heldur líka samvinnuverkefnum milli borgarinnar og þessa stofnana og samtaka í þágu þess að fyrirbyggja og bregðast við ofbeldi. Eðli nefndarinnar hefur því jafnframt verið mun víðfeðmra en aðra nefndir og ráð borgarinnar. Starfsvið hennar gengur lengra en starfsvið Reykjavíkurborgar almennt. Því nefndin ekki bara fagráð, heldur líka samráðsvettvangur sem skapað til þess að tryggja samfellu milli starfa borgarinnar og þessa stofnana og samtaka sem að eiga sinn fulltrúa í nefndinni og byggja þannig nýjar starfsbrýr á milli allra aðkomandi til þess að vinna saman gegn ofbeldi. Og í þessu liggur munurinn á ofbeldisvarnarnefnd núna og fyrirhugaðri mannréttinda- og ofbeldisvarnarnefnd. En þegar först fundarseta helstu stofnana og samtaka málaflokksins var tryggð svo allir sætu við sama borð með það markmið að taka höndum saman í þessum málaflokk, var ekki bara verið að búa til í raun og veru sérstaklega framkvæmda nefnd, heldur líka svona hugveitu sem íslenskun á enska orðinu think tank. Og
því miður bara tel ég að þessi sérstaða muni óumflýjanlega glatast í hinu fyrirhugaða sameinaða ráði með við þá útfærslu sem stefnt að í ráðinu eins og núna. Því þó það sé tekið fram í tillögunni fyrirhugaða samningu mannréttinda- og ofbeldisvarnanefndar að hagsmunir núverandi ofbeldisvarnanefndar verði tryggð aðkoma að nefndinni ekkert sem bendir til að útfærsla þessara fyrirhuguðu nefndar muni tryggja sömu sérstöðu og ofbeldisvarnanefnd býr yfir núna. Þannig að meðal þeirra verkefna sem að ofbeldisvarnanefnd hafði á borði sinni þegar ég satt í nefndinni var til dæmis að sameina krafta borgarinnar, lögreglunnar, embætti landlæknis, Stígamóta og Kvennahversins til að sporna gegn mansali á gististöðum í Reykjavík og hjálpa fórnarlömbu þess. Jafnframt var verið að vinna sameiginlegum aðgerðum til þess að sporna við ofbeldi á skemmtistöðum. En áður en ég kom svo inn í nefndina, þá hafði ég verið að skoða afrakstur hennar sérstaklega í réttarsálfræði áfanga sem ég tók í mínu grunnnámi í sálfræðinni. Og sá afrakstur var breytt verklag lögreglunnar í kjölfar útkalls vegna heimilisofbeldis og fékk það samstarfsverkefni nafnið Saman gegn ofbeldi og ég bara fullir hér, ég fer ekki með neinar ígjur þegar ég segja að þarna var raunverulega greftistæki lyft í málaflóknum. Þannig að ofbeldisvarnanefnd því eins og þið heyrið annað og meira en hinar hefðbundu nefndir borgarinnar. Og þess vegna leggjum við sjálfstæðismenn til að borgarstjórn samþykki að færa málaflokk mannréttinda undir velferðarráð og halda ofbeldisvarnanefnd sem sjálfstæðum samráðsvettvangi líkt og áður. Því ég við viljum að biðja ykkur kæru kollegar að heiðra með okkur hugsjón þeirra kvenna sem að stofnuðu ofbeldisvarnanefnd á sínu tíma og standa vörðum nefndina svo hún fái sínu góða starfi áfram haldið í sama kraftmiklu umboði og hún fæddist í. Takk fyrir. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Heiða Björk Hilmarsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mig langar að fara með ykkur aðeins tilbaka til ársins 2015. Það vorum við stödd hér í Ráðhúsinu og vorum að fagna því að það væri 100 ár frá því að við fengum kosningarétt, konur. Það 107 ár síðan og ennþá jafn vandræðalegt einhvern veginn að ræða það. Og þetta enn styttra síðan við hófum að taka þátt í stjórnmálum eins og við gerðum. Það svo sem önnur ræða, ég ætla ekki endilega að ræða hana, en mér langaði að minnast þess að á þessum tíma var forseti borgarstjórnar, Sóley Tómasdóttir, stóð fyrir miklum hátíðahöldum allt árið í góðu samráði við fullt af fólki og borgarstjórn sem þá var. Og einn af þeim frábæru viðburðum sem við vorum með var kvennafundur í borgarstjórn. Og fyrir þann fund þá komu saman allar konur sem áttu sæti í borgarstjórn. Ég reyndar komst að því þegar ég var að rifja þetta upp að það engin kona núna í borgarstjórn sem var kosin þá. Ég var sjálf varaborgarfulltrúi og það eru hér 2 aðrar konur sem voru varaborgarfulltrúar á þeim tíma, en það eins og 4 kallar ennþá sem voru kjörnir inn 2014. Þannig að við erum ennþá alltaf aðeins svona fljótari að hverfa að vettvangi. Tillagan sem að við einhvern veginn ákváðum á endanum að væri sú sem væri mikilvægast fyrir jafnréttið á þeim tíma var að berjast gegn ofbeldi. Það var í rauninni það sem að allar konurnar sameinuðust að þetta væri það sem skipti mestu máli fyrir okkur á þeim tíma. Og þess vegna á þessum fundi þá var borgarstjóri Allý Katrín Guðmundsdóttir sem var borgarritari satt í stól borgarstjóra og bar fram þessa tillögu. Þetta var gert til þess að tryggja að ofbeldi væri alltaf viðvarandi viðfangsefni stjórnmálana. Þetta væri ekki átaksverkefni sem við færum í, heldur þetta væri alltaf uppi á borði og alltaf. Og þessi ákvörðun var í rauninni rökrétt framhald af baráttu kvenna í kvennahreyfingum og stjórnmálum, bara fyrir öryggi og stuttu áður hafði rétt eins og borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir kom inn á. Við höfum tekið saman höndum viðbrögð við heimilisofbeldi.
sýndi bara að það var hægt að gera margt svo mikið betur. Og það til dæmis orðið núna bara viðvarandi vinnubrögð. Og 2015, þá var einmitt hér beauty tips byltingin. Og ég veit ekki hvort ég muni eftir því, en það allavega full ástæða til þess að rifja þetta upp. Hún hófst í Facebook-hóp þar sem að ungar konur voru að skiptast á beauty tipsum og ýmsu öðru, einhverjum fegrunaráðum og alls konar, bara spyrja hver aðra ráða. Og þar var verið að þagga niður og biðja konur að vera ekki að tala ofbeldi sem er orðið fyrir af auðvitað tillitssemi við gerendur. Og þar bara reis upp einhvers konar alda yngri kvenna sem bara sagði bara við nennum ekki að þegja lengur. Konur eru búin að þegja margar aldir. Og þær fóru að segja frá og þessi bylting í rauninni teygði anga sína langt út fyrir hópinn og hafði í för með sér margar aðrar byltingar inn á aðra samfélagsmiðla og inn í aðra hópa og þið kannist eflaust við minjamerkin þöggun og konur tala og druslugöngan og Fríðu Nippul var þarna skömmu áður og allt þetta átti það sameiginlegt að þöggun, atburða, viðbrögð lögreglu, hlutgerðin kvenna og refsileysi, það var verið að mótmæla því. Og þetta gaf í rauninni fólki alls konar tækifæri til þess að tjá sínar skoðanir og meðal annars langar mig að nefna það að baráttukonan Edda Ýr Garðarsdóttir hannaði myndir á svona brosköllum og það var flaggað hér í Ráðhúsinu. Þá gástu sett á Facebook myndina þína annarkvort appelsínu gulan kall eða gulan kall eftir því sem átti við. Appelsínu gult ef þú hafðir sjálfur orðið fyrir ofbeldi eða sjálf og gul ef það þekktir einhvern sem hefði orðið fyrir ofbeldi og þetta var mjög áhrifaríkt. Og þetta var mjög sterkt og þessi nefnd var svar við þessu ákalli og það var ekki á neinn hátt verið að setja þessa nefnd á laggirnar vegna þess að við efuðumst það að mannréttindaráð gæti séð þetta verkefni. Og ég ætla að segja ykkur það að formaður mannréttindaráðs á þessum tíma var Sóley Tómasdóttir og ég held að efist enginn það að hún ötul baráttukona gegn ofbeldi og hefur mikinn áhuga á þessu og ofbeldisvarnarmálin voru þar inn í mannréttindaráði. Svolítið eins og við erum að gera núna aftur. En ég heldur ekki, þannig ég get ekki farið neitt svona varhluta með það. Ég náttúrulega fræg fyrir það og Íslandi get ekki sagt ósatt. Og það sést alltaf á mér. Og það fór aðeins mig þegar þessi tillaga kom upp. Af því að líka þeirri virðingu og þeirri stund sem að maður átti hér í þessum sal með þessum konum og sem að voru hérna. Og það fikk ég náttúrulega að sitja hérna því kallandi mátti ekki vera með. Ég veit að það er góðir verðandi formaður nefndarinnar, Magnús Norðdahl, við höfum átt gott samtal og ég veit að hann mun fylgja þessu máli fast eftir og ég veit að tilgangur meirihlutans er alveg skýr, það er ekki tilgangurinn að minnka áherslu á ofbeldisforvarnir og auðvitað er það verkefni okkar allra að berjast gegn ofbeldi og að vera alltaf með það í huga hvar sem við erum, í hvaða ráði sem við erum og í hvaða stjórn sem við erum þetta er auðvitað viðvarandi viðfangsefni líka skóla- og frístundaráðs og velferðarráðs og íþrótta- og tómstundaráðs og skipulagsráðs og í öllum okkar störfum þurfum við alltaf að vera með þetta í huga að við þurfum að byggja borg sem að bara stuðlar alltaf að því að ofbeldi sé ekki liðið og það er margt sem við getum gert í skipulagsmálum til þess og það er margt sem við getum gert í skólamálum og velferðarmálum og við höfum aldrei að líta á það sem eitthvað náttúrulögmál að fólk verði fyrir ofbeldi. Og ég bara fullyrði það, ef að þetta væri smittsjúkdómur og afleiðingarnar væru svipaðar og nú erum við nýbúin að fara gegnum heimsfaraldur og vitum að það er ekkert grín, að það væri alltaf hliðinni og bara við erum tölur rannsóknir sýna okkur að kannski 5. hver stúlka á Íslandi er beitt kynferðisofbeldi fyrir 18 ára aldur. Þetta er náttúrulega algjörlega galið, þetta hefur áhrif á alla hennar ævi og kannski 10. hver strákur og ég gæti auðvitað farið í alls konar, það er líka önnur ræða. Ofbeldi gegn fötluðum og öldruðum og hinsegin fólki og ýmsu sem við höfum tekið verulega vel fyrir í þessari nefnd. En skipulag nefnda eru auðvitað ekkert náttúrulögmál og ég held að það væri mjög slæmt ef það væri þannig. Ef það hefði komið hér fólk saman fyrir einhverjum 100 og eitthvað árum og ákveði hvernig nefndarskipan ætti að vera og það bara breyttist aldrei neitt. Þannig en við ekki væntum þessa umhyggju fyrir þessi málaflokk sem ég hef heyrt í þessari umræðu og mér finnst það mikilvægt og mér langar bara
að nýta þetta tækifæri sem þá fyrrverandi formaður ofbeldisvarnarnefndar að bara þakka innlega fyrir gott samstarf, bæði öllum þeim sem hafa tekið þátt í nefndinni, starfa með okkur á einhverjum hætti, en líka borgarstjórn fyrir þessa sameiginlegu fundi sem við höfum haft með nefndinni, og ég vona að núna þegar þessi mál færast inn í mannréttindanefnd og mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð, að við höldum áfram að hafa allavega annað ár, einn fund sem helgaður þessu málefni, af því ég held að það sé hollt fyrir okkur. Ég vildi einhvern veginn bara fara yfir þessa sögu, þannig að við værum öll meðvituð söguna, við værum öll meðvituð á hvaða grunni við stöndum og við kannski þekkum öllum þessum baráttu konum, því að það ekki bara þessar ungu konur sem ég nefndi núna, því að þetta konurnar sem settust fyrstar á þing, konurnar sem settust fyrstar í borgarstjórn. Þær, ég meina, fyrstu konurnar settust í borgarstjórn, þær börjust fyrir því að stelpur fengju líka að læra að synda. Þannig að við erum alltaf að berjast saman og mér langar bara að við þökkum öllum þessum konum sem hafa staðið upp og barist fyrir réttlæti og eins og ég sagði við höfum margra alda reynsla við að þegja og lifa með ofbeldi og oftast af hendi karla og sá tími liðinn. Lokið máli sínu og þá næst á mælendaskrá Sandra Hlíf og Karis. Stutt ansvar. Ég var búin að biðja það. Já, en forseti var búin að gefa að borgarfulltrúi var búin með sinn kvóta? Já, já. Og skal borgarfulltrúi komast aftur í ræð? Já. Bara svona fínt. Ágæti forseti, borgarfulltrúar. Ég ætla aðalega að ræða hérna tillöguna hvað varðar forsætisnefnd. Bara eins og ég kom áðan inn á í stuttu andsvari við borgarfulltrúa Þórdísi Lóu, þá ég nýr borgarfulltrúi og búin að liggja sveitt yfir því að lesa samþykktir borgarstjórnar. Og skil ekki alveg af hverju það verið að flýta þessu svona, af því að mínu viti að þá þetta stór breyting á stjórnkerfinu varðandi forsætisnefndina. Forsætisnefndin í eðli sínu, ef þú lest samþykktir, öðruvísi heldur en önnur fagráð. Verið að fara að breyta forsætisnefnd í fagráð? Þú veist, nú spyr ég að því líka. Forsætisnefnd líka, það bara kosið hana einu sinni á ári, ekki í 4 ár í senn eins og með hin fagráðin, á að breyta því líka og af hverju það ekki lagðar fram samhliða þessari tillögu ítarlegar breytingar sem á raunverulega að gera samþykktunum. Mér finnst líka erfitt að taka afstöðu til þess hvort að það sé skynsamlegt að færa þetta undir forsætisnefnd þegar það liggi ekki fyrir í raun og veru hverju verið að breyta. Þannig að ég var nú að vonast til þess í ljósi yfirlýsinga núverandi meirihluta að það ætti að vera samtal og samvinna og fagleg vinnubrögð að þetta væri betur gert og aftur ég skil ekki af hverju þarf að flýta þessu svona. Einnig finnst mér mjög leiðilegt að allavega á mínu fyrsta borgarstjórnarfundi að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir fer strax í þessi stjórnmál sem mér allavega leiðast að fara í það að Sjálfstæðisflokkurinn vilji nú aldrei fara í breytingar þar sem ekki samræmi nema að þeir sé að boða breytingarnar. Ég held að það bara ekki málefnaleg umræða og mér finnst hún bara léleg og af því þetta snýst ekki það vilja ekki breytingar. Við og ég gera athugasemdir við framkvæmdina og hún sé ekki fagleg og ekki vel gerð því auðvitað geta breytingar verið góðar. Þannig að mér þætti bara gott að fá útskýringar á þessu af hverju verið að flýta þessu svona í gegn án þess í raun og veru búið að vinna tillöguna almennilega og líka langar mig að segja talandi heiðarleg stjórnmál að þetta vitum við það öll sem hér inni sitjum að þegar að vera að semja sáttmála og víla og díla málaflokka og annað
sérstaklega þegar þetta margir flokkar í meirihluta. Auðvitað snýst þetta að hver flokkur vill fá það málefni sem að brennur á því. Og af hverju ekki bara vera heiðarleg með það að forseti vildi fá þennan málaflokk til sín, því þessi tillaga verður alltaf samþykkt, þið eruð í meirihluta. Af hverju ekki vera bara heiðarleg með það? Bara ég vildi fá þennan málaflokk undir nefnd þar sem ég formaður af því að hann brennur á mér. Ég hefði bara kallað mér ef þótt það hrest að vera bara heiðarleg með það. Eins og ég segi, af því að þið munu hvort þið samþykkið það. Þannig að, en mér þætti gott að fá svör við þessum spurningum og af hverju, já, það verður ekki búið bara útfæra nákvæmar breytingar á samþykktum og mér finnst þetta ekki í samræmi við góða stjórnarhætti sem var mikið rætt bæði á kynningafundum nýrra borgarfulltrúa og hefur ítrekað verið rætt hér í þessum sal. Takk fyrir. Þá hefur Sandra Líf og Karis borgarfulltrúi lokið við máli sínu og borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur beðið að fara hér í ansvar og við erum rétt að kanna hvort hún sé ennþá með þann möguleika hér. Þurfum að fara yfir skráningu, en forseti ætla að ítreka eitthvað sem kannski í krafti reynslu sinnar sem forseti á síðasta kjörtímabili og þekking á samþykktum og þeirri málstofu sem borgarstjórn á að vera. Hér farið í ansvar til þess að geta bregðast við ræður þeirra sem eru í ræðustólnum. Þannig að ansvars hugsað sem viðbrögð við ræðu og á að snúast ræðu þess sem að halda erindið. Borgarfulltrúinn hins vegar í sinni ræðu að ávarpa forsetann. Þannig að ef borgarfulltrúinn, og þetta kemur bara sem vinsamlega ábending, borgarfulltrúinn nýr, varpa hér fram spurningum, þá hún þannig séð að spyrja forsetann. Og forsetinn ekki í þeirri stöðu og hlutverki að svara þessum spurningum, ég held að það öllum ljóst, en á hinn bóginn borgarfulltrúi, og þetta á alls ekki bara við þeirra bara borgarfulltrúi heldur átti þetta að gilda virkilega almennt. Ef við erum að ávarpa í okkar eigin ræðum aðra borgarfulltrúi og þvingum þau í ansvar, þá erum við að taka af þeim lýðræðislega rétt þeirra að gagnrýna erindi sem að haldi. Þannig ef borgarfulltrúinn með svör, þá verður hann að fara í ansvar við þegar viðkomandi fer í ræðu. Það ekki hægt að þvinga aðra borgarfulltrúi og stjórnar hvernig þau nýta sér sinn mjög takmarkaðan ansvarsrétt. Eins og hér hefur komið fram, þá hafa borgarfulltrúar takmarkaðan ansvarsrétt. Þannig að það þeirra ákveðin þá hvernig þau vilja verja sinni. En þetta bara svona sem ábending almennt, líka ekki bara náttúrulega við borgarfulltrúin. En Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur kosið að veita ansvar og hún má ennþá gera ansvar, þannig að gjör svo vel. Forseti, takk fyrir þetta og mikilvægt. Ég ætla ekki að eyða ansvarinu mínu í mörg svör, en mér langar samt að vekja athygli á því að ég var nú ansi hress í minni ræðu því ég sagði mjög skýrt að þessi málaflokkur væri tilvalinn í forsætisnefnd þar sem mín pólitíska forysta væri þar. Orðrétt sagði ég. Það pólitísk forysta þessa borgarfulltrúa sem hér stendur að vinna áfram að þessum málum og innleiða aðgerðaráætlun sem fyrir liggur. Þannig að það hefur ekkert verið neitt launungamál að það þessi borgarfulltrúi sem hér situr, sem hefur mikla reynslu úr atvinnu- og nýsköpunarmálum, hefur leitt þetta á síðasta kjörtímabili og vill leiða það áfram. Það enginn að reyna að breiða neitt yfir það. Það alveg augljóst, það vita það allir hér. Og ég sagði það í ræðu og endurtek það hér. Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvara Sandra Líf og Karis borgarfulltrúi. Það kom hvergi fram í þeirri greinargerð sem fylgdi með þessari tillögu að þetta væri ástæðan.
Ágæti forseti, ágæti borgarfulltrúar. Þá andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá Magnús Norðdahl, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, áður en farið í efnisatriði þeirra ræðu sem hér flutt, það var kannski rétt að byrja þess á léttu nótunum. Hér áðan var borgarfulltrúa tjáð og hann aðdirtur fyrir að klára kvóta sinn til andmæla sem einkum var beint af fulltrúum Sjálfstæðisflokksins. En það spurning hvort að fulltrúar þess tiltekna flokks og eftir atvikum aðrir sem hér skipa borgarstjórn getur þó ekki sammælst að heimila frjálst framsal kvóta til andmæla. Þannig að tiltekni borgarfulltrúar og þar með sá sem hér stendur geti þá safnað að sér kvóta og orðið svo kallaðir andmælagreifar. Og undir lok kjörtímabils mætti síðan innkalla kvótan í skrefum og eftir atvikum fara svo kallaða fyrningarleið í því samhengi. En að öllu gríni sleftu þá langar borgarfulltrúan að víkja sérstaklega að ofbeldisvarnarmálunum sem hafa verið hér mikið til umræðu og borgarfulltrúin hefur fullan skilning á þeim röksendum, sjónarmiðum og tilfinningum og áhyggjum annarra borgarfulltrúa. Ég fagna umræðu Líf Magnúðardóttur, Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, Kolbrúnar Baldursdóttur, Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur og ekki síst Heiðu Bjargar Hilmisdóttur sem rakti hér fallega sögu ofbeldisvarnarnefndar. Ég tel að við megum eftir sem áður ekki missa sjónar á markmiðinu. Borgarfulltrúi sem hér stendur telur ekki að það sé verið að leggja niður ofbeldisvarnarnefnd, heldur að færa hana á annað og hærra stjórnsýslustig og að virðingu við málaflokkin og sögu nefndarinnar sérstaklega í nafngiftinni talað mannréttinda og ofbeldisvarnarráð. Og markmiðið alveg skýrt og það kemur auðvitað fram í okkar meirihluta sáttmála að gera þessu málaflokki enn hærra undir höfði en nú Og við verðum auðvitað að hafa í huga að það eru hér í borginni 6 fagaráð og þau fara með ákveðna málaflokka hverju sinni. Og hverjir þeir málaflokkar eru og hvort að verða breytingar á þeim undirstrikar auðvitað þann pólitíska vilja og þá pólitísku sýn hverju sinni hvað telst vera mikilvægast. Nú eigum við fagráð sem ofbeldisvarnarráð og því ber að fagna. Varðandi framkvæmdina og svona fyrirhugaðar breytingar á samþykktum sem að verða kláraða nú fyrir hausti, þá kannski rétt að taka það fram, þar sem að það kemur ekki fram í greinargerðinni, að það stendur til að mannréttinda- og ofbeldisvarnarráð muni funda jafnoft og ofbeldisvarnarnefnd ofbeldisvarnarmálin sérstaklega, að það verði semst annað hver fundur eða helmingur af öðrum hverjum fundi, þá 1,5 klukkustund sem að fer í það að ræða ofbeldisvarnarmálin og þeir hagsmunaaðilar sem að áður sátu í ofbeldisvarnarnefnd, þeir munu koma semst á fyrir nefndina sem áheyrnarfulltrúar og eftir atvikum fleiri hagsmunaaðilar. Það eru þetta margir hagsmunaaðilar á þessu sviði, þannig að við viljum tryggja samtalið, við viljum tryggja samráðið hvað þetta varðar, enda það mjög mikilvægt. Nú, málaflokkurinn, hann það sem öllu máli skiptir og það bara mjög gott að finna fyrir því hversu umhugað öðrum borgarfulltrúum hér málaflokkin og mér langar bara að þakka kærlega fyrir þá einlægu umræður sem að hér fór fram og hún gott veganesti fyrir okkur öll sem að verðum í þessu ráði á næstu 4 árin. Takk fyrir kærlega. Loki máli sínu og næst tekur til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar og aðrir, ég fagna því mjög að stafrænt ráð taki til starfa. Sá málaflokkur verður sífellt stærri og mikilvægari og ég held að það sé bara mjög viðeigandi að þessu málaflokki sé gert hærra undir höfði innan borgarkerfisins. Stafræn umbreyting á þjónustu gífurlega mikilvægt verkefni. Það snýst alls ekki bara það að breyta eyðublöðum á pappír í PDF-skjöl sem eru svo send á milli eins og þau væru bréf. Það allt annað en það. Við þurfum að umbreyta þjónustunni raunverulega, rýna hana í grunninn, bera kennsl á flöskuhálsa, tryggja það að upplýsingar séu sýnilegar og skýrar
og að þau séu vel læsileg svo hægt sé að vinna gögn sjálfvirkt, leita í þeim og flokka þau og stytta þannig afgreiðslutíma fyrir notendur og nýta tíma starfsfólks betur til þess að þá veita þjónustu beint. Þarna tækifæri til að gera þjónustu borgarinnar betri, hraðvirkari og notendavænni. Og af þessu verður líka sparnaður til framtíðar. Eða ef ekki, þá að minnstakosti hægt að draga mjög úr kostnaðarauka sem óumflýjanlega verður eftir því sem borgin stækkar, íbúum fjölgar og þörfin fyrir þjónustu eykst. Því fyrr og því betur sem við vinnum þetta verk, því betra. Opinber nýsköpun snýr að umbótum og nýsköpun sem á sér stað innan borgarkerfisins og beintengt hlutverki þjónustu og nýsköpunarsviðs en það mun þá heyra undir stafræna ráðið. Í þessu felst nýsköpun innan kerfisins, hvernig við vinnum hlutina, hvernig við eigum samráð starfsemi borgarinnar við íbúa og hagsmunaaðila, hvernig við störfum betur inn á við. Samfélagsleg nýsköpun snýr svo að því hvernig við leitum nýrra lausna við þeim áskorunum sem að okkur steðja í samstarfi við vistkerfi nýsköpunar til að stuðla að betra umhverfi, betri þjónustu og almennt betra lífi. Þetta ekki alveg það sama og nýsköpunin sem út á við, en það viss aðgreining þarna sem alveg gagnlegt að halda utanum. Og eins og fram hefur komið, það alveg rétt að lýðræðismál ekki bara á netinu. Ekki bara að ræða stafræn lýðræðismál, enda það ekki útgangspunkturinn. Lýðræðismál eitt af verkefnum ráðsins, ekki bara stafræn lýðræðismál. Til dæmis að hafa yfirsýn yfir innleiðingu lýðræðisstefnu. En jafnframt það okkar skoðun að erfitt hefði verið að aðskilja gagnsæismál frá öðrum stafrænum málum og erfitt að hafa ekki lýðræðismál með gagnsæismálum. En hvort vekja snýr að því að efla upplýsingagjöf til íbúa, efla þátttökugetu íbúa og valdefla þá bara þátttöku í hvernig borginni stjórnað og hvernig þjónusta veitt. Þetta lýðræðismál en þetta líka gagnsæismál. Það má alveg færa rök fyrir því að lýðræðismálin eigi að vera með mannréttindamálunum en ég held að það sé að minnstakosti hvað okkur varðar þá fannst okkur gagnsæistengingin það sterk að við vildum láta það ráða. Auðvitað gildir það saman þetta eins og öll mannanna verk að það hægt að breyta þeim, ef það kemur í ljós að þetta gengur illa eða þessi verkefni eiga illa saman þá getum við auðvitað bara endurskoða það þegar fram í líður eða fram í sækir eins og ég segi en ég held að við sem að förum í þetta séum þannig að lítum þannig á verkið og ætlum okkur það stóra hluti að ég á ekki mikla von á því að svo fari. Nokkri borgarfulltrúar hafa lýst áhyggjum af kostnaði við þessa breytingu og þó auðvitað ég eftir að fara í nákvæma samantekt þá get ég glatt borgarfulltrúana nokkuð. Það eru ekki öll góð ráð dýr. Í heildina þá ráðum borgarinnar ekki að fjölga. Það fjölgar vissulega stafrænt ráð og heilbrigðisnefnd sem sjálfstæðar einingar en fækkar umhverfis- og heilbrigðisráð og ofbeldisvarnarnefnd á móti. Niðurstaðan því ekki fjölgun á ráðum og nefndum. Höfum líka í huga að kostnaðurinn við ráð borgarinnar til að gera óverulegur. Laun borgarfulltrúa eru kostnaðarliður sem þegar gert ráð fyrir, þó að kostnaðarstaðurinn getur fest á milli og það gerist vissulega að afleysingar búi til eitthvað kostnað en í heildarsamhenginu engin ástæða til að ætla að hann aukist frá því sem þegar Það hugsanlegt að það sé einhver kostnaður í kringum utanumhald með fundum eða launakostnaður starfsfólks sem situr fundina en þar sem fundir fara fram á vinnutíma þá ætti það að vera óverulegt. Það sem fulltrúar, sérstaklega Sjálfstæðisflokksins á þessum fundi hafa kallað hrossakaup að mínu viti eðlileg uppstokkun á verkefnum í takt við rétta tíma. Það útskýrist að vissu leyti að því að fólk og flokkar hafa sín áhugasvið. Mál sem að þau brenna fyrir að keyra áfram sem þau vilja lyfta upp. Það eru ekki hrossakaup í eðli sínu eða nema ég sé að skilja orðið hrossakaup á einhvern allt annan hátt heldur en þeir fulltrúar sem hér hafa talað. Þessar breytingar eru til marks áherslur þeirra flokka sem koma að stjórn borgarinnar, þeirra sem við köllum meirihlutaflokkana. Og reynslan af síðasta kjörtímabili var til dæmis að það færi ekkert endilega vel á því að hafa málaflokk stafræntamála á sama stað og mannréttindamálin. En mannréttindamálin og ofbeldisvarnarmálin fara mínu viti mjög vel saman. Enda það í grunninn jafnréttismál og mannréttindaráð jafnréttisnefnd sveitarfélagsins. Píratar í sinni stefnu hafa lagt mikla áherslu á stafræna umbreytingu, gagnsæi og íbúalýðræði. Það kann að vera að það væri ekki stafrænt ráð í skipuriti borgarinnar ef við kæmum alls ekki við sögu. Ég ætla ekki að gefa mér neitt það, en það þýðir ekki að það séu sjálfkrafa hrossakaup. Það okkar áhersla að lyfta þessum málum upp, sem við náðum samstöðum við hina flokkana. Það metnaður okkar fulltrúa að vinna þessum málum sem við höfum bæði metnað og þekkingu til, sem eru mjög nálægt okkar hugmyndafræðilega kjarna sem stjórnmálaflokks
og það bara að mínu viti töluverð vanvirðing fólgin í því að kalla það hrossakaup, eins og það snúist bara að fá einhver gæði, einhverja persónulega upphefð. Þetta snýst það að við viljum efla þessa málaflokka, gera veg þeirra á virðingu meiri. Mér finnst það leitt að segja það, en gagnrýnin hljómar svolítið eins og fólki hafi bara aldrei dottið í hug að hægt væri að fara í svona uppstokkun og tilfærslur án þess að tilgangurum væri hrossakaup. Ef að gæslappirnar heyrast ekki, þá áttu þeir að vera þarna. Eins þykir mér leitt að heyra að borgarfulltrúar séu ekki sáttir við það hvernig þessi mál voru afgreidd úr forsætisnefnd. Ég sat ekki sjálf þann fund, en þó ekki allir fulltrúar eigi sæti í þeirri nefnd, þá eiga allir borgarfulltrúar sína fulltrúaðar, eða eftir atvikum áheyrnarfulltrúa. Það því að gera að ræða við sína fulltrúa ef að borgarfulltrúum mislíkar of hvernig afgreiðslur forsætisnefndar eru og hvernig tilhögun borgarstjórnarfundar lögð upp. Eins þykir mér það leitt að borgarfulltrúum þykir greinargerðirnar sem fylgja tilhögunum of stuttar. Þeim auðvitað ekki ætlað að vera tæmandi lýsing á hlutverkum ráðanna. Það verkefni að skrifa samþykktir fyrir ráðin falið forsætisnefnd og það má gera ráð fyrir því að samþykktir ráðanna verði töluvert ítarlegri heldur en þessar greinargerðir. Þess utan hefur mér alltaf þótt góður kostur að vera stuttorð og skýr og fylla ekki sjálfkrafa út í allt það rými sem ég hef og þannig tel ég að skilaboð komist oft betur til skila. Takk fyrir. Hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar á það eða Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér fannst þetta afskaplega áhugaverð ræða hjá borgarfulltrúanum Alexandru Brím og það alveg klárt hvar áhugasvið hennar liggur. Ég vil nú bara spyrja þjónustu við börn í þessu sambandi því að borgarfulltrúin var tíðrætt að bæta þjónustu. Og ég vil nú bara spyrja, ekki eitthvað annað sem þarf hugsanlega að fókusera á en stafrænar lausnir í þessu sambandi? Því ég vil minna aftur á yfir 2000 börn bíða nú eftir aðstoð fagfólks og hvar áhugi borgarfulltrúans að bæta þá þjónustu? Og ég vil sérstaklega orða þetta núna vegna þess að nú komin inn í meirihlutann nýr flokkur sem hefur gefið sér sérstaklega út fyrir að vilja kalla Reykjavíkur borg barnaborg og þegar verið var að ræða þessi mál og setja saman sáttmála var ekki hlustað á þennan nýja flokk sem nú orðinn hluti af þessu meirihluta sem vildi hugsa Reykjavíkur borg út frá börnum. Ég kalla bara eftir viðbrögðum borgarfulltrúans Alexandru Brím að bæta þessa þjónustu sérstaklega. Þá ansvari Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Já, forseti, fyrsta lagi vil ég gera athugasemd við það að þetta alls ekki viðfangsefni ræðunar eða dagskrárliðarins og mér þykir það í hæsta máta óeðlilegt að alltaf þegar orðið þjónusta kemur fram þá sé hægt að segja en það önnur þjónusta sem mætti frekar að veita og láta svari snúast það. Hins vegar þá ég alveg sammála því að það eigi að bæta þjónustu og taka niður þennan biðlista við börnin og það var rætt í meirihluta viðræðunum og það eitthvað sem við ætlum að fara í aðgerðir til. Ég held að það ættum að ræða það bara undir sínum eigin dagskrárlið eða í viðeigandi ráðum. Ég held að við þurfum að bæta stafræna þjónustu, ég held að þjónusta borgarinnar almennt verði betri, biðlistar verði styttri og bið eftir þjónustu verði styttri ef að ferlarnir eru betri, ef að flöskuhálsarnir eru færri og ef að kerfin eru uppfærð og rafvædd að því leyti sem það mögulegt. Þannig að ég held að þetta sé þáttur í því að bæta þjónustu og stytta biðlista þó svo að það sé ekki beinlínis viðfangsefni þess ráðs að veita þjónustu við börn til dæmis, nema að því marki að sem sagt stuðla að stafrænni umbreytingu fyrir önnur svið borgarinnar og bæta framlínum þjónustu í samstarfi við önnur svið borgarinnar eftir atvikum. Ég ætla ekki að svara hérna fyrir stefnumörkun eða samningsviðræður Framsóknarflokksins. Ég veit ekki alveg af hverju það verið að spyrja mig það í andsvari við ræðu hjá mér. En þetta var, eins og ég segir, rætt í meirihlutaviðræðum. Við erum sammála það að gera betur í þeim málaflokki en það ekki viðfangsefni þessara ræðu eða þessara dagskrárliðar eða þessara tillögu. Borgarfulltrúi loki við að svara ansvari og veiti þá ansvari sinni Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti ágæta borgarstjórn, já, kæra þakkir fyrir þessi viðbrögð. Mér finnst mikilvægt að eiga þetta samtal hér vegna þess að allir meirihluta fulltrúarnir komu væntanlega að þessum meirihluta sáttmála sem að fyrir liggur. Og ég bara benda einfaldlega á það að það er ekki hægt að missa sig alveg í eitthvað eitt, það þarf að náttúrulega hugsa fleira og sameinast það að taka á því sem að sárlega þarf að gera til þess að laga hlutina hér í borg og þá vil ég endilega hvetja fólk til þess að horfa til barnanna og það var sannarlega rætt það hér í kosningabaráttunni. En ég heyrði í ræðu borgarfulltrúans eins og að greinagerðin með þessum 3 tillögum hafi verið hennar skrif að vilja eitthvað þá leiða ekki að vilja hafa það og ítarlegt eitthvað slíkt og mér langar nú bara að spyrja ef að borgarfulltrúan hefur tækifæri til að svara á borgarfulltrúan Alexandra Briem heiðurinn af þessum greinagerðum með þessum 3 tillögum. Við að veita ansvarið sinni, svara þá ansvarið sinni Alexandra Briem. Forseti, það gleður mig að svara spurningu borgarfulltrúans. Ég skrifaði greinagerðina að megninu til stafrænt ráð, þó að einhverjar athugasemdir og orðalagsbreytingar hafi komið frá fleirum. Ég ber ekki ábyrgð á hinum 2 tillögunum eða greinagerðin þeirra. Og mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég kemur aftur til að ræða þessi mál sem hér til grundvallar og hafa verið sameinuð á því liður í einn og fyrst bara út af því að við gerðum athugasemd við það verklag fyrir á fundinum og ég ætlaði svo sem ekki gera mikið meira veður út af því að forseti hafði góð orð upp að við fengjum viðbóta tíma, við vildum ræða þessi mál frekar. Ég vona að við staðið við það. En síðan tóku 2 borgarfulltrúar, bæði Magnús Nordahl borgarfulltrúi og Alexandra Briem borgarfulltrúi tóku þetta mál upp og að greinlegt að þeim fannst vera rétt og vel að verki staðið varðandi það með hvernig þessi mál eru borin upp á þessum fundi. Að vísu tóku Magnús Nordahl borgarfulltrúi málið upp undir andsvörum við ræðu þar sem ekki var fjallað beinlínis þetta en látum það vera og Alexandra Briem borgarfulltrúi sem í síðasta ræðin hnykkti betur á þessu máli og gagnrýndur okkur borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til þess að mótmæla þessum vinnubrögðum núna og það verður að segjast eins og það kemur á óvart að það skuli vísað í samtöl sem hafi átt sér stað í forsætisnefnd í síðustu viku og upplýst að þar hafi verið látið vita af þessu. Ég var með út fundargerð forsætisnefndar og þar kemur skýrt fram að þetta eiga að vera að þessi 3 mál eiga að vera sérstakir dagskrárliðir. Það segir orðrétt í fundargerðinni með leyfi forseta. Forsætisnefnd óskar eftir að eftirtalið mál verði tekin á dagskrá sem sérstakir dagskrárliðir með vísan til samþykktanna stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Þetta segir í fundargerðinni og vel að merkja fyrir nýja borgarfulltrúa, fundargerðin, það er gengið frá henni í lok fundar eða jafnvel eftir fundin, eftir þau samtöl sem hafa átt sér stað á fundinum. Þetta er sérst niðurstaða fundarins. Hafi einhver samtöl átt sér stað í forsætisnefndinni og nú kannski má ekki vísa beint í slík samtöl en hafi einhver slík samtöl átt sér stað, þá hefði þetta verið eðlilegt að ef það var niðurstaðan að það ætti að gera þetta, þá hefði þetta verið eðlilegt að þess hefði bæði sést merki í fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní sem það gerir ekki og að sjálfsögðu einnig á dagskrá þess borgarstjórnarfundar sem nú stendur því að dagskráin er líka sett upp og send borgarfulltrúum eftir fundin og að sjálfsögðu eiga borgarfulltrúar að geta treyst því að það sem kemur skýrt fram í fundargerð forsætisnefndar og skýrt fram á dagskrá borgarstjórnarfundar að það standist
að menn fá ekki senda hér dagskrá með marga daga fyrirvara og treysti því að sú dagskrá muni gilda. En síðan á sjálfum fundinum þá sé tilkynnt breytingar og vísað í eitthvað bara samtöl með eitthvað munnleg samskipti sem áttu sér stað á fundi í síðustu viku þrátt fyrir að annað liggi fyrir í fundagerð forsætisnefndarinnar og að dagskrá borgarstjórnar sem var líka dreift á föstudaginn. Mér finnst þessi vinnubrögð algjörlega með ólíkindum og ýmsum kann að finnast þetta kannski ekki mjög stórt mál hvort þetta skulle vera gert, en það er alveg augljóst að það hefur verið að reyna að takmarka umræður þessar veigamiklu breytingar sem hefur sér stað núna á stjórnkerfinu eins mikið og hægt er. Og auðvitað hættan sú að ef svona fordæmi sé gefið og það sé engin sem mótmælir gerir athugasemd við að þá gengur sá borgarfulltrúi sem ætlar að stýra störfum okkar hér næstu 4 árin, að þá gangi hann bara á lagið og freisti til þess að breyta dagskránni eftir sínu höfði og jafnvel persónulegum dyntum eftir sem honum dettur í hug. Og mér langar líka bara til að spyrja, ég kann nú ekki samþykktir borgarstjórnar utanbókar, ég gerir ráð fyrir að forsetinn hafi kunnið það betur en ég, að því hann ætlar að hafa það vonandi þær samþykktir sem leiðarljós næstu 4 árin. Hvar kemur það fram í samþykktir borgarstjórnar að forseti hafi þennan skýrarétt? Ég bar brigður á þá fyrir að fundinum að forseti hefði skýrarétt til þess að sameina 3 dagskrárliði í 1. En forsetinn sagði með mikilli fullvissu í málrómnum, svona eins og Bersi virðist sér að gera, að þetta væri bara þannig, hann hefði þetta vald og ætlaði að nýta sér það. En hvar kemur það fram í samþykktum borgarstjórnar svo óyggjandi sé að forseti hafi þetta vald? Að minni hyggju þá hefði átt, ef að menn vildu gera þessa dagskrárbreytingu á sjálfum fundinum, þá átti að sjálfsögðu að leggja formlega tillögu það fyrir fundin og bera hana upp sem afbrigði. En það var ekki gert. Þannig ég vil fá skýr svör frá forseta hvar það standi í samþykktunum að hann hafi þetta vald sem hann tók sér hér á fundinum. Ég sé að ræðutími minn búinn, en í ljósi orða forseta í upphafi fundar þá treysti ég því að fá eina ræði viðbót til þess að gera grein fyrir mínum sjónarmiðum betur. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að fara í andsvar. Það er Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Ég vil árétta það að ég sat ekki forsætisnefndarfundinn og í ræðu minni var ég ekki að vitna í neitt sem gerist á þeim fundi, en það gæti ég ekki mögulega að vita það. Ég var bara að vísa til þess að afgreiðslan, var fundarfyrirkomulagið sem er lagt fram upp með í dag, eins og kom fram í upphafstilkynningu forseta, er væntanlega eins og það var samþykkt í forsætisnefnd. Þar af leiðandi ef að borgarfulltrúar eru ósáttir við það eitthvað þá hefði átt að ræða það í forsætisnefnd. Það er hins vegar ekki þannig að þessi liðir hafi verið sameinaðir sem fundarliðir. Umræðan þá er tekin saman, en þó er að ræða mismunandi liði. Það er töluverður greinarmunur þar á. Eins vil ég bara, hvað segir maður? Já, bara þakka fyrir þessa umræðu. Þetta er áhugavert, en eins og ég segi, ég er ekki að vísa inn einn lokuð samtöl, enda var ég ekki hluti af þeim samtölum. Og það er alvanalegt að fundarliðir séu teknir til umræðu saman ef að viðfangsefni þeirra eru svipuð eða mjög keimlík eða svona fjalla öll eitthvað svona svipaðan þátt. Og já, eitt í viðbót, þó svo að ég kannski gagnrýni einstaka borgarfulltrúa fyrir að fara í einhvern ákveðin málflutning eða ég sé ósammála þeim, þá er það ekki til jafns við að reyna að banna þeim það. Það er bara svo þessi alveg tæra línur að þó að ég segi þið hefðu nú átt að ræða þetta í forsætisnefnd, þá sé ég ekki þar með sagt að segja og ykkur ætti að vera bannað að ræða það hér. Það er ekki lógísk afleiðing þess sem ég sagði og ég kann ekki við það að vera að því sé slegið fram að ég sé að reyna að koma í veg fyrir umræðu þó svo að ég segi að hún ætti nú kannski heima annar staðar. Takk fyrir. Andsvörum er lokið. Forseti vill minna á það sem spurt var hvaða grein það er. Þá er það grein 16 í samþykktum og ég tek undir það sem að borgarfulltrúinn Alexander Brím fór yfir ágætlega enda fyrrverandi forseti að ég breytti ekki dagskrá
heldur sameinaði umræðu. En næst á dagskrá, næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Sabine Leskov, gjör svo vel. Fyrst afsökunar á seinkum forseti, en forseti og kæra borgarstjórn. Ég var þess heiðursaðnjótandi að vera á þessum hátíðafundi þar sem ofbeldisvarnanefnd var stofnað 2015. Og mér finnst það fylgir einhverja ábyrgð að fylgja þessu eftir á einhvern hátt. Það mjög mikilvægt. Það var mjög mikilvægt að stofna nefndina á sínum tíma á þessum degi og í þessu umhverfi og því var áætlað að takast á við ofbeldi í sínu víðustu mynd. Borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmarsdóttir hefur farið svolítið yfir sögu og afrek nefndarinnar og það mjög mikilvægt að benda á að ákallið brýnna en nokkuð tíma fyrr. Það ekki að draga úr mikilvægi málefnisins. Það eru 2 dagar sem við héldum upp á 19. júní. Umræðuefni bara á síðustu vikum hafa verið margvíslegt tengd þessu málaflokki, umræðu transbörn. Við erum að fást við einhverju mjög skrýtna umræðu vændi til dæmis sem mér finnst mjög nátengd ofbeldismálum. Umræðan það snýst aðallega hagsmuna þeirra sem segjast kjósa að starfa þar og þeirra sem eru þvingað í það í staðinn fyrir að láta snúast það það ofbeldi sem vændi alltaf af hálfu kaupanda eða geranda. Við höfum heyrt margar sögur núna nýlega úr íþróttaheimum og þöggunartilburðum á þolendum sem stíga fram ef gerandinn talinn verðmætur fyrir samfélagið. Nýtt kjörtímabil alltaf nýtt upphaf og réttur tími að prófa sig áfram. Ég tek undir einnig með Heiðu Björk Hilmarsdóttur borgarfulltrúi að ég var fyrst svolítið undrandi á þessum breytingum en við höfum hér prófsteinn hvað þessi málaflokkin sé kannski orðin með leyfi forseta mainstream og fær kannski núna aftur aukin vægi með því að fá sæti við borði í fagráði. Þannig ég tilbúin að gefa þessu tækifæri og kannski vil fara svona örlítið út í þessa samráðsnefndi sem við erum með hér í borginni og hvaða hlutverk þau gegna og hvað við getum gert kannski einmitt með þessu verkefni nákvæmlega til að sjá hvernig við höldum áfram þar. Á vettvangi borgarinnar höfum við verið með 4 slíkar nefndir og ég legg til að við tökum góða umræðu í þessu nýstofnuðu ráði vægi og hlutverk þeirra og samskiptaleiði og ábyrgðardreifing milli þeirra og fagráða borgarinnar. 2 þeirra eru með stöðu í lögum aðgengi samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks og öldrunarráðið og hinn 2 eru fjölmenningarráð og ofbeldisvarnanefndir, voru það. Og þarna fer fram ótrúlega dýrmætt starf, það sem við nýtum okkar raddir grasrótar í samtali við pólitíkina. Og það hefur reynst mjög vel til dæmis að hafa í þessum ráðum 1 fulltrúa meirihlutans og 1 fulltrúa minnihlutans. Það hefur skapað eitthvað öðruvísi samtal. Þessi ráð og nefndir fara svo sem ekki með nein fjármál og völdi við það, þannig að það öðruvísi vettvangur. En þarna höfum við sem sagt raddir grasrótarinnar eða raddir annarra hagsmunaaðila sem ég til alltaf svolítið okkar hlutverk að koma áfram. Og þá náttúrulega skiptir ótrúlega miklu máli hvernig við tengjum þessa vettvangur inn í fagráðin.
í fjölmenningarráðinu til dæmis, ef ég má fara östuð þangað, þá var þetta einmitt kannski ekki mjög skilvirkt á tímabil, vel meint og ótrúlega opin fyrir innflytjendur sem fóru þarna inn en höfðu kannski ekki alveg forsendur til þess að taka þátt í stjórnsýslunni og var þar af leiðandi mjög áhrifalítið og í engum tengslum við ákvarðanatöku. Breytingar á síðustu kjörtímabili hins vegar undir minni formennsku voru að við færðum þetta meira inn í stjórnsýslukerfi þar sem ákvarðanir eru teknir með beinni aðkomu að stefnumótun, til dæmis íþrótta-, mennta-, menningarstefnu öllu. Og þetta eitthvað sem á þessum vettvangum, líka í ofbeldisvarnarnefnd, í aðgengis- og öldungaráð var hægt að færa ákvarðanir eða stefnumótun frá öðrum fagsviðum inn og skoða það með þessum sérstökum gleraugum. Hins vegar þarf einnig að hafa í huga að staðan í grasrótinni öðruvísi, til dæmis í fjölmenningarsamtökum en í þessum stofnunum þar sem við höfum fulltrúar frá í ofbeldisvarnarnefndinni, sem lögregluþjóri Stígamót samtökum kvenna, atkvæði og embætti landlæknis. Það verður að fara rosalega vel yfir aðgerðaáætlun ofbeldisvarnarnefndar sem er samþykkt og tryggja ábyrgð og eftirfylgni áfram skýrt, þannig við munum þurfa að fara það í gegn skref fyrir skref, eins og vitundavakning á birtingarmyndum ofbeldis eða samvinnu með Kvennaathvarfinu og heilsugæslu, allt þetta. Ég ætla einnig að nefna eitt sem hefur ekki komið til tals en nefnt í greinargerð og tillögum þetta ráð og það stýrihóp kynja fjárhags- og starfsáætlun sem og verkefni þess fara einnig inn í mannréttinda- og ofbeldisvarnarráðið sem má kannski líka taka sem tækifæri þar sem starfshópur sem hefur unnið í umboði stýrihópsins hefur skilað sínum tillögum og hafa þau verið samþykktar. Og þetta verkefni kynja fjárhags- og starfsáætlun heldur áfram og snýst jafnrétti og betri nýtingu fjármuna og heldur að sjálfsögðu áfram, þannig við þurfum að taka og fylgja eftir þessum verkefnum mjög vandlega. Já, í meirihlutasáttmáli segir með leyfi forseta við viljum vinna að jafnrétti kynjanna og jafnrétti í víðum skilningi, tilvitnun lýkur. Þetta þarf að vera leiðarljósi okkar sem munu sitja í þessu nýstofnuðu ráði ef það verður samþykkt í dag. Og ég sé alveg möguleikar að vinna að þessu í þessu sameiginlega ráði því eins og segir í fjölmenningaryfirlýsingu borgarstjórnar frá september 2019 að við byggjum á reynslu úr kynjajafnrétti og setjum upp alls konar gleraugu á sama hátt. Og ég hvet borgarfulltrúa líka sérstaklega þeir sem eru nýir hér að tileinka sér þetta að greina á milli það sem við erum að ræða einungis, eða ekki einungis en aðalega kynjajafnrétti og jafnrétti almennt í víðari skilningi. Kynjajafnrétti ekki eina jafnréttismál sem við erum að fást við, en við nýtum okkur þau dýrmættu tæki og tól sem við höfum þar. Opna fundir, þetta líka eitthvað sem við munum þurfa að taka til skoðunar, það sem gefur þessum umræðuvettvangum mikla vægi að þau fá opna fundi með borgarstjórn, þannig við þurfum að huga hvernig við afgreiðum þetta og gefum þessu vægi. En niðurstaðan þarf alltaf að vera þessi að styrkja þessar raddir þennan málaflokk með slíkum tilfærslum. Ég hlakka til að starfa í þessum ráði og fagna sérstaklega að við munum leggja hér ef það kemur að því formann með gífurlega reynslu úr mannréttindabaráttunni og ég væri mjög til að taka við þessu hlutverki í þessu ráði og myndi vilja sjá til þess að vinnan sem hefur farið fram í ofbeldisvarnarnefndinni sem og í stýrihópnum kynja- og fjárhagsáætlunar verði haldið á lofti og eflt
en ekki dregið úr. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað að veita andsvar. Líf Magnúsdóttir. Já, forseti borgarstjórn, ég vil þakka Sabínu Leskop fyrir að vekja athygli borgarstjórnar á því að stýrihópur kynjastarfs- og fjárhagsáætlunar einnig leystur upp og settur undir mannréttindaráð. Ég hef svo sem gert athugasemd við það á öðru vettvangi en hér í lokuðu herbergi undir nokkur augu oddvitana. Ég held að það sem að kom eiginlega til þess að virka með það verkefni var einmitt pólitísku stýrihópur sem að dreif þetta áfram og við náðum ákveðnum áfanga í þeirri vinnu og við þurfum að halda því áfram. Ég held að þessu stýritæki og verkefni sé ekki best fyrir komið undir mannréttindaráði, heldur held ég að þetta ætti að vera verklag sem við tilengum okkur í öllum ráðum og nefndum borgarinnar og að borgarráð ætti að fara í rauninni með ábyrgðina vegna þess að þar eru stóru framkvæmda ákvarðanir teknar sem varða gífurlega fjármuni. Þetta snýst náttúrulega ekki bara stóru peningana, heldur líka litlu peningana og hvernig við búum til borg sem fyrir okkur öll. Þannig að ég vona samt að þetta gangi undir þessu ráði en sé vissulega eftir því að það sé ekki hugað að því að kynjastarfs- og fjárhagsáætlunargerð ekki bara eitthvað mannréttindamál, heldur varðar þetta öll ráð og nefndir borgarinnar. Borgarfulltrúi lokið andsvar. Óskar, þá að svara andsvari Sabínu Leskop. Já, takk fyrir þetta og ég þakki einnig borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur fyrir hennar starf í þessum stýrihópi og sem hefur sannað sig, svo ég get alveg tekið undir því og mjög mikilvægt að við fylgjum þessu eftir og finnum réttan stað og réttan farveg fyrir þetta. Eins og hefur komið fram hér í ræðum áðan þá búin að formgerða hvernig ofbeldisvarnanefnd eða því starfi verður haldið áfram með setu þeirra fulltrúar á skipulegan hátt og reglubundin, þannig að við eigum eftir að finna formlegan farveg og ég til að taka þátt í þessari vinnu. Ég tek undir að þetta sé málaflokkur sem þarf að fylgja fastlega eftir. Takk fyrir það og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Já, forseti borgarstjórn, ég hef hlustað hérna á ræður borgarfulltrúa verja ákvarðanir sínar og ég ekki sannfærð og mér finnst margt af því sem hefur komið fram hér í dag að það sé dálítið kastað til höndum. Það sé dálítið verið að svona renna blint í sjóinn. Það margt óútfært hjá þessum meirihluta. Það mörg af þessum málum sem hafa verið meðal annars til umræðu hér í dag. Þau eru skammt hugsuð. Og ég hefði viljað sjá í greinagerðum enn betri rökstuðning fyrir að færa málaflokka fram og tilbaka, þó að það sé vissulega háð bara pólitískum áherslu hverju sinni. En við skulum sjá hvað meirihlutinn spilar úr þessu og hvernig tiltekst. Borgarfulltrúi lokið að veita annað andsvar. Sabínu Leskop óskar eftir að veita andsvar öðru sinni. Takk alveg. Já, ég ætla svo sem ekki að mótmæla að það sé ekki allt komin til 150% útfærslu sem kannski ekki óvenjulegt þegar maður að byrja á slíka vegferð. En ég hef hins vegar nær 20 ára reynslu í vinna í málefnum innflytjenda hér á Íslandi í borginni og það nákvæmlega þessi reynsla sem segja mér að þetta sé mjög grátt svæði og ekki einfalt að finna alltaf rétta línuna hvort eitthvað á að vera sér eða inn í fagstarfi eða í öðru starfi og þetta það ekki til eitt loka svar. Þetta þarf að endurmeta reglulega. Þannig að þetta var, eins og hefur komið fram, að þetta var ekki
mín hugmynd að gera þetta svona, það var hérna samkomulag, en ég ætla að gefa þessu tækifæri og fylgja því eftir að þessum málaflokkum hérna, þessar málaflokkur fá að halda sér. Takk. Andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Helgi Áss. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Aftur vil ég afmarka umfjöld mína lið 1, það er tillöguna breytt hlutverk forsætisnefndar. Með leyfi forseta, í sveitarstjórnarsamþykktum Viðreisnar með fyrirsögninni fagleg stjórnun stendur: Við viljum gagnsæi stjórnsýslu og ákvörðunartöku. Aðskilnaður milli stjórnmálanna og faglegrar stjórnsýslu þarf að vera skýr. Stjórnsýslan þarf að vera einföld og að fullu stafræn. Við sækjum innblástur í alþjóðlega fyrirmyndir og stefnur. Sveitarfélög tæki mið af heimsmarkmiðum og barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Við setjum fram mælanleg markmið til að tryggja yfirsýn og auðvelda faglega ákvörðunartöku, tilvitnun lýkur. Það sem Viðreisnin hér að segja er að það skiptir ekki máli hver sé fulltrúi Viðreisnar hverju sinni. Það skal unnið á gagnsæjan hátt og faglegan máta. Hér hefur verið upplýst í þessari umræðu að forseti borgarstjórnar, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, telur að ein meginrökin fyrir þessari tillögu og breytingum sé sú að hún hafi yfirgripsmikla þekkingu sem manneskja, sem stjórnmálamaður og reynslu úr atvinnulífinu, til þess að leiða þessi mál áfram. Persóna, ekki hlutlæg viðmið. Það þýðir með öðrum orðum að það sé í lagi að breyta stjórnkerfi löggjafarsamkundu eins og borgarstjórnin í raun og veru til þess að ná ákveðnum persónulegum markmiðum tiltekins stjórnmálamanns. Ég get ekki sagt að þetta sé hlutlægt. Annað atriði sem er mjög athyglisvert ef við tökum þetta efnislega fyrir er að þegar verið var að undirbúa atvinnu- og nýsköpunarstefnu Reykjavíkurborgar til ársins 2030, þá var í undirbúningsgögnum hérna frá desember 2021 sagt meðal annars að tortryggni og vantraust væri milli atvinnulífs og borgar, það væri flókin og ógagnsæja þjónusta borgarinnar, fáar stoðir atvinnulífs í borginni, óskýr ímynd borgarinnar og svo framvegis. Svo var unnið úr þessum athugasemdum. En ég gerir ráð fyrir að niðurstaðan að þessu ferli, þetta frá því í desember 2021, hafi felið í sér dóm störf hæstvirts, ég má ekki nota það orðvíst, forseta borgarstjórnar, hvernig til hefur tekist að starfrækja stefnu í atvinnu- og nýsköpunarmálum. Að lokum, svo að slegið sér í létta strengi í anda Magnúsar Norðdals hérna borgarfulltrúa. Ég að vera að lesa ævisögu Eysteins Jónssonar, fyrrverandi ráðherra Framsóknarflokksins. Árið 1937 þá var hann meðal annars fjármálaráðherra og þá lagði hann fram frumvarp á þingi vegna þess að hann vildi sjá málefni hreindýraveiða, vegna þess að hann var frá Austurlandi. Árið 1939 var hann orðinn viðskiptaráðherra. Aftur vildi hann sjá málin vegna þess að þetta var hans áhugamál. Og hvað gerðist? Jú, hann fékk þau mál aftur, hreindýraveiðarnar. 1942 hætti hann sem ráðherra. En hvað gerist svo 1947 þegar hann er menntamálaráðherra? Hann sækir aftur það að fá að sjá stjórnun hreindýraveiðanna, sem og gerðist. Með hliðsjón af þessu fordæmi má þá vænta þess ef að Þórdís Lóa verði jafn lengi hér í borgarstjórn og Eysteinn, að á hverju tímabili sem að henni tekst að fá einhverja ábyrgðarstöðu í meirihluta, að þá verði þessir málaflokkar alltaf færri til. Hversu svo mikið óviðeigandi þeir eru. Á meðan að flokkurinn sem að hún er fulltrúi hérna fyrir
talar faglega stjórnun, hlutlæg viðmið og setja sér mælanleg markmið til að tryggja yfirsýn og auðvelda faglega ákvörðunartöku eins og ég les hér orðrétt með leyfi forseta. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Hefur þó óskað eftir að taka til máls Líf Magnúðardóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, mér finnst ég ekki sitja nógu mikið. Heyriði, ég kem hér upp til þess að flytja breytingatillögu við lið númer 2 á útsendri dagskrá sem við ræðum hér undir 3 liðum. Hún hljóðar svo: borgarstjórn samþykkir að stofna mannréttindaráð en hafa hlutverk, verkefni og málefni ofbeldisvarnanefndar í óbreyttri mynd. Svo mörg voru þau orð. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og hefur óskað eftir að koma í andsvar Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, þetta er svona samsvar. Ég ætlaði að fá að taka undir þessa breytingartillögu sem var hér lögð fram. Takk fyrir það. Þá hefur óskað að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir. Andartak, borgarfulltrúi Kolbrún. Já, borgarfulltrúi Líf, þér er óhætt að svara andsvari. Forseti, borgarstjórn, þá vil ég gera það að tillögu minni að þetta veri breytingartillaga Sósíalistaflokks Íslands og Vinstri hreyfingarinnar græns framboðs og borgarfulltrúa hennar. Takk fyrir það. Það er kannski ekki alveg þitt að gera þá tillögu, en spurningum Sósíalistaflokkurinn gengur þá til liðs. Gjör svo vel, stutt ansvar. Forseti, borgarstjórn, ég legg til fyrir hönd Sósíalistaflokks Íslands breytingartillögu ásamt fulltrúanum sem að flutti þessa breytingartillögu. Takk. Það er tekið inn. Takk fyrir. Þá hefur óskað til að koma á mælskrá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það eru komnar ansi margar, já, nokkrar breytingartillögur. Ég verð nú að segja að ég er orðin svona pínu rugluð í öllum þessum tillögum sem á eftir að bera fram á eftir breytingartillögum. Ég velti fyrir mér hvort að þetta með ofbeldisvarnaráð, og það er greinilega alveg ljóst að sú ákvörðun er að standa í fólki hér. Ég heyri það vissulega meira frá þessum helmingi salarins, en það eru svona samt inn á milli línanna má líka lesa og heyra að það eru ákveðnir aðilar í meiri hlutanum sem eru ekki kannski svo sáttir við að ofbeldismálin eru að fara úr sérstakri nefnd yfir í mannréttindaráð og hætta á að það verði þá kannski þessi mögulega gengisfelling á þessu málaflokki. Við erum jú með hérna fólk í salnum sem eru frumkvöðlar í MeToo-byltingunni eins og við munum hérna, og ég get alveg skilið að mögulega hafi þessi ákvörðun farið fyrir brjóstið einmitt á þeim einstaklingum sem voru í þeirri baráttu og byltingu frá byrjun. Þetta er að sjálfsögðu, ef við hugsum bara rökrétt þetta, þá er þetta núna, það er hætta á að þessi málaflokkur, það verði einhvern veginn minna úr honum þegar komið inn í mannréttindaráð þar sem að mun æja saman ýmsu mannréttindamálum og öllu mögulegu. En mér finnst ég, gegnum þessa umræðu hér sem búin að standa núna í 4 tíma, finnst mér vant að fá aðeins að bara heiðarlegri samskipti hvernig þetta atvikaðist allt saman. Ég hef það svo sterkt á tilfinningunni, sem er auðvitað bara tilfinning og getur þess að verið hið mesta bull, að þetta hafi verið tilfærsla sem hafi komið til vegna þess að það kom krafa, mögulega frá Pírötum,
að gera stafrænu málunum hærra undir höfði og búa til eitthvað svona sérstakt utan það og vonast til að losna við fulltrúa flokks fólksins inn í það ráð sem búin að vera hundleiðilegur á þessu tímabili, alltaf að gagnrýna. Og þá þurfti að finna eitthvað til að smetla inn í mannréttindaráð og þá gripið til þess að taka ofbeldismálaflokkinn og smetla honum þar inn. Ég eiginlega bara, mér langar að spyrja hvort að þetta hafi bara hreinlega verið svona. Því að það síðan mjög sérkennilegt og ég held að það eru bara allmargir sammála hér að svona ganga kaupin ekki fyrir sig á eyrinni, að það kallað eftir hverju sitji hvaða ráðum og nefndum og síðan eftir á ráðum breytt. Þetta ekki samskipti sem eru í lagi, þetta ekki framkoma sem í lagi. Þetta ekki heilindi og ekki heiðarleiki því að það alveg kýrskýrt að hefði verið og legið fyrir nákvæmlega hvaða málaflokkar væri í hvaða ráðum, þá hefði mögulega dómtið okkar hérna verið öðruvísi. Þá hefði allan flokkur fólksins viljað leitast við að hafa hlutina öðruvísi. En algjörlega rennt blint í sjóin, aldrei hefði manni dottið í hug að nánast daginn eftir að búið að tilkynna inn í ráðnefndir að þá bara búið að breyta þessum ráðum. Þetta náttúrulega mjög sérstakt. Ég held að fólk hljóta að vera sammála það hér. Ég vil eiginlega bara taka þessi mál upp á borð. Mér finnst þannig að við að byrja núna, þetta annar fundurinn okkar, hér í nýju kjörtímabili. Mér finnst við að byrja betur heldur en þetta og byrja með meiri heiðarleika og segja það bara satt og rétt, já. Við vildum gera stafrænu málunum hærra undir höfði en við þurftum þar að leiðandi að setja eitthvað annað inn í mannréttindaráð og það var bara ofbeldismálum voru bara fín í það. Ég bara myndi vilja heyra þetta, þá bara liggur það fyrir og svo getum við bara hvert okkar hugsað fyrir sig hvernig okkur finnst það. En þetta allt mjög sérkennilegt og já, ég veit ekki, mun þetta allt gerast, við munum fella það, allar þessar breytingatillögur vera feldar og þetta mun gerast og það sjálfsagt að gefa sér séns með ofbeldismálin, hvernig þau munir pluma sig þannig inn í mannréttindaráði og skoða það eftir einhver tíma, en það eru greinilega miklar áhyggjur hérna hjá einstaklingum og borgarfulltrúum hvernig þetta hvernig komið fyrir ofbeldismálum. Af því þetta líka málaflokkur sem svo viðkvæmur akkúrat núna. Og í rauninni ætti að gera honum þessu málaflokki enn hærra undir höfði heldur en bara nánast flest annað sem við erum búin að vera að tala hér í dag. Nú síðan hérna, ég sé að já bara hellingstíma eftir. Síðan hérna saknaðist pínlítið að ég finnst ég ekki alveg finna nógu skýrt að ég sé hérna komin inn á nýtt kjörtímabil með aðeins öðruvísi meirihluta. Ég myndi vilja heyra meira í ykkur framsóknarfólki. Nýjum verðandi borgarstjóri í dag og verðandi borgarstjóra, hver afstaða þeirra og ykkar hérna í Framsókn til allar þessara mála? Ég held að það bara ekki heyrst neitt í ykkur í dag, kannski ykkur einnig, ég veit það ekki, ekki alveg kannski dottið út. En hérna, ég veist vanta vegna þess að ég oft spurð að því, hvernig þessi nýju meirihluti, Framsókn að sýna einhvern lit þarna eða eru þeir bara einn af gamla meirihlutunum? Og ég nú svona sagt, ég vil gefa sér séns og sjá svona hvort eitthvað verði ekki eitthvað hérna, einhver svona spor, markið sér svona einhver spor, en ég hef ekki upplifað það í dag á hérna, því sem komið Ég trúi ekki að Framsókn með þetta öfluga fólk hafi bara smollið inn í þennan gamla, bara eins og flýs við rass á nokkura svona, einhverja skiljið eitthvað smá stuð. Og það væri mjög flott að heyra í ykkur hérna, hvað finnst ykkur þetta? Til dæmis það að breyta ráðu eftir á, þegar að búið að skipa í það. Hvað finnst ykkur það? Þessi nýja fólki hérna. Við hinu erum náttúrulega svo menguð á öllu mögulegu gegnum síðustu 4 ára að maður kannski búin að missa dómgrindina, en þessna þykir mér mikilvægt að heyra í fersku, nýju fólki sem að bara, ég veit að stendur í lappirnar, trúi bara ekki öðru og hugsa sem svo, ok, já, sumt í lagi en annað kannski ekki í eins góðu lagi. Og ég meina það allt í lagi að vera ósammála þá mann sé í meirihluta saman. Meina, það þurfi ekki allir að vera nákvæmlega eins í þessu nýja meirihluta. Þið megið ekki alveg bara dettin í að vera ein mannsku, einn flokkur, en þannig upplifði ég síðasta meirihluta að þetta var fyrir mér orðin eins og einn stór flokkur.
það var eiginlega engin munur lengur á þessum flokkum. Þau voru orðin svona góð í meðvirkninni. Þannig og það, ég meina þetta bara vel. Ég meina, við skulum ekki vera svoleiðis næstu 4 árin. Eitt stórt meðvirkningspunkt. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd enda búið með andsvörin. Alexandra Brím, gjörðu. Já, takk fyrir forseti. Ég einmitt búið með andsvörin mín en af því að það var spurt bara mjög beinlínis út í Pírata og meirihlutasáttmálann og allt þetta afsakið borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, ég ætlaði að svara spurningunni þinni. Afsakið borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, ég ætlaði að svara spurningunni þinni. Svo að því sé bara sagt, svo það sé sagt bara alveg kýrskýrt, þá var það vissulega vegna þess að Píratar vildu lyfta upp stafrænum málunum og það var gert að sér ráði. Okkur hefur lengi þótt að það þurfi að gera ofbeldismálunum herra undir höfði og það var ekki einhver samtíningur og svo ég segi það bara beint út, við vissum ekki hverjir ættu að vera skipaðir í hvaða ráð, þó að það hefur kannski verið tilkynnt, þá vorum við allan ekki með það í hausnum eða búin að vera að skoða það, höfðum enga ástæðu til að ætla að það yrði eitthvað erfiðara fyrir einhverja ákveðna fulltrúa að vera skipaðir í stafrænt ráð heldur mannréttindaráð, en það bara tónt að ræða og það bara samkomulag milli flokkana, við vorum svo ekkert búin að skoða það og ég bara hér og nú lofaði þér því að það að losna við flokk fólksins úr ráðinu var ekki einn af tilgangunum og ekki eitt af því sem við vorum að hugsa þegar þetta var ákveðið. Má ég bregðast við þessu? Borgarfulltrúi hefur lokið að gera stutta athugasemd. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskar eftir að gera stutt svar við því, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir þetta heiðarlega svar, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Mér þykir bara mjög vænt það. En þá langar mér líka bara að spyrja að ef við myndum hafa snúið þessu núna alveg við og borgarfulltrúin væri í mínum sporum í þessu sambandi, hvernig hefði borgarfulltrúin Alexandra Brím brugðist við og hefði hún sætt sig við þetta bara möglunarlaust? Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi getur ekki spurt borgarfulltrúi Alexandru Brím. Hún hefur ekki svarrétt, hún búin með andsvararétt sinn og búin að gera stutta athugasemd. Þannig að það ekki við hæfi að spyrja svona beinna spurningar í andsvari þegar borgarfulltrúi hefur ekki tækifæri til þess að svara. Það hægt hins vegar að taka þetta samtal í stuttu hléi sem við munum gera að von bráðu en ekki alveg strax. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég ætla að vera mjög stuttorð. Ég vil bara þakka tilvonandi formanni hinnar fyrirhuguðu mannréttinda- og ofbeldisvarnarnefndar fyrir að deila með okkur sýn sinni og útskýringu á hlutverki hinnar fyrirhuguðu nefndar. Sýnin mjög fín í sjálfu sér og útskýring líka. En ég tel mig þó knúna í kjölfarið að ítreka aftur hver munurinn á ofbeldisvarnarnefnd og þeirri fyrirhuguðu sameinuðu mannréttinda- og ofbeldisvarnarnefnd er. Því að tæknilega séð það stjórnsýslustig sem núverandi ofbeldisvarnarnefnd starfar á, markmiði hennar raun og veru óviðkomandi. Því að hugsunin með ofbeldisvarnarnefnd eins og hún starfar núna að útvíkka starfsvið og verkefni Reykjavíkurborgar og starfa með lögreglunni, embætti landlæknis, Stígamótum og Kvennaathvarfinu í þágu ofbeldisvarna. Þannig að nefndin sem sagt meira en stefnumótandi afgreiðslunefnd, skiljið. Hún sem sagt í núverandi mynd nefnilega samvinnunefnd og framkvæmdanefnd. Þar sem allir aðilar sem eru aðkomandi, allir aðkomandi aðilar snúa í raun og veru bökum saman til þess að breyta starfsháttum sínum og bæta við starfsemi sína, skiljið, til þess að berjast gegn ofbeldi í sinni fjölbreyttu mynd. Þannig að nefndin eins og hún núna snýst meira enn samráð og fyrir vikið tel ég að vera smá smættun að umbreyta hlutverki fulltrúa lögreglunar, Stígamóta, embætti landlæknis og Kvennaathvarfsins í áheyrnarfulltrúa. Og eiginlega hrædd að allt svona tala stjórnsýslustig nefndarinnar sé kannski til marks smá misskilning á því hvert eðli núverandi ofbeldisvarnarnefndar er. En við sjáum þá verkunum að ofbeldisvarnarnefnd, núverandi ofbeldisvarnarnefnd og eins og hún hefur verið, getur státað sig af því að hrindaðist að bara fjöldamörgum farsælum
verkefnum í þágu málstaðsins meðal allra aðkomandi stofnana og hagsmunasamtaka. Þannig að nefndin ekki bara að starfa innan vébanda borgarinnar, hún í raun og veru má sjá verk nefndarinnar innan vébanda hinna stofnana sem að sitja í nefndinni, skilji. Þannig að þetta annað og meira en það sem fyrirhugað með þessari breytingu, eins og nefndin núna, skilji. Ég bara komaði þó allavega áleiðis, þannig að ef við fáum ekki okkar í gegn hérna þá minnst að kosti hafið þetta í huga. En þess vegna erum við að mæla gegn því að breyta núverandi fyrirkomulagi ofbeldisvarnarnefndar því að bara þetta núverandi fyrirkomulag hefur bara reynst mjög farsælt og við teljum bara frekar mikilvægt að vera ekki að rýja starfsgetu nefndarinnar eða útþynna hlutverkarnar því að það það sem við erum hræddum að gerist með þessari útfærslu sem erum að borðum núna í fyrirhugaðri sameinaðri nefnd mannréttinda og ofbeldisvarnarmála. Þannig ég vildi bara árétta þetta. Takk fyrir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, allt þá þrennt ég kem upp í þriðja sinn til þess að ræða þessi mál, en það ræðutími mjög takmarkaður og mér finnst svona umræðan í dag, ef maður tekur eitthvað með sér úr henni, þá finnst mér hún hafa, hér hefur verið flytjað upp á mörgum álitamálum finnst mér. Ég þekki ekki þessar nefndir allar eða starf þeirra undanfarin ár, en mér finnst ekki rétt að verki staðið fannst ekki verið í fundinni, mér finnst ýmsir borgarfulltrúar hér bæði úr meirihluta og minnihluta hafa komið með þannig upplýsingar inn á fundin að mér finnst að tillögur slíkar stjórnkerfisbreytingar ætti að vera miklu meira og betur ræddar heldur en ætlunin að gera hér í dag. Og lýsi aftur bara við furðu minni á því þessari ákvörðun forseta að sameina umræður þessa liði. Það augljóslega gert í þeim tilgangi að stytta og lágmarka umræður mál sem meirihlutanum finnst óþægilegt að séu rædd of ítarlega, þá bara að keyra áfram og ég spurði það áðan hvaða heimildir forsetinn teldi sig að gera þetta og það vísaði forsetinn í 16. greinum samþykkti borgarstjórnar og hvet borgarfulltrúa til að kynna sér þessa grein, þetta mjög almenn grein, ég finn ekkert í þessari grein sem gefur forsetanum heimild til að sameina umræður með þessum hætti sem hann hér að reyna að gera. Það bara mjög almenn ákvæði þessari greinum að forseti sjá allt væri löglega og skipulega fram á fundu borgarstjórnar. Væntanlega á hann við það og ég get með engu móti séð að þessi almenna heimild sem forseti hefur eða ákvæði að hann á að sjá til þess að allt væri löglega og skipulega fram að það gefi honum vald til að sameina þær umræður með þeim hætti og breyta fundunum með þeim hætti sem hér hefur verið gert. Slíkt þessi almenna heimild forseta, hún nær ekki fram yfir útsenda og auglýsta dagskrá fundarins sem á rekja til ákvörðunar forsætisnefndar sem framkemur í fundargerð hennar frá 16. júní. Þess þá heldur forsetinn hefði átt að líta á þessa grein, 16. grein, sem árétting á því að hann ætti að tryggja að fundurinn fari löglega og skipulega fram og færi þá fram í samræmi við útsenda dagskrá og ákvarðanir forsætisnefndar í síðustu vikum það hvernig fundurinn skildi fara fram. Þannig að mér staði þetta með ólíkindum en öðru leyti ég vil bara taka, það ekki tími til að fara hér eins og ástæður verið til að fara hér yfir málefni hverra nefndar. Ég tek þó yfir það sem ýmsir hafa sagt hér forsætisnefnd. Það alveg vitað að þegar hún var stofnuð þá var horft til forsætisnefndar Alþingis að forsætisnefnd yrði þannig nefnd þar sem væru kannski ekki pólitísk álitamál uppi í bráð og lengt heldur mjög vel skýrt afmörkuð atriði og tímabundin atriði. Nú, ég vísa líka til þess að á kynningarnámskeiði sem við borgarfulltrúar sátum þá fengum við bara svona yfirferð á því hvernig færi best á að kynna mál inn í borgarstjórn og tillögur og þá kom skrifstofustjóri borgarstjórnar sem annaðist á kynningu meðal annars inn á það að það væri æskilegt þegar það væri verið að flytja tillögur að gera grein fyrir því hvernig þetta fjármagna tillöguna, eða tillögur sem að flyttur. Það hefur verið bent á það að það
Það ekkert það atriði hér í þessum snubbóttu greinargerðum, hvort að þetta horfi til fjárútláta eða sparnaðar og hvernig væntanlega frekar fjárútláta og hvernig að fjármagna þau. Nú, og þessi umræða ferðamálin athyglisverð. Ég hef sjálfur setið í menningar og ferðamálaráði á sínum tíma og ég held að það gefi ekki rétta mynd af þeirri áherslu sem var þar á ferðamáli eða umræðum þau að telja með fundargerðina með þessum hætti að segja að 10% mála hefðu snúið að ferðamálum. Hafi þessi nefnd ekki sinnt hlutverki sinni nógu vel, veldur hver á heldur, þá frekar bara að skipta fólk í nefndinni og treysta, gefa minnst nýri eða sjá til þess að nefndi geti á sinnt til hlutverki ef henni væri falið það. En það væri fróðlegt að telja þá í fundargerðum borgarráðs sem hefur haft málaflokki með höndum að hve miklu leyti hann hefur sinnt í að þessu kjörtímabili og mér heyrist það hafa mátt vera betra. Þannig að það alveg augljóst að í tilviki forsætisnefndar þá verið að færa málaflokk til, mikilvæga málaflokka eða mikilvæga málaflokka eftir því hvar borgarfulltrúi eða í þessu tilviki forseti borgarstjórnar kýs að setja sig niður í hverju sinni. Og það eru auðvitað vinnubrögð sem eru fyrir neðan virðingu borgarstjórnar Reykjavíkur. Borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu og hefur eftir að taka til máls borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það augljóst mál af umræðinu hér í dag að hér hefur ekki verið vandað til verks varðandi undirbúning á breytingum á ráðum og nefndum sem stendur til að samþykkja hér á fundinum. Því það fátt svör, það fátt röksemdafærslur fyrir þessum breytingum. Þannig að ég fæ ekki séð að það sé nauðsyn þess að við förum í þessa breytingar endilega núna. En það augljóst mál að við munum hafa lítil áhrif á það. Ég vona samt sem áður og ber það von í brjósti að það kvikni eitthvað ljós á borgarfulltrúum og þeir yfirfæri breytingatillögur okkar sjálfstæðismanna hér á fundinum í dag og samþykki okkar tillögur. Ég ansi hrædd það að það muni fara forgörðum ansi mikil vitneskja sem inn á þau sviðum sem að sinnt hafa þeim málaflokkum hingað til að mynda á að færa inn í forsætisnefnd. Á menningar- og ferðamálasviði eins og það hét á sínu tíma var gríðarlega mikil þekking á ferðamálum og ég átta mig ekki alveg á því og við höfum ekki fengið útskýringar á því hér í dag hvernig fyrirkomulagið verður, hvort að það verða ráðnir starfsmenn eða þeir færðir til frá menningarsviðinu sem að búa yfir þekkingu á ferðamálum yfir á skrifstofu borgarstjórnar eða hvort að það verður búið til nýtt svið. Mér finnst margir endar lausir í þessum tillögum og það hefði átt að útfæra þær mun betur áður en þær væru lagðar fram til samþykktar. Ég hef miklar áhyggjur af því að það sé verið að leggja niður ofbeldisvarnanefnd og tek undir með borgarfulltrúanum Heiðu Björgu Hilmisdóttur og fleiri borgarfulltrúum sem að hafa sömu áhyggjur og við í þeim efnum. Sérstaklega hef ég áhyggjur af aðkomu ýmissa embætta eins og embætti landlæknis, lögreglunnar og fleiri aðila og kvennaathvarfsins sem hafa starfað í ofbeldisvarnarnefnd og mér langar til að spyrja borgarstjóra Einar Þorsteinsson að því hvernig hann sjái fyrir sér þá samstarfi við þessa aðila og aðkomu þessara aðila að þessu málaflokki í framtíðinni. Sömuleiðis þá deili ég nú ekki sömu skoðun og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir það að ferðamálin séu nátengd skipulagsmálunum eins og hún orðaði það. Að vissu leyti einhver tengsl þarna á milli en þetta að hluta til atvinnumál en að hluta til skipulagsmál eins og var komið inn á varðandi sleppistæðin og rúturnar
og fleiri atriði sem snúa að ferðamálunum. Ferðamálin koma líka til okkar inn í Faxaflóahafnir og þar eru teknar ýmsar ákvarðanir varðandi ferðamálin. En utanumhaldið ætti að vera þar sem þekkingin er best innan borgarkerfisins og á ekki að fylgja einstökum borgarfulltrúum eftir því í hvaða ráðum þeir sitja. Að sama skapi mætti segja að Skúli Helgason ætti að taka borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason ætti að taka skólamálin inn í menningar- og íþróttaráð af því að nú gegnir hann formennsku þess ráðs á þessu kjörtímabili. Ég fékk heldur ekki svör frá borgarfulltrúnum Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur það af hverju var það ekki skoðað úr því hún telur að þessi málaflokkur ferðamáli séu svo nátengt skipulagsmálum. Af hverju var þá ekki lagt til að þessi málaflokkur væri færður inn í skipulagsráð og til umhverfis- og skipulagssviðs. En við erum komin að lokum þessarar umræðu og spurning hvort að við eigum að lesa upp bókanir núna eða í lok fundar, forseti. Já, þá lesi ég upp bókun okkar sjálfstæðismanna við lið númer 1. Sem hljóðar svo: Reykjavíkurborg er sjálfstætt stjórnvald sem stjórnað af lýðræðislega kjörinni borgarstjórn í umboði íbúa sveitarfélagsins. Forsætisnefnd hefur því hlutverki að gegna að tryggja vel skipulagða fundi borgarstjórnar og þar með stuðla að góðum starfsanda. Að sama skapi er það ekki hlutverk forsætisnefndar að taka afstöðu til efnisatriða varða stjórn Reykjavíkurborgar, enda þekkist það vart að nefnd á vegum löggjafarþings, þjóðþings eða stjórnar sveitarfélags sem sér fundarstjórn blandi sér í pólitísk efnisatriði. Það bókast hér með að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn gjalda varhug við því að í störf forsætisnefndar blandist verkefni atvinnulífs, nýsköpunar og ferðamála, sem eru veigamiklir og mikilvægir málaflokkar. Ákjósanlegra væri fyrir málaflokkana að færa þá undir viðeigandi fagráð innan borgarkerfisins. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls og lokar þessari umræðu borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, borgarstjórn, ég vil þakka borgarstjórn fyrir gagnlegar og áhugaverðar umræður þessar 3 tillögur sem bornar verða upp til atkvæða breytta skipan ráða. Hér hefur verið rætt allt frá hrossakaupum til hreindýraveiða og það alveg rétt sem að komið hefur fram að það hefði alveg mátt kynna þessar tillögur betur hér fyrir fundin fyrir hálfum mánuði. En í þessum tillögum birtist skýr pólitískur vilji og stefnumótun nýs meirihluta hér í borgarstjórn. Við erum að lyfta ákveðnum málaflokkum og við erum að sýna borgarbúum að við stöndum fast í fæturna hvað varðar baráttuna gegn ofbeldi með því að breyta nefndinni í ráð ásamt mannréttindunum. Og við heyrum það hérna á ræðum borgarfulltrúa, bæði í meirihluta og minnihluta, að hér pólitískur vilji fyrir því að berjast í þessum málaflokki. Og eftir ræðurnar hér sem að margar hafa verið góðar og efnismiklar, ætti enginn að velkjast í vafa það að hér mikill pólitískur vilji til þess að vinna þverpólitískt að þessum málum. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir spurði það hér rétt áðan hvernig samráði og samstarfi við hagsmunaaðila yrði háttað í nýju ráði og eins og fram hefur komið í dag þá verður það útfært í samþykktum nýs ráðs sem verður lagðar fyrir strax eftir sumarfrí. Við erum líka að setja skýran fókus á atvinnu, nýsköpunar og ferðaþjónustumálin því að þau eru lykilatriði þegar kemur að samkeppnishæfni Reykjavíkurborgar á alþjóðavísu. Við erum ekki í samkeppni við Sauðárkrók eða Stokkseyri, við erum í alþjóðasamkeppni og við viljum taka þessi mál sterkari tökum, vinna með þau þvert á sviðin og alla starfsemi borgarinnar og ég fulla trú á því að þessi breyting verði borginni til heilla.
undir stjórn borgarfulltrúans Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur í þverpólitísku samstarfi í forsætisnefnd. Og af því að borgarfulltrúi sem að brá sér í hlutverk sagnfræðingsins hér í dag myndist á Eystein Jónsson, þá má minna á það að hann bjargaði íslenska hreindýrastofnunum með því að halda fast þennan málaflokk. Munurinn á honum og Þórdísi kannski sá að Þórdís skýtur hreindýrin, en það er önnur saga. En þessu málum er vel fyrir komið þarna og ég fulla trú á því að þetta verði lyftistöng fyrir þessa málaflokka. Að lokum er þriðja breytingin á ráðum fólgin í því að setja pólitíska yfirsýn yfir þessa stafrænu þróun í borginni og við megum ekki gleyma því að það var skýrt ákall borgarbúa, við finnum það bara út í samfélaginu að fólk vill betri þjónustu með rafrænum lausnum og þarna eru mikil tækifæri sem að ég er mjög ánægður með að við séum að setja í sérstakt ráð og ég vissum að þetta verður þeim málaflokki til heilla. Það er mikil tækifæri þarna. Í þessum breytingum birtist pólitísk forgangsröðun, ný sýn meirihlutans og hún er vönduð og vel rædd og ígrunduð og ég hvet alla borgarfulltrúa til að nýta sér þau tækifæri sem að felast í þessum nýju ráðum og því hlutverkið er það að láta gott að sér leiða fyrir borgarbúa. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, óskar eftir að veita andsvar. Helgi Ás, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Prinsippið er að sé verið að vinna eftir faglegum ferlum. Borgarstjóri vísaði til einhverju útkomu á sínum tíma sem að Eysteinn Jónsson stóð fyrir, gott og vel. Hver hefur hins vegar verið útkoman hingað til af atvinnu- og nýsköpunarstefnu Reykjavíkurborgar sem hefur verið undir forseta núverandi forseta borgarstjórnar. Ég las það upp hérna áðan og það er bara gagn hérna frá desember 2001. Það er tortryggni og vantraust milli atvinnulífs og borgar. Það er flókin og ógagnsæ þjónusta borgarinnar. Það eru fáar stöður atvinnulífs í borginni, óskýr ímynd borgarinnar. Til samanburðar varðandi hann Eystein, þegar stjórnsýslan var öll einfaldari, þá vilja menn í nútíma samfélagi eins og til dæmis Viðreisn hefur sett á blað hafa mælanleg markmið til að tryggja yfirsýn og auðvelda faglega ákvörðunartöku. Þannig að þetta snúist ekki persónur, heldur snúist það að hafa stjórnkerfi og kerfi fyrir almenning og fyrir okkur öll sem eru líkleg til að virka óháð því hver gegni viðkomandi embættum. Það sem hér er verið að gera er að tryggja ákveðna leiði fyrir tiltekna persónu til að sinna ákveðnum málum sem efast má að hafi gengið sérstaklega vel hingað til. Forseti, borgarstjórn, ég þekki nú ekki þetta gagn sem þú varst að vísa í, en við getum endalaust rifist það hvað gerist á síðasta kjörtímabili. Nú eru 4 ár framundan og ég held við ættum að bretta upp ermar og fara að vinna þessum málaflokki með vönduðum hætti og ég er sannfærður að ef við leggjumst öll á eitt, þá náum við góðum árangri. Umræðu er þá lokið. Við bara, viltu lesa hana núna, meinaru? Já. Við eigum ekki gera það eftir atkvæðagreiðsluna. Göngum nú til atkvæða. Ég ætla að fá að hringja inn og við erum síðan líka með tækifæri til þess að lesa bókanir í lok. Skiptir það máli hvort hún lesa núna eftir? Það er sjálfsagt að lesa hana núna, Kjartan. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, kynni það á bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem hljóðar svo. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins mótmæla þeirri ákvörðun forseta borgarstjórnar að sameina umræður vegna 3 dagskrárliða yfirstandandi borgarstjórnarfundar undir einum og sama liðnum. Með þessu var vikið frá útsendri dagskrá sem leiddi meðal annars til þess að ræðutími var takmarkaðri en ella. Forseti hefur ekki heimild til að ákveða slíka breytingu á dagskrá upp á sitt eindæmi. Það er slíka breytingu á að leggja undir fundinn sem formlega tillögu breytingu á dagskrá fundarins og bera upp sem afbrigði. Undir umræddum dagskrárliðum stóð til að ræða tillögur veigamiklar breytingar á stjórnkerfi Reykjavíkurborgar. Augljóst er að tilgangur umræddrar dagskrárbreytingar er að lágmarka óþægilegar umræður í borgarstjórn vinnubrögð nýstofnaðs meirihluta vegna téðra stjórnkerfisbreytinga.
Takk. Takk fyrir. Umræðu er lokið þessar 3 tillögur. Ég hringi inn í atkvæðagreiðslu. Ég bið alla að fylgjast vel með því að hér eru nokkrar breytingartillögur framundan. Fyrst greiðum við atkvæði tillögu borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að breyttu hlutverki forsætisnefndar. Borgarstjórn hefur borið svohljóðandi breytingartillaga frá borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Borgarstjórn samþykkir að færa málaflokk ferðamála undir menningar-, íþrótta- og tómstundaráð, málaflokk nýsköpunarmála undir stafrænt ráð og að málaflokkur atvinnumála verði áfram undir borgarráði. Þeir sem samþykkja þessar tillögur vinsamlegast gefi merki. Og hún þá samþykkt með 2, 4, nei, hún afsakiði. 6, 7, 8. Þeir sem að móti kunna vera. Tillagan því samþykkt. Nei, hverjum ert þú í lið? Ég veit bara ekkert í hvað liði ég er. Breytingartillagan felld. Afsakið. Og þá gengið til atkvæða tillöguna sjálfa, breytt hlutverk forsætisnefndar og þeir sem samþykkja tillöguna eru beðnir að gefa merki. Þeir sem að móti kunna vera og tillagan samþykkt. Næst tökum við þá tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar og Pírata og Viðreisnar að stofnun mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð og borgarstjórn hefur borist breytingartillögu frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins annars vegar og hins vegar frá borgarfulltrúum Vinstri grænna og sósíalista hins vegar. Gengið verður til atkvæða svohljóðandi tillögu Sjálfstæðisflokksins fyrst enda gengur hún lengra heldur breytingartillaga Vinstri grænna og sósíalistaflokks. Hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að færa málaflokk mannréttinda undir velferðarráð og halda ofbeldisvarnarnefnd sem sjálfstæðum samráðsvettvangi líkt og áður. Þeir sem samþykkja breytingartillöguna vinsamlegast gefi merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld. Þá gengið til atkvæða svohljóðandi breytingartillögu borgarfulltrúa Vinstri grænna og sósíalistaflokksins og hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að stofna mannréttindaráð en hafa hlutverk, verkefni og málefni ofbeldisvarnarnefndar í óbreyttri mynd. Þeir sem samþykkja tillöguna, þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan felld. Þá gengið til atkvæða tillöguna sjálfa stofnun mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð og þeir sem samþykkja vilja tillöguna eru beðnir að gefa merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt. Að lokum tökum við fyrir tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar stofnun stafræns ráðs. Þeir sem samþykkja tillöguna eru beðnir að gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt. Nú klukkan 5:30. Við höfum verið hér síðan klukkan 2. Við tökum örstutt kaffihlé. 10 mínútur. Ég veit það. Óþolandi.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur og við göngum til næsta máls á dagskrá fundarins en nú verður tekin fyrir tillaga Sjálfstæðisflokksins lækkun fasteignaskatta. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir tekur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mæli fyrir tillögu Sjálfstæðisflokks Já, byrjum upp á nýtt. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mæli fyrir tillögu Sjálfstæðisflokks lækkun fasteignaskatta í Reykjavík. En tillöguna má rekja til þess að nýverið kynnti Þjóðskrá Íslands nýtt fasteignamat fyrir árið 2023. Samkvæmt matinu hækkar heildarmat fasteigna á höfuðborgarsvæðinu rúm 20% frá yfirstandandi ári. Þetta er umtalsvert meira en áætlanir borgarinnar gerðu ráð fyrir en þær gerðu ráð fyrir 6,6% hækkun milli ára. Hækkanir á fasteignamati leiða óhjákvæmilega til skattahækkana á heimili og fyrirtæki. Ef álagningaprósentum verður ekki breytt munu fasteignaeigendur fyrirsjáanlega verða fyrir skattahækkunum sem nema milljörðum árlega umfram áætlanir borgarinnar. Eina skynsamlega viðbragð sveitarfélags við hækkuninni er samsvarandi lækkun skattprósentu, enda kostar það borgina ekki meira að þjónusta fasteignaeigendur þó fasteignamat hafi hækkað. Ég vík þá umræðinni sérstaklega að fasteignasköttum á íbúðarhúsnæði. En nú þegar heimilin finna fyrir útgjaldaaukningum í hverju horni getur Reykjavík lagt sitt af mörkum til að tryggja fyrirsjáanleika í heimilisbókhaldi borgarbúa. Fasteignaskattar hafa hækkað ár frá ári samhliða hækkunum á fasteignamati, oft á tíðum í litlu samræmi við raunverulegt verðmæti húsnæðis. Heildar fasteignamat mun næstu áramót hækka rúm 20% á höfuðborgarsvæðinu milli ára og hefur aldrei hækkað meira. Hækkunin mun óhjákvæmilega leiða af sér skattahækkun á heimilin í borginni. Borgaryfirvöld hafa það hins vegar í hendi sér að ákvarða álagningarhlutfallið og geta einhliða lækkað skattprósentuna til að mæta heimilunum. Og við skulum taka eitt raunhæft dæmi. En meðal fasteignamat í Reykjavík er 53,5 milljónir en verður með hækkuninni 64,7 milljónir árið 2023 sem er rúmlega 11 milljóna króna hækkun. Að jafnaði eru fasteignaskattar á meðal íbúð í Reykjavík 96.340 krónur en verða á næsta ári 116.500 krónur sem er rúmlega 20.000 krónu hækkun ef álagningarhlutföll haldast óbreytt. En þetta kemur fram í útreikningum Hagfræðideildar Húsnæðis- og Mannvirkjastofnunar. Þá er vert að nefna að hækkandi fasteignamat íbúðarhúsnæðis er óhjákvæmileg afleiðing hækkandi húsnæðisverðs í borginni. Og hér bera borgaryfirvöld ákveðna ábyrgð. En lóðaskortur undanliðinna ára og hægfara húsnæðisuppbygging hafa sannarlega verið meðal megin ástæðna þess að fasteignaverð hefur farið hækkandi. Það er óviðunandi að stórfelldar hækkanir á húsnæðisverði skuli sjálfkrafa leiða til samsvarandi skattahækkana. Skattgreiðendur eiga ekki að þurfa að sætta sig við aukna skattbyrði án þess að neinar þær breytingar hafa orðið á högum þeirra sem réttlætt geta slíka skattahækkun, svo sem frekari eignakaup eða tekjuhækkun. Þá er jafnframt vert að nefna að skattahækkanir á íbúðarhúsnæði leiða ekki aðeins af sér aukin útgjöld fyrir fasteignaeigendur, heldur jafnframt fyrir fólk á leigumarkaði, enda óhjákvæmilegt að skattahækkunum verði velt út í leiguverð. Áhrifana gæti því víða og heimilin munu finna fyrir hækkuninni í margvíslegu tilliti. Og vík ég þá málinu að fasteignaskattum á atvinnuhúsnæði. En í lögum tekjustofna sveitarfélaga segir að skatthlutfall fasteignaskatts af atvinnuhúsnæði skuli vera að hámarki 1,32% af fasteignamati ásamt lóðarréttindum. En lögin veita þó heimild til að innheimta 25% álag. Í greinagerð með lögum tekjustofna sveitarfélaga segir að álag á fasteignaskatta eigi að vera endurgjald fyrir veitta þjónustu. Innheimtan er hugsuð sem fasteignagjöld en ekki eiginlegir fasteignaskattar. Það er því áhugavert og kannski ámælisvert að þegar að sveitarfélög og þar á meðal Reykjavíkurborg hafa verið innt eftir svörum innheimtu álagsins, hafi þau ekki geta veitt neinn efnislegan rökstuðning sem sýndi fram á að beiting álagsins væri nauðsynleg vegna kostnaðar við að veita fyrirtækjum borgarinnar þjónustu. Samkvæmt nýbirtu fasteignamati er hækkun mats atvinnuhúsnæðis 9,6% á höfuðborgarsvæðinu á næsta ári. Án breytinga á álagningaprósentunni þýðir þetta samsvarandi skattahækkun á fyrirtæki.
Frá árinu 2015 til ársins 2021 hefur skattbyrði fyrirtækja vegna álagðra fasteigna skatta aukist 11,8 milljarða eða tæplega 70%. Þetta kom fram í nýlegu erindi frá félagi atvinnurekenda til sveitarfélagana. Í erindinu sagði að ef ekki yrðu gerðar breytingar á skattprósentunni fyrir næsta ár myndu tæpir 3 milljarðar bætast við skattbyrði atvinnulífsins og hækkunin frá 2015 til 2022 myndi þó nema 87%. Félag atvinnurekenda lýsti áhyggjum af því hve mörg fyrirtæki veru enn að rétta úr kútnum eftir kórónuveirukreppuna. Gífurlegar hækkanir á aðföngum, verðbólga og fyrirséðar kjaraviðræður myndu gera fjölda fyrirtækja erfitt fyrir og þau þyrftu að leita allra leiða til að hækka ekki verðlag. 3 milljarða skattahækkun sveitarfélagana væri ekki það sem atvinnulífið þyrfti á að halda við þessar aðstæður. Sveitarstjórnarmenn gætu ekki firrt sig ábyrgð og látið sjálfkrafa hækkanir og sköttum renna umræðulaust í sjóði sveitarfélagana. Það er óhætt að taka undir þessar áhyggjur félags atvinnurekenda. Fasteignaskattur er ekki aðeins hár í sögulegu samhengi, heldur einnig í samanburði við nágrannaríkin. Hvergi meðal Norðurlandana eru tekjur hins opinbera fasteignaskatti eins hátt hlutfall af verðmætasköpun eins og Íslandi. Markaðsverðmæti húsnæðis er stofn fasteignaskatts á Íslandi en einnig á öðrum Norðurlöndum. Lægri skattheimta þar stafar af lægri álagningaprósentu en líka af svokölluðum varúðarreglum húsnæðiseigendum í vil. Og glærunni hér sem að þið sjáið þá má sjá hvernig skattstofn annarra nágrannaþjóða reiknast aðeins sem hluti af markaðsverðmæti húsnæðis á meðan hérlendis er miðað við heildarverðmæti húsnæðis ef tekið mið af opinberu mati á markaðsviði. Ég ætla þá að nýta hér tækifærið vegna þess að það er nú ekki borgarstjórn sem ákveður skattstofnin og hvernig hann reiknast. Og ég ætla að fá að skora á borgarfulltrúa Framsóknarflokksins að taka upp viðræður hið fyrsta við Sigurð Inga, innviðaráðherra og formann flokksins breytingar á ákvörðun skattstofns fasteignaskatta. En það þarf að breyta útreikningum fasteignamats á bæði íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði svo það megi tryggja sanngjarna skattheimtu sem samræmist betur fyrirkomulaginu hjá öðrum Norðurlandaþjóðum. En á glærunni má ekki aðeins sjá hvernig aðrar Norðurlandaþjóðir notast við lægri skattstofn en hérlendis heldur jafnframt hversu mikið lægri álagningarhlutfallið er á öðrum Norðurlöndum. Þetta getum við sannarlega tekið til okkar hér innan veggja borgarstjórnar. Þá má líka nefna að jafnvel þó að nágrannasveitarfélögin Hafnarfjörður, Mosfellsbær og Kópavogur hafi hærra álagningarhlutfall en Reykjavík, þá hafa oddvitar Sjálfstæðisflokks í sveitarfélögunum Kópavogi og Hafnarfirði boðað lækkun á álagningarhlutfalli sem viðbragð við hækkandi fasteignamati. Þá má jafnframt nefna að hvergi á höfuðborgarsvæðinu eru greiddir hærri fasteignaskattar á hvern íbúa heldur en í Reykjavík. Og þá má nefna að í Reykjavík þá eru greiddir fasteignaskattar á hvern íbúa 175.622 krónur, en til samanburðar í Kópavogi 124.000 og á Seltjarnarnesi 79.000. Þannig að hér er umtalsvert mikill munur. En með hliðsjón af framanrituðu þá leggja borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks til að borgarstjórn samþykki að lækka álagningarprósentu fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði við gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2023. Þannig að tekjur borgarsjóðs af álögðum fasteignagjöldum verði ekki umfram áætlanir. Með lækkuninni verði brugðist við gríðarlegri hækkun fasteignamats sem kynnt var á dögunum. Þar sem ekki verður unnt að lækka álagningarprósentuna með samsvarandi áhrifum á krónutölu fasteignagjalda allra fasteignaeigenda í borginni, þá leggjum við til að fjármála- og áhættustýringarsviði verði falið að útfæra ný hlutföll sem taka mið af meðaltalshækkun fasteignamats í Reykjavík. Hér á eftir mér mun kollegi minn og borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir reifa málið enn frekar og fara yfir ýmsa gagnlega tölfræði máli okkar til stuðnings. En með vísan til alls þess sem framan er rakið þá legg ég þessa tillögu Sjálfstæðisflokksins hér fram til umræðu og afgreiðslu síðar á fundinum. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Alexandra Brím hefur óskað eftir því að veita andsvar. Gjörðu svo vel. Já, forseti. Ég nú ekki sammála öllu sem kemur fram í máli borgarfulltrúans, en get og tekið undir það. Þetta er erfið og pínu skringileg staða sem upp er komin út af því hvernig tekjustofnar sveitarfélaga eru settir upp og þar er bara vissulega víða pottur brotinn. Þetta er kerfi sem er sveiflukennt til að gera ófyrirsjáanlegt og ekki endilega alltaf sanngjarnt. Það er að mínu viti algjörlega tilefni til að fara í samtal við ríkið og náttúrulega samband sveitarfélaga tekjustofnar sveitarfélaga heildrænt. Þeir eiga ekki að vera svona sveiflubundnir og ófyrirsjáanlegir.
En það heldur ekki rétt lausn að mínu viti að sveitarfélögin lækki bara álagsprósentur einhliða. Kostnaður við innkaup borgarinnar hækkar með hækkandi verðbólgu, launakostnaður eykst þegar að fólk semur hærri laun til að bregðast við hækkandi verðbólgu. Það vissulega þannig líka að við þurfum að byggja meira á hraðar og það á tíma þenslu. Við þurfum að byggja hraðar til að hafa áhrif á húsnæðisverðið og þá að mínu viti ekki rétti tíminn til þess að skerða tekjustofninn okkar einhliða. Og það má auðvitað geta þess að þær eignir sem fólk á eru að hækka í verði. Fólk getur selt þær, það kannski ekki óskaniðurstaðan eins, það ekki eins og þetta komið úr engu. Þetta hlutfallsálagning. Ég ætla ekki að segja að það sé eitthvað brjálæðislega sanngjarnt, en ég myndi segja að ég spyrja í rauninni, ekki réttara að þessi aðstæða sem komin upp gefa okkur tilefni til þess að fara bara í alhliða samtal við ríkið það hvernig þessir tekjustofnar eru og ættu að vera. Ég held að það sé engin fullkomlega í sátt með hvernig þetta getur orðið og sem myndu segja núna. Takk. Borgarfulltrúinn hefur verið lokið að veita andsvar. Óskar þó eftir að svara andsvari. Borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það full ástæða til þess að hefja samtal við ríkið að breyta eða endurmeta hvernig þessi tekjustofnar sveitarfélagana eru hugsaðir og reiknaðir og ég bara ítreka það sem kom fram í máli mínu og ég skoraði þetta sérstaklega á borgarfulltrúa Framsóknarflokks að hefja samtal við sinn ráðherra sem fer með málaflokkinn sem snýr að því hvernig fasteignamat fundið út, hvernig skattstofninn fundin út og það hefur verið mjög sveiflukennt og hefur áhrif til hækkunar á heimili og fyrirtæki í borginni og það það sem við viljum bregðast við hér strax á þessum fundi en í framhaldinu vinnað lausn til frambúðar og það eitthvað sem nágrannaþjóðir hafa gert til að mynda Danmörk hefur verið að vinna því á síðustu árum að finna sanngjarnari leið til að reikna út sinn skattstofn. Ég vil nú líka kannski fá að bregðast við því að í máli sínu sagði borgarfulltrúi Alexandra Brím að við þurftum að hafa svigrúm til að bregðast við launahækkunum. Við fáum auðvitað greitt hærra útsvar þegar laun hækka hér í borginni og landinu þannig að það svigrúmið sem við höfum þá til að hækka laun hjá okkar starfsfólki og svo vil nú líka bara undirstrika það að það eru fleiri leiðir til að auka tekjur sveitarfélags heldur en að seilast í vasa fasteignaeigenda. Það hægt að gera það með því að styðja betur við atvinnulíf til að mynda og fá svona aukna verðmætasköpun í sveitarfélagið og fjölga auðvitað íbúum með aukinni húsnæðisuppbyggingu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita svar við andsvari. Óskar þá eftir að veita andsvar annað sinn. Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætis punktar hjá borgarfulltrúanum. Það samt ekki rétt skilið hjá mér að ef okkur tekst að búa til betra umhverfi fyrir atvinnulíf og laða fleiri fyrirtæki eða stærri og fleiri íbúa, þá eru helstu tekjur okkar af þeirri fjölgun í gegnum einmitt þessi eignagjöld, eða fasteignagjöld. Þannig að það vissulega hægt, en það samt svona sami snúningur í sama vandamálinu. Svo vil ég nefna það að borgir erlendis hafa lent í vandræðu með að fjármagna viðhald á eldri hverfum, fjármagna uppbyggingu nýrra hverfa og nýrra innviða, af því að tekjur af eldri innviðum standi ekki undir því og það ekki, þeim tellir sér ekki stætt á að hækka þau gjöld eða það jafnvel bannað. Þannig að eins og ég segi, að lækka þetta einhliða hér og nú ekki viss þessi skynsamlegt en ég mjög fylgjandi að taka upp samtali við ríkið. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og óskar eftir að svara andsvari öðru sinni. Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, jú það vissulega þannig að við löðum fyrirtæki og íbúa hér á borginni þá höfum við tekjur af því fólki og fyrirtækjum í gegnum skatta en við viljum hins vegar að álagningarprósentan sé sanngjörn og eðlileg. Þannig að hvernig fáum við fleiri fyrirtæki til þess að koma til Reykjavíkur og velja að hafa sína starfsemi í Reykjavík, það auðvitað með því að útvega fleiri atvinnulóðir og hafa skattaumhverfið og alla stjórnsýsluna hagstæða, einfalda og sveigjanlega og það hluti af því sem við erum að leggja til hér í dag. Takk. Hefur þá lokið við að svara andsvari öðru sinni. Hildur Björnsdóttir. Þá tekur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Varðandi þessa tillögu Sjálfstæðisflokks lækkun fasteignaskatta þá vil ég segja að áhrif hækkunar fasteignamats hefur ekki farið fram hjá nýjum meirihluta í borginni. Reykjavík nú þegar með eitt lægsta hlutfall fasteignaskatta á íbúðarhúsnæði á höfuðborgarsvæðinu og þannig viljum við hafa það. Í meirihluta sáttmála meirihlutans kemur fram að Reykjavík eigi áfram að vera hagstæð borg fyrir fjölskyldufólk til að búa í með hliðsjón af gjaldskrám og fasteignagjöldum.
og það í samstarfsyfirlýsingu okkar markmið það að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði á kjörtímabilinu. Það alveg hárrétt sem borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir nefnir að Sigurður Ingi hefur valdið til þess að í sínu innviðaráðuneyti að endurskoða það hvernig gjaldtaka af húsnæði háttað og hann hefur reyndar þegar, og þurfti ekki símtal frá mér til þess, að sagst vil styðja endurskoðun og endurmat á fyrirkomulagi innheimtu fasteignagjalda og að við þá vinnu sé litið til þróunar í öðrum löndum. Og ég hugsa að þessi vinna hefjist og vona það að hún hefjist hratt og vel og hann getur þá hugsanlega hringt í fjármálaráðherrann formann Sjálfstæðisflokksins til þess að ráðfæra sig við hann það. Ég vil hvorki fella samþykkja þessa tillögu, vísa henni frekar inn í gerð fjárhagsáætlunar. Það enda mjög mikilvægt að skoða þessi mál öll í samhengi við fjárhagsstöðu borgarinnar og aðra gjaldtöku af hennar hálfu og skoða þessa heildarmynd. Ég ber því upp málsmeðferðartillögu að þessari tillögu Sjálfstæðisflokksins verði vísað til gerðar fjárhagsáætlunar. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og óskar eftir að veita andsvar Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á að leiðrétta það sem framkom í máli borgarstjóra Einars Þorsteinssonar að álagningarhlutfallið væri með því lægsta á höfuðborgarsvæðinu hér í Reykjavík. Það lægra í Garðabæ og Seltjarnarnesi. Það herra í Kópavogi og Hafnarfirði en þar hafa hins vegar bæjarstjórar boðað lækkun sem viðbragð við hækkandi fasteignamati. Eina sveitarfélagi sem ég hef ekki tekið eftir að hafi boðað hækkun Mosfellsbær og þar eru framsóknarmenn sem leiða þann meirihluta, þannig að hann getur kannski hnipt aðeins í þá. Ég vil líka nefna það að greiddur fasteignaskattur á hvern íbúa sveitarfélags langhæstur í Reykjavík á öllu höfuðborgarsvæðinu eins og fram í máli mínu áðan. Það 175.000 krónur á hvern íbúa í Reykjavík, til samanburðar 125.000 krónur í Kópavogi og 80.000 krónur tæplega á Seltjarnarnesi, svo ég taki svona eitthvað breytt bil. Þannig að það augljóst að það eru tækifæri til lækkunar í Reykjavík og það ekki hægt að segja að staðan sé best hér, það bara sannarlega ekki svo. Svo skoraði hann á sagði hann að Sigurður Ingi, framsóknarráðherrann og formaðurinn, myndi kannski ráðfæra sig við Bjarna Benediktsson. Hann hefur nú oft gert þessa matsaðferð við útreikning skattstoppsins að umtalsefni og myndi taka Sigurð Inga fagnandi. Borgarfulltrúar hefur lokið að veita andsvar, svara þá ansvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Já, þeir eru að verða ansi mörg símtölin, forseti borgarstjórn, sem við þurfum að taka. Það alveg hárrétt sem hún nefnir. Seltjarnarnes sem 0,175, Garðabær 0,179, Reykjavík með 0,18 og Kópavogur 0,2 og þessi sveitarfélög, það rétt, þau hafa boðað lækkun og sú lækkun tæki þá gildi áramót og ég held að það sé rétt að skoða þetta í samhengi við svona stóru myndina og ítrykka þá tillögum mínum að vísa þessu til fjárhagsáætlunar. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og hefur þá óskað eftir að taka til máls Ragnheiður Alda Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Endur tekið efni. Já, hér svona takkar. Það ekki bara þessi hérna? Jú, þessi sem svona afmáður. Já. Heyrðu, ég ætla bara að hún, kollegi minn, hún Hildur Björnsdóttir, kom rosalega vel inn á augljósa ástæður þess að við ættum að samþykkja þessa tillögu og nú ætla ég bara að segja ykkur söguna af hverju. Við erum svo vel saman, sko. Þannig að þetta svona samleið. Heyri, þannig að þá þannig, ég ætla að segja ykkur söguna 2 heimilum í Reykjavík. Já, betur, hvað? Þetta, já. Þetta í pottetalur líka rétt að glærur? Jú. Svo. Svona kemur þetta. Sem sagt, fyrra heimilið H43, þetta 75 fermetra íbúð í fjölbýli og
Hérna sjáum við hvað heimilismenn hafa verið að greiða í fasteignaskatta síðan árið 2017. Þannig að við sjáum hérna þróun gjaldana hjá H43 og þetta hefur nú bara farið svona svolítið upp á við og það er ekki eftir því að mist mikill hluti fyrir í sorphirðun og endurvinnslugjaldið. Endurvinnslugjaldið er bara svona nefnskattur. Borgarstjóri borgarfulltrúi. Forseti vil beina því til borgarfulltrúa að standa í pontu því að þú ert í beinni og í mynd. Sorry, ég á það til að taka danssporið, sko. Sérðu þetta þarna? Þarna, já, einmitt. Herðu, takk fyrir. Herðu, svo er það sem sagt S51. Það er einbýlir og hér sjáum við töluna fyrir það. Ég ætla að biðja ykkur að taka eftir hvað gerist þannig að allt inn árið 2020. Það er svolítið magnað þá lækkar fasteignamatið og greiðsluna þar með talið líka. Og af því að ég ætla að biðja ykkur að taka eftir þessu vegna þess að sjáum við svo hvað gerist ef við skoðum þetta á næstu glæri. Hérna eru bara raun og veru hlutfallslega breytingar á fasteignaskattinum, heimilunum báðum, frá ári til árs miðað við árlega verðbólgu og takið eftir dífunni sem kemur í í fasteignaskatti á S51. Þetta S51 því heimili. Þetta sýnir rosalega vel hversu viðkvæm krónutala fasteignaskattana er fyrir breytingum í fasteignamatinu. Hvað þetta hefur mikil áhrif. Þannig að þetta er bara svona til að sýna ykkur hvernig þetta helst svolítið mikið hönd í hönd og þetta hefur álagningar hlutfallið, það hefur mikið að segja. En svo reiknaði ég vísitölu verðlags og fasteignaskatta fyrir heimilin 2. Og til þess að útskýra bara hvað vísitala er svona í stuttumáli að þá er þetta sem tala sem lýsir breytingum yfir tíma frá ákveðnum upphafspunkti eða grunni. Grunnárið okkar er sem sagt 2017 og þá er þetta vísitala neysluverðs og álagðra fasteignaskatta fyrir heimilin 2 frá því ári. Og hér sjáum við í raun og veru þessar hlutfallslegu breytingar eða þróun verðlagsins og fasteignaskatta heimilina yfir tíma. Og þið sjáuð að það sem hefur gerst er að þrátt fyrir það að verðlagið sé búið að hækka, eða sem sagt vísitala verðlagsins sé búið að hækka eins og gerist alltaf með ári frá ári, að þá hafa vísitölu fasteignaskattana verið að hækka umfram vísitölu verðlagsins. Skiljið, þannig að það sem er að gerast er það að þetta er ekki að hækka í takt við hækkun verðlagsins eins og er eðlilegt, þetta er að hækka umfram það. Og gjáin er raunin svolítið að aukast. Þannig ég fór hans að spá, hvers má vænta næsta ár? Við gætum fundið það út bara með að fletta upp hérna í þjóðskrá að fasteignamat fyrir S51 er að fara að hækka 10,4% og sömuleiðis að fara að hækka fasteignamatið hjá H43 19%. Og við ætlum bara að gefa okkur að lóðarleigan, sorphirðugjaldið og endurvinnslugjaldið fylgi þessari áætluðu hækkun verðlags samkvæmt spá Seðlabankans sem er eðlilegt að það geri. En hvað stefnum við þá í? Þetta. Þannig að 2013, ef við breytum ekki neinu hérni frá, þá verður ennþá meira bil á milli þróun þessa fasteignaskatta og þróun verðlagsins. Við erum að breyka bilið á milli. Þar af leiðandi myndi ég segja að við sjáum fram á hækkun umfram verðlag frá árinu 2017, hún er raun og verið 3,1% fyrir H43 og sömuleiðis þessi 3,6% hækkun fyrir S51. Það stefnir í að aukast bara enn frekar ef við gerum ekki neitt og ég vil bara minna á að meðal hækkun fasteignamatsins í Reykjavík er 18,7. Þannig að það er náttúrulega mismunandi eftir hverfum og tegundum húsnæðis hversu mikil hækkunin verður. En við erum að fara að breyka bilið, að gjánna hann á milli sem að ég sýna ykkur hér alveg svolítið mikið ef við breytum ekki neinu hérna. Þannig að það er bara frekar skýrt að það er orðið nauðsynlegt að stilla bara hækkun fasteignagjalda í hóf og lækka álagningarprósentina þannig að fasteignaskattarnir séu ekki að halda áfram að hækka meira umfram verðlag en orðið er síðan 2017. Og þó að endurvinnslugjöldin getum skoða þau líka og skoða sorpgjaldi líka aðeins til þess að reyna að dempa þessar breytingar, að þá er það samt einfaldlega þannig að þetta snýst bara hvað krónutölu ætlum við að rukka fólkum og til þess er álagningarhlutfallið. Það er bara verkfæri. Þannig að
Ég bara minni ykkur á, sjáu hvað gerist fyrir heimilin. Þannig að ég bara mæli eindregið með að þið sýni hvað segir maður, sýni bara vilja í verki og samþykki þessa frábæru tillögu okkar sjálfstæðismanna í dag. Takk fyrir. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Þakkar skemmtilegt. Áskorun þar að segja. Næst til máls Trausti Breiðfjörð Magnússon. Ágæti forseti. Þessi tillaga snýst að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði. Við getum ekki stutt flata lækkun skatta á atvinnuhúsnæði en skattlagning á íbúðarhúsnæði og hvernig hún fer fram eitthvað sem má skoða. Skattar greiðast jafnt af skuldum og eignum, væri ekki eðlilegra að breyta skattlagningunni þannig að þau sem eiga íbúðarhúsnæði sitt 100% greiði örlítið meira. Það er að segja hærri fasteignaskatta svo að þau sem eru nýbúin að kaupa sína íbúð þurfi ekki að greiða fasteignaskatta. Sósíalistar lögðu fram fyrirspurn þetta 7. febrúar síðastliðinn. Fyrirspurnin var svo hljóðandi, með leyfi forseta. Fasteignagjöld eru 0,18% af fasteignamati íbúðarhúsnæðis. Gjöldin leggjast á verðmæti eigna án tillits til skuldastöðu eigenda. Fólk sem á 20% íbúðinni sinni greiðir til að mynda það sama og þau sem eiga sína íbúð skuldlaust. Fasteignagjöld eru þannig skattur á skuldir hinna skuldugu. Fulltrúi sósíalista spyr, hversu mikið myndi þurfa að hækka skattprósentu fasteignagjalda á íbúðarhúsnæði ef sett eru inn skattleysismörk upp á 10 milljónir króna, 15 milljónir króna og 20 milljónir króna hreina eign hvers einstaklings. Hvað myndi skattprósentan þurfa að hækka mikið miðað við þessi ólíku mörk til að tryggja að tekjur borgarinnar yrðu ekki skertar? Svarið barst síðan frá fjármála- og áhættustýringarsviði. Þar kemur fram að ekki sé heimild í lögum til að framkvæma innheimtuna með öðrum hætti. Einnig kom fram að fjármála- og áhættustýringarsvið hafi ekki upplýsingar né aðgang að hreinni eign aðila í húsnæði. Þetta viljum við að verði skoða betur að borgin nýti og eigi að hafa framgöngu í því. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Óskar hefur eftir að taka til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Ég hef einhvern tíma sagt það að ég ekkert í pólitík til þess að skattpína almenning nema síður sé. En það verður auðvitað að skoða tekjustofna hverju sinni. Þetta einn af helstu tekjustofnum sveitarfélaga og mér finnst að við eigum ekki að hlaupa til og lækka hann svona flatt vegna þess að það aðgerð sem kemur sér best fyrir þeim sem eiga fasteignir. Og það fólk kannski sem ekki í verstu stöðinni, eins og strangt tekið var dálítið farið yfir hérna áðan, vegna þess að í þessari sömu skýrslu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar þá búa heimilin við gott veðrými. Árið 2010 skuldaði fólk að jafnaði 45,7% af verðmæti íbúða sinna miðað við fasteignamat en árið 2020 var hlutfallið komið niður í 28,2%. Þannig að við þurfum að skoða heildarsamhengi hlutana. Og ég tek undir það sem hér hefur komið fram að ég tilbúin í þetta samtal. Ég tilbúin að skoða hvernig við getum notað þessa tekjustofna til þess að jafna aðstöðumun og koma á jöfnuði í Reykjavík. Vegna þess að þegar verðbólga mælist há, að þá það mjög einföld og auðsótt jöfnunar aðgerð að afnema til dæmis gjaldtöku á barnafjölskyldur í kerfinu. Og hér lögðum við Vinstri græn fyrir kosningar tillögu fram í borgarráði og í rauninni fól hún það í sér að borgarstjóri myndi skoða leiðir til þess að bregðast við þessari verðbólgu sem við erum að fá í fangið sem bitnar mest á hverjum. Jú, fólkinu sem að koma undir sig fótunum, fólkinu sem á börn, eignalitlu fólki, eignalausu fólki, fólki sem hefur ekki örugga atvinnu, fólki sem býr í Reykjavík við bágkjör, fólki sem á leigumarkaði, sem þarf að sjá fyrir sér og sínum.
Og hvað var gert við þessa tillögu? Hún var felld. En hér kemur Sjálfstæðisflokkurinn með mjög flata niðurfærslu á einum helsta tekjustofni sveitarfélagana og það felur í sig misskiptingu að samþykkja þessa flötu lækkun á fasteignaskattinum. Og gott og vel, það er blessað að þessari tillögu skuli vera vísað inn í gerð fjárhagsáætlunar og hún skoðuð, en það vekur upp spurningar trúverðugleika þessa meirihluta sem að segir í samstarfssáttmála sínum að skoða kjör barnafjölskyldna meðal annars og jafna þau í gegnum gjaldskrár og rukkanir. En hvað gera þau við tillögu Vinstri grænna að afnema gjaldtöku fyrir grunnþjónustu barna? Þau fella hana. Þannig að trúverðugleikinn er enginn. Hann er 0. Af hverju hefði ekki verið þeim í lógalagið meirihlutanum að vísa þessari tillögu undir borgarstjóra til að skoða, samhliða þessu? Og ég get svo sem alveg samþykkt það að við skoðum þetta á vettvangi Sambands íslenskra sveitarfélaga, að við skrifum byssuleg bréf til Alþingis, hnippum í ráðherran okkar, tölum við aðra sveitarstjórnarfulltrúa og skoðum hvernig við getum notað þessa tekjustofna til þess að jafna enn frekar kjör fólks. Og það er búið að vera hérna stanslaus eignamarkaður svo áratugum skiptir. Þannig að fólk á eignir sem að það skuldar. Og alltaf þegar ég var spurð, áttu þitt eigið húsnæði, þá sagði ég nei, ég skulda það, af því að það er staðreynd málsins og sumir skulda sitt húsnæði í 40 ár og komast ekkert út úr því. Og hvað er hægt að gera fyrir það fólk? Jú, það er hægt að lækka álögur og við getum gert það í gegnum gjaldskrár Reykjavíkurborgar. Þannig að fasteignaeigendur, þeir eiga eftir að hagnast mest á hækkandi fasteignaverði og mér finnst engin sérstök ástæða til þess að ívilna þeim eitthvað sérstaklega. Mér finnst það vera aðgerð misskiptingar og ég mun ekki samþykkja það, enda ætla ég að sitja hjá í þessari tillögu. Þannig að draga úr álögum á fólk og fyrirtæki, ég spyr mig, er það raunverulega svo sem hér liggur fyrir borgarstjórn að gera? Ég tel einnig að hlutverk okkar, borgarfulltrúa, sé einmitt að jafna aðstöðumun fólks í borginni og huga þeim verst settu. Og það er ekki gert núna. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Óskað hefur að veita andsvar borgarfulltrúa Hildu Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér birtist nokkuð skýr hugmyndafræðilegur ágreiningur á sjálfstæðismönnum og Vinstri grænum, en við erum auðvitað að leggja hér til að lækka fasteignaskatta sem viðbragð við hækkandi fasteignamati. Þetta eru eignaskattar en þó er hluti af skattlagningunni lögum samkvæmt á að vera ákveðið þjónustugjald en ekki eignaskattur, þannig að við erum að tala fyrir sanngjarnri skattlagningu. Þessi skattlagning og lækkun hennar getur sannarlega haft mjög jákvæða áhrif á barnafólk og fjölskyldufólk í Reykjavík sem sannarlega þarf allt heimili. Hvort sem er að ræða eigin húsnæði sem það greiðir skatta af eða ef fólk er á leigumarkaði. Því að hækkandi skattar, eins og ég nefndi áðan, skattar munu hækka meðal íbúðir Reykjavík 20.000 krónur árlega og þetta getur allt saman smitast yfir í leiguverð. Þannig að þetta hefur áhrif á allt fólk. Ég vil líka ávarpa það sem framkom hér tillögu Vinstri grænna í borgarráði nýverið að lækka eða fella niður leikskólagjöld í Reykjavík. Við aðhyllumst ekki þá hugmynd, við viljum mun fremur efla og bæta þjónustuna og tryggja hér í Reykjavík séu framúrskarandi leikskólar og öll börn fái pláss við 12 mánaða aldur. Það gerum við ekki með því að fella niður gjöldin. Borgarfulltrúa hefur lokið að veita andsvar, veita svar við andsvari Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, já, hér kristallast hugmyndafræðin jöfnuð og skapa jöfnuð og að ýta undir misskiptingu. Ég tel rétt og við Vinstri græn að frekar en að lækka fasteignagjöldin, við getum alveg tekið til skoðunar á atvinnuhúsnæði vegna þess að ég veit að atvinnulífið er að sligast undir háum gjöldum og ég er vel tilbúin til þess að skoða það vegna þess að það geti jafnvel skila sér út í betra verðlag í vöru og aðkeyptri þjónustu. En ég tel að þessi stað þá ætti að nýta aukna tekjur borgarinnar af fasteignagjöldum í þágu þeirra sem eiga ekki húsnæði og þeirra kannski sem eru nýbúin að eignast húsnæði.
Og ég tek undir það sem kemur fram, eða það sem kom fram í ræðu Trausta Breiðfjörð Magnússonar, að það mætti skoða þá leið að við þurfum frekar að styðja við þá sem að sligast undan fasteignasköttunum og létta undir með þeim, frekar en að vera að moka undir þá sem að vel eru stæðir. Þannig að já, hér kristallast sannarlega hugmyndafræði hægra íhaldsins og vinstra íhaldsins. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og óskar þá að veita svar við andsvari. Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, skemmtilegt að ræða svona hugmyndafræði, við gerum það nú ekki oft, en svo ég taki það nú sérstaklega fram að þá eru fasteignaskattarnir að meginstefnu til eignaskattar. Jafnvel þó að hið opinbera ákveði að markaðsvirði fasteignar hafi hækkað, þá þýðir það ekki endilega að tekjur þess sem á fasteignina hafi aukist eða fólk hafi eitthvað meira ráðrúm til að greiða af eigninni skatta. Og það getur verið sligandi fyrir alls konar fólk, því alls konar fólk eru fasteignaeigendur og líka leigjendur, eins og ég nefndi áðan. Við sjálfstæðismenn erum þeirra skoðunar að fólk er best til þess fallið að verja sínu sjálfsafla fé sjálft og viljum frekar að það fái að ákveða hvernig það verð sínum tekjum heldur en að borgin skatt píni fólk og ákveði svo hvað á að gera við peningana þeirra. Þá hefur andsvörum verið lokið við ræðu borgarfulltrúans Líf Magnúsdóttir. Óskaði verið taka til máls borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér erum að ræða langmestu hækkun fasteignamats milli ára sem að slær út fyrra met sem var slegið árið 2017 þegar að fasteignamatið hækkaði 13,8% milli ára. Matið hefur aldrei hækkað meira en nú á einu ári eða 20%. Þessi hækkun langt umfram hækkanir fyrri ára því að árið 2020 hækkaði fasteignamatið 6,1% milli ára, árið 2021 2,1% og í fyrra hækkaði það 7,4% milli ára. Hér því að ræða margfalda þá hækkun. Þessar hækkanir á fasteignamati munu koma fram í auknum álögum og skattahækkunum á heimilin og fyrirtækin í borginni. Meðal fasteignamati íbúðarhúsnæðis í Reykjavík 53,5 milljónir en verður með hækkunni árið 2023 64,7 milljónir og nemur hækkunni því ríflega 11 milljónum króna. Til að koma í veg fyrir enn frekari álögur á borgarbúa nauðsynlegt að bregðast við þessari gífurlegu hækkun fasteignamats með lækkun álagningarprósentu fasteignaskattsins. Flest sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa boðað að brugðist verði við þessum hækkunum með lækkun álagningarprósentu fasteignaskattsins til að minnka álögur á íbúa nema í Reykjavík. Þetta eru öll sveitarfélög meira og minna hér í kringum okkur á höfuðborgarsvæðinu. En Reykjavíkurborg telur ekki ástæðu til þess að skoða þetta mál að lækka álagningarprósentuna eins og fram hefur komið í máli borgarfulltrúa hér í þessar umræðu. Það með ólíkindum að Reykjavík, stærsta sveitarfélagið, hafi ekki brugðist strax við og boðað lækkun á álagningarprósentunni eins og minni sveitarfélögin hafa nú þegar gert. Og ef að minni sveitarfélögin geta lækkað álagningarprósentuna ætti stærsta sveitarfélagið að hafa burði til þess. Það kostar borgin ekki meira að þjónusta fasteignaeigendur þó fasteignamat hækki eins og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir kom hér inn á og ætti því að vera auðsótt mál og eðlilegt að borgaryfirvöld komi til móts við íbúa með lækkun skattprósentunar. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Óska hefur eftir að taka til máls Ragnheiður Alda Vilhjálmsdóttir. Þú vildir ekki vera síðust á það, þú vildir, já, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég vil árétta ýmis atriði vegna málflutning nokkra fyrir ræðumanna. Af því þetta með launahækkanirnar var nefnt hérna fyrr áðan. Það vill svo heppilega til
að ég skoðaði það líka og get sagt að launahækkanir hafa verið að dansa í takt við verðbólguspár. Þannig að það er alveg eðlilegt að hækka kannski gjöldin, eða hefði verið eðlilegt að hækka eitthvað gjaldskrár 5%, en öll hækkun umfram það er íþyngjandi og eins og við reyndar sáum fram á að þá er raun og veru komin tími fyrir okkur til þess að ég sýndi fram með hann áðan, er komin tími fyrir borgarstjórn til þess að raun og veru breyta álagningarhlutfallinu þannig að krónutalan fara að haldast í hönd við þróun verðlags, vegna þess að eins og staðan er núna þá mun bilið bara breikka ef við gerum ekki eitthvað. Og ég ætla bara að koma lítið dæmi. Ef að Reykjavíkurborg verður að reka matvöruverslun, þá þætti okkur alveg eðlilegt ef að borgin myndi að hækka verðið á vörunum í takt við verðbólguspána, eða 5%, til þess að mæta þá 5% hækkun á rekstrarkostnaði. En staðan er núna þannig að Reykjavík stefnir á að hækka vöruverðið í búðinni að meðaltali 18,7% að öllu óbreyttu, sem er langt umfram það sem að þarf til þess að mæta hækkun rekstrarkostnaðar verslunar. Og það er bara alls konar fólk sem verslar í búðinni, nákvæmlega það er alls konar fólk sem á heimili. Það er ekki alltaf efnamikið fólk sem á sitt eigi heimili, þvert á móti eru raunar fjölmargir sem eiga ekkert annað en þakið yfir höfuð á sér og eiga allt sitt undir því að geta rekið sitt heimili til þess að lenda ekki fátækargildum. Þannig eins og hefur verið margsýnt fram á hér erum við að horfa á það annarkvort að halda áfram að breikka bilið á milli þróun verðlagsins og gjaldinnheimtu Reykjavíkurborgar. Og eins og hefur líka verið sýnt fram á hér áður, þá er borgin nú þegar að fá miklu meira frá hverjum íbúa en önnur nágrannar sveitarfélögin, þrátt fyrir að vera miklu stærri og ætti að geta, verið með einhvers konar stærðarhagkvæmi. Þannig að þetta er alveg, við þurfum ekki að vera með svona íþyngjandi skattinnheimtu, skilji. Og í raun og veru við ætlum að reyna að þá er þetta að fara skila árangri fyrir sérstaklega þá sem hafa lítið milli handana. Af því að aftur til þess að taka svona bara dæmi, og ég er alltaf að taka þessi persónulegu dæmi, að þá bara til að mynda er bara náinn fjölskyldumeðlimur minn sem er öryrki og eina sem hann á er íbúðin hans. Það myndi bara breyta mjög miklu fyrir hann og væra mjög slæmt að hann myndi missa íbúðina sína og það bara hversu mikið við erum að fara að rukka hann í fasteignaskatta mun skipta máli. Og öryrkjar eru ekki efnamikið fólk. Þannig að ég vil bara ennþá segja að við höfum hérna tækifæri til þess að halda hlífiskildi yfir heimilin og stilla gjaldheimtu í hóf. Við höfum allar mögulegar ástæður til þess að gera, samþykkjum þessu tillögu og hættum þessu rugli. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Óskar eftir að taka til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég styð að sjálfsögðu þessa tillögu eindregið og til að var mikilvægt að hún hafi komið inn á þessum fundi svona fyrir sumarleyfi. Þessi tekjumál borgarinnar, skattamálin, þau eru ekki einföld, þannig að stundum, maður skynir það að stundum þá þurfa menn tíma til að átta sig á þeim og ræða þau og ég hvet borgarfulltrúa til þess að taka tillöguna og lesa hana aftur yfir í sumarfríinu og velta þess aðeins fyrir sér og gera kannski samanburð á eigin skattseðlum sem hefur nú verið tiltækir rafrænt. En maður sér það bara ef maður skoðar þessi mál, það var ágætis Sigvild sem var hérna með tillögunni og einnig sem Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi komið og varpað hér á tjald fyrir ofan okkur, þá sjáum við að þetta er sláandi. Skattahækkunin er sláandi og það er fráleitt eða mjög sérstakt að nota sveiflukennt eignaverð sem skattstofn. Við stjórnmálamenn við hljótum að sýna ákveðna auðmýkt gagnvart því hlutverki sem við höfum, að við höfum sem stjórnvald, við höfum vald til að seilast ofan í vasana hjá fólki, bæði, launumslagið svo má segja, og við þurfum að fara vel með það vald og gæta hósamínu áliti þegar kemur að skattlagningu. Og ég nefndi hér launumslagið og í rauninni höfum við vald þess að fara, það er ekki bara launumslagið því eins og hér er komið fram, það eru margir sem eiga húsnæði, eiga sitt eigið húsnæði, en hafa kannski ekki föst laun. Til dæmis öryrki sem Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi nefndi.
og svo eru þetta mörg dæmi gammalt fólk sem er hætt að vinna en hefur komið sér upp eigin húsnæði og vill fá að ráða því hvað það býr lengi í sínu eigin húsnæði en er nánast neitt til að selja vegna þess að það er ekki lengur með miklar tekjur, er kannski bara á rýrum eftirlaunum og hefur þá hreinlega ekki efni á að búa í eigin húsnæði. Og við þurfum ekki að óttast það að þetta fólk hafi ekki borgað sitt til samfélagsins því eins og við vitum að þetta fólk sem hefur keypt sitt hús gegnum tíðina, það hefur þetta fyrst yfirleitt unnið sér inn fyrir þessu, borgað fulla launaskatta, tekjuskatta af öllu saman en hefur síðan notað afganginn, hefur svo notað sína tekjur eftir skatt til þess að kaupa húsnæði en þá tekur ekki betra við, þá er þess að fólk skattlagt eða ég myndi frekar kalla þetta skattpíningu heldur en skattlagningu eins og hvernig þetta hefur þróast undan farin ár. En það er sem sagt fráleitt að nota sveiflukennt eignaverð sem skattstofn. Þetta hefur verið gert í mörgum öðrum löndum en og ég hef svo sem ekki yfirlit yfir það, en ég veit að þau hafa mörg verið að hverfa frá þessu. Þetta hefur og síðustu 30 ári þá hafa stjórnmálamenn í öðrum löndum þeir sjá hvað þetta er ósanngjarnt og þeir hafa verið að breyta sinni skattlagningu, sínum reglum til þess að þetta sé ekki svona sveiflukennt. Þetta er mjög misjafnt eftir hverjum, fólk getur meira að segja lent í því, það býr í ég held að 103, póstnúmer 103 hafa verið nefnt sem dæmi, að fólk kannski er búið að kaupa íbúð þar fyrir mörgum áratugum, síðan allt í einu koma nýbyggingar inn í hverfið, kannski bara við hliðina á gömlu íbúðunum eins og gerist þar var mér sagt, og sem gerir það að verkum að því þetta eru flottar íbúður með frábær útsýni í hæsta gæðaflokki og þess hæsta verðflokki eins og þarna er þarna í leitunum að þá snar hækkar íbúðaverðið í hverfinu og þeir sem búa þarna fyrir sem eru bara kannski gamalt fólk í fullu svona afskrifuðum íbúðum það á sér einskil ilsvon og það fær stór hækkun af því að þarna voru nýjar og dýrar íbúðir raunni settar niður í þetta hverfi. Og þetta fólk upplifir þá nýbyggingarna sem alls ekki að gera því við erum auðvitað öll hlynnt skynsamlegri þéttingu byggðar. Það upplifir þessar nýju íbúðir sem svona trójuhest og spyr bara og skammar borgarfulltrúa og spyr hvernig datt ykkur í huga að setja þennan trójuhest inn í hverfið mitt og við séum er þetta ekki bara flotta blokkir, nei þetta er bara þetta hefur hækkað fasteignaskattana mína. En þannig að við höfum alls ekki að nota þetta sveiflukennda eignaverð eða hækkun á húsnæðisverði sem eitthvað tækifæri til þess að stækka borgarsjóðinn og eyða meiri pening. Við eigum ekki að horfa á þetta endilega frá sjónarhóli borgarsjóð sem getur fitnað á þessu, heldur eigum að horfa á þetta frá sjónarhóli skattgreiðandans, venjulegs fólks sem óarauðvitað við því að sjá slíkar skattahækkanir upp á 10% dempast yfir sig. Slíkt er auðvitað ekkert annað en skattpíning og það nú kannski önnur umræði en auðvitað er þetta ein afleiðingin af þeirri röngu húsnæðisstefnu sem hefur verið rekin í Reykjavík síðustu ár og jafnvel áratugi og reyndar á höfuðborgarsvæðinu öllu kannski sem hefur leitt til þess að háa húsnæðisverð sem leiðir til hærri fasteignaskatta mjög óurskuldað gagnvart fólki sem hefur framið þann glæp einan að sýna dugnaði því að koma sér þaki yfir höfuðið. Og ég hvet borgarfulltrúa að hugsa þetta, alveg ljóst að tillagan verður ekki afgreidd fyrr en eða það er búið að vísa henni í ákveðna skoðun sem ég vona að verði ákvæð, en það er afar mikilvægt og þyrfti að vera eitt stærsta málefni kjörtímabilsins fyrir nýkjörna borgarstjórn að vinda ofan af þessum hömlulausu hækkunum á fasteignaskatti sem Reykvíkingar hafa fengið yfir sig og ég vil ítreka það líka sem kom hérna fram, það þýðir ekki frekar svo mörgu öðru að einblína á prósentuna. Það þýðir ekki að segja prósentan er lægst í Reykjavík vegna þess að við vitum öll að húsnæðisverðið er hæst í Reykjavík, þannig að lægri prósenta getur auðvitað þýtt meiri skattbyrði eins og er raunin hér í Reykjavík og þar sem húsnæðisverðið er langhæst í Reykjavík þá kemur þessi skattur harðar niður á íbúum í Reykjavík
heldur en niður á íbúum flestra ef ekki allra annara sveitarfélaga í landinu. Þetta því með ákveðnum hætti, þetta þá ákveðin sérskattur sem Reykjavíkur skattur og við eigum að sjá sóma okkar í því að lækka hann verulega. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, hefur óskað að veita andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það vel þess virði að hugsa þetta í sumarleyfum sínum og lesa þessa tillögu sjálfstæðismanna aftur og aftur. Það vaknar þó ein spurning hér í þessum sal akkurat núna og hún sú að ef að hugmyndi Sjálfstæðisflokksins ná fram að ganga og þessi annar stærsti tekjupóstur sveitarfélagsins yrði töluvert lækkaður, hvar myndi Sjálfstæðisflokkurinn finna þá það rekstrarfé sem til þarf til að standa undir velferðarsamfélagi? Ég velti þessu fyrir mér og það væri gott að fá svör. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar og óskar þá eftir að svara andsvari. Kjartan Magnússon, gjör svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það greinilegt að fleiri borgarfulltrúar en ég erum farnir að hlakka til sumarleyfisins. Enda hefur maður verið bara, enda vorum við að byrja í nýrri vinnusum og höfum verið 3 vikur í henni, þannig að við þurfum virkilega frí að halda. En ég tek undir með borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttur að við bara hugsum þessi mál í sumar og ég held að þurfum ekki að kvíða því eins og mér fannst bara kviðbúa fyrir að tekjur borgarna myndu lækka stórkostlega þótt tillagan næði fram að ganga. Því tillagan mjög hófleg, það nánast bara í henni talað status quo að borgin haldi þeim tekjum sínum sem ráð hefur verið fyrir gert samkvæmt áætlunum. Sem það verði hækkun samkvæmt þessari áætlun sem liggja fyrir en að borgin notfæri sér ekki þessa mikla og óvæntu hækkun fasteignamats sem hefur orðið. Hefur þá lokið við að veita svar við andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls og lokar þá umræðunni málshefjandi Hildur Björnsdóttir, oddviti Sjálfstæðisflokksins. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka bara góða og almennt uppbyggilega umræðu tillögu okkar sjálfstæðismanna lækkun fasteignaskatta í Reykjavík. Ég fagna því líka að hér séu allir reiðubúnir í samtalið í framhaldinu það hvernig þessir hlutir eru reiknaðir og hefja samtal við ríkið það hvernig skattstofninn útreiknaður. Þannig að ég vona að við fylgjum því bara fast eftir öll sem eitt. Hér hefur komið fram málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni inn í fjárhagsáætlunargerð og við munum styðja hana en við munum líka fylgja henni fast eftir og ganga úr skugga það að skattprósentan muni lækka næstu áramót. En ég ætla bara að nýta tækifærið og lesa hér upp bókun okkar áður en ég lýk máli mínu. En hún svo hljóðandi með leyfi forseta. Nýverið var kynnt nýtt fasteignamat fyrir árið 2023 sem hækkar heildarmat fasteigna á Íslandi tæp 20% milli ára. Þetta umtalsvert meiri hækkun en áætlanir borgarinnar gerðu ráð fyrir eða 6,6%. Hækkanir á fasteignamati leiða óhjákvæmilega til skattahækkana á heimili og fyrirtæki. Að óbreyttu verður meðalheimili í Reykjavík fyrir 20.000 krónu skattahækkun árlega og atvinnulíf fyrir 3 milljarða skattahækkun árlega. Eina skynsamlega viðbragð sveitarfélags við hækkuninni samsvarandi lækkun skattprósentu, enda kostar það borgina ekki meira að þjónusta fasteigna eigendur þó fasteignamat hafi hækkað. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks fagna því að tillögu flokksins lækkun fasteignaskatta verði vísað til fjárhagsáætlunar. Munu fulltrúarnir fylgja málinu eftir og leggja ríka áherslu á lækkun álagningarhlutfalls við næstu áramót. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, umræðan tæmd tillöguna. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til gerð fjárhagsáætlunar 2023 og við göngum til atkvæða það og ég ætla nú að hringja hérna bjöllinni og mér kynnist nú bara allir vera inni, það ekki?
Og þá göngum við til atkvæða málsmeðferðartillöguna. Þeir sem samþykkja hana gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún samþykkt. Sáum það. Við sáum það. Og við höldum dagskrá fundarins áfram og nú eru teknar fyrir tillögur borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að vagnstjórar sitji í stjórn Strætó BS og að farþegar sitji í stjórn Strætó BS. Þetta eru tillögur númer 5 og 6 í dagskrá, útsendi dagskrá sem að við tökum saman en greiðum síðan atkvæði í lokinni sitt hvoru lagi. Tekur þá til máls flytjandi. Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjör svo vel. Þér áður. Þú, já. Trausti næstur. Forseti, borgarbúar og aðrir. Ef við viljum gera strætó góðan og áreiðanlegan kost, þá þurfum við að laga þjónustuna að þörfum þeirra sem notan, munu notana eða vonast til að noti hana í framtíðinni. Hvernig gerum við það? Nú með því að hlusta og leita eftir rödd farþeganna í strætó. Eins og stjórn strætó samansett núna, þá einungis borgarfulltrúi og bæjarfulltrúar í stjórninni. Einn fulltrúi frá öllum sem eiga aðild að byggðarsamlaginu. Það eðlilegt að fulltrúar þeirra sem nota strætó dagsdaglega komi að ákvarðanatöku í stjórn strætó. Því leggjum við til að borgarstjórn samþykki að beina því til stjórnar Strætó BS að gera breytingar á samsetningu stjórnarfélagsins þannig að einn fulltrúi strætó farþega úr hverju aðildarsveitarfélagi verði skipaðar í stjórn byggðarsamlagsins og einn til vara. Þessir fulltrúar yrðu viðbót við þá fulltrúa sem þegar skipa stjórn félagsins. Jafnframt lagt til að stuðst verði við slembival af fulltrúum farþega í stjórn Strætó BS og kostnaðarskipting verkefnisins í heild sinni verði í takt við íbúafjölda sveitarfélagana með við 1. janúar ár hvert. Lagt til að slembivali fari þannig fram að áhugasamir farþegar gefi sig fram á næstu þjónustumiðstöð eða á sérstakri vefsíðu þar sem áhugasamir verði hvattir til að gefa sig fram. Að skráningi lokinni yrði einn þeirra skráðu slembivalinn og boðin seta í stjórn. Ef viðkomandi samþykkir ekki innan 10 daga að þá dregið að nýju. Slembivalinn farþegi telst kjörinn í jafnlangan tíma á aðri stjórnarmeðlimir og að þeim árum loknum þá nýr farþegi slembivalinn. Farþegi stjórn skal fá greidda sömu þóknun fyrir stjórnarsetu og aðrir stjórnarmeðlimir og verkefnið það verði unnið á vettvangi Strætó BS og það lagt til að borgarstjórn samþykkja að bjóða fram þá kunnáttu starfsfólk sem þegar til staðar á mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu vegna slembivals og þá þekkingu sem til hjá vefteimi þjónustu- og nýsköpunarsviðs við útfærslu þessarar tillögu og að tryggt verði að aðgengi allra hópa og jafnréttis verði gætt í verkefninu. Slembival það góð leið til að tryggja aðkomu fjölbreyttra fulltrúa að stjórninni og hér lagt til að áhugasamir geti gefið sig fram og að dregið verði úr þeirra hópi. Það sem slembival felur í sér að fulltrúar eru valdir af handahófi og hér eru þeir þá valdir úr þeim hópi sem þeir standa fyrir, það að segja úr hópi áhugasamra farþega og það eru margir jákvæðir þættir við slembival sem hefur til að mynda verið notað hér í borginni
við val á fulltrúum í íbúðaráðum borgarinnar. Sá aðili verður ekki fyrir valinu sem hefur mesta pólitíska stuðningin á bakvið sig, þar sem ekki hægt að há kosningabaráttu til að tryggja sér sæti í stjórn eða að þeir fá sæti sem eru mest áberandi eða líklegastir til að geta komið sér sem mest á framfæri. Slembival það eykur líkurnar á því að við fáum fram fulltrúa þeirra hópa sem jafnvel ættu annars erfiðara vik með að koma að ákvörðunartöku, en mikilvægt að rödd þeirra heyrist. Hér með væri unnið að því að auka aðkomu íbúa framtíðamótun almannaþjónustunnar og eins og áður sagði þá leggjum við til að fólk geti gefið sér fram til þáttöku á þjónustumiðstöðum sem og rafrænt og litið verður til þjónustu og nýsköpunarsviðs sem heldur utan stafræna Reykjavík og sem ber ábyrgð á rafvæðingu þjónustuferla, innan borgarana, vefmálum og stafrænni umbreytingu. Og innan stafrænnar Reykjavíkur að þar meðal annars stafrænt vefteymi og það lagt til að það hanni þá vefsvæði með það leiðljós að ná til þeirra sem hafa áhuga á að sitjast í stjórn. Og eins og kom fram, við erum að tala þetta vefsvæði og líka þjónustumiðstöðvar, þannig við erum að ná til þeirra sem hafa aðgengi að stafrænum leiðum og þeirra sem hafa það ekki. Þetta væri stórt skref í átt að aukinni lýðræðisvæðingu og myndi valddreifa ákvörðunartöku og það eðlilegt að þau sem nota strætó, keyra strætó og eru í strætó hafi eitthvað að segja hvernig strætómálum stýrt. Ég var hér að tala tillögu að farþegar eigi sæti hér í stjórn Strætó BS og við erum einnig með tillögu að vagnstjórar fái sæti í stjórn og það hann Trausti sem mun fylgja því eftir. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, forseti, borgarbúar, allir aðrir. Ég ætla að lið 5 tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að vagnstjórar sitji í stjórn Strætó BS. Flestir hafa orðið varir við mikinn vilja íbúa til þess að bæta strætó og þjónustans. Strætó þarf að vera góður og áreiðanlegur kostur og til þess að svo geti orðið þurfum við að leita til þeirra sem hafa bestu þekkinguna. Vagnstjórarnir sjálfur hafa mikla reynslu af leiðarkerfinu og þekkja það inn og út. Hverjir aðrir væru betur fallnir til að hafa áhrif á og móta leiðarkerfið en akkurat vagnstjórarnir? Við höfum heyrt í þónokkrum þeirra á síðustu mánuðum. Í þessum samtölum hefur komið fram mikil elja og áhugi á breytingum í kerfinu. Það svo margt sem finnst að sé hægt að bæta og laga. Hins vegar líður þeim eins og þeir séu sjaldan hafðir með í ráðum þegar kemur að breytingum á leiðum eða skipulagsmálum. Kvartað hefur verið vegna lítil samráðs við vagnstjóra þegar ákveðið hefur verið að útvista störfum þeirra til einkafélaga sem greiða lægri laun. Á trúnaðarmannaráðsfundi Samhyggi stéttarfélaga einmitt lýst furðu og óánægju með opinbera umræðu framkvæmdastjóra Strætó BS hagkvæmni á útvistun á akstri strætisvagna. Með leyfi forseta kemur eftirfarandi fram í yfirlýsingunni. Það ábyrgðarleysi og skömm sveitarfélaga ef þau ætla sér að komast undan skyldum sínum og skuldbindingum sem samið hefur verið með því að úthýsa verkefnum sem þau eiga sjálfa að bera ábyrgð á gagnvart samfélaginu. Þessi tilhneiging opinbera aðila allt of algeng í samfélagi okkar og telst óþolandi í réttindabaráttu launafólks. Samhyggi mótmælir því harðlega öllum hugmyndum áframhaldandi útvistun í rekstri Strætó BS. Tilvitnun lýkur. Það hlutverk okkar hér í borginni að efla lýðræðið. Það gleður okkur að heyra nýjan meirihluta að tala að það þurfi að efla það og samtal við almenning. Þess vegna tilvalið að hefjast strax handa og beina því til Strætó BS að 6 fulltrúar vagnstjóra verði skipaðir í stjórn byggðasamlagsins. Það sem gerir þessa tillögu einnig metnaðarfulla og lýðræðislega að stjórnarsetunni yrði skipt þannig að alltaf helmingur þeirra væri í vinnu hjá útvistuðum Strætó á meðan hinn helmingurinn inni beint hjá Strætó BS. Þannig myndum við tryggja að þau sem hafa upplifun og reynslu af ólíku fyrirkomulagi eigi greiðan aðgang inn í stjórnina. Það fyrirkomulag að hafa vagnstjóra í Strætó BS hvorki nýtt né sérstaklega byltingarkennt. Í raun má segja að það að hafa þá ekki í stjórn sé róttækt og öfgakennt. Hver hafnar því að fá þá sem hafa mestu reynsluna á málunum inn í stjórn Strætó?
Í tíð SVFR, Strætisvagnafélags Reykjavíkur, voru vagnstjórar einmitt hluti af stjórninni. Það er ekki hægt að segja að það hafi haft neitt slæmt í för með sér, þvert á móti. Rökin gegn þessu eru því ekki nein nema það fari í taugarnar á fólki að þeir sem sé á gólfinu sé að trufla toppana í stjórninni með einhverjum sterkum skoðunum sem stangast á við reynsluheim þeirra sem eru lítið sem ekkert í strætó sjálfur. Reynsla og þekking vagnstjóra er gríðarlega verðmæt. Það væri glapræði að nýta hann ekki til þess að bæta þjónustuna og leiðarkerfið. Markmið á að vera að fjölga þeim sem nota strætó. Það fæst bara í gegn með því að hlusta á þá sem nota vagnana og keyra þá. Þetta myndi bæta þjónustuna og gera starf vagnstjórana betra. Þeirra rödd er verðmæt til þess að gera strætó betri. Svona eru vagnstjórarnir 6 sem færi í stjórnina skipaðir. Helmingur væri fulltrúar fastráðana vagnstjóra hjá Strætó BS á móti einum frá hverju fyrirtæki sem sinnir útvistuðum akstri fyrir Strætó BS. Séu fyrirtækin í útvistunarverkefnum færri en 3, skuli fulltrúum fastráðana vagnstjóra BS fjölga til að fullskipa 6 manna hóp vagnstjóra í stjórn, en séu þau fleiri en 3 skal velja vagnstjóra frá þeim fyrirtækjum sem sinna stærstu verkefnunum til að fulltrúar fastráðina vagnstjóra verði aldrei færri en 3. Þannig myndum við ávallt tryggja það að lágmarki helmingur vagnstjóra í stjórn sem er reynslu á beinni ráðningu hjá Strætó. Við leggjum jafnframt til að stuðst verði við slembivald til þess að velja fulltrúa vagnstjóra í Strætó BS. Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofan býr yfir reynslu og þekkingu á slembivali. Þar mun vera tryggt að aðgengi allra hópa og jafnréttis sé gætt í verkefninu. Hún hefur sinnt slíku verkefni áður til þess að skipa í íbúðaráðin. Við treystum fólkinu þar vel til þess að umsjón með þessum skipunum, enda hefur þeim tekist vel til í fyrri verkefnum. Við leggjum til að vagnstjórarnir sem sitja í stjórn fá að sjálfsögðu greidda sömu þóknun og aðrir stjórnarmeðlimir. Kostnaði við framkvæmd tillögunnar verði skipt á milli sveitarfélaga í sama hlutfalli og íbúafjöldi segir til Þetta er þekkt fyrirkomulag, til dæmis hvað varðar atkvæðavægi í stjórn Strætó að miða við íbúafjöldan. Kæru borgarbúar, við vonum innilega fyrir ykkar hönd að þessi tillaga verði samþykkt. Þetta er lýðræðismál og felur í sér miklar umbætur þegar kemur að bættum almennum samgöngum, nú og til framtíðar. Ég hvet borgarfulltrúa til þess að líta á málið með hreinum hug og kjósa með hjartanu. Hún felur í sér valdeflingu þeirra sem keyra vagnana og tryggir að bestu ákvarðanir verði teknar. Við verðum að treysta þeim sem hafa reynsluna af málunum. Gerum Strætó að þeim almenningssamgöngum sem þau eiga skilið að vera. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér er mál á dagskrá sem er áhugavert fyrir marga staði. En höfuðborgarsvæðið er sannarlega skemmtilegt og fjölbreytt borgar- og bæjarsamfélag. Og við sem erum í bæjar- og borgarstjórn þessara sveitarfélaga eru kannski ekki alltaf sammála leiðir, því við spönnum breytt pólitískt litróf og hagsmunir sveitarfélagana geta verið mjög mismunandi. En heilt yfir viljum við gæta hagsmuna íbúa í öllum sveitarfélagunum, bæta lífsgæði þeirra og stuðla að góðri þjónustu. Og nú datt þetta út, og við á höfuðborgarsvæðinu höfum myndað með okkur samstarf. Í sumu er það í gegnum byggðasamlögin sem eru hér rædd, í þessu tilviki Strætó, en við erum líka með samstarfi gegnum ýmislegt fleira sem eru ekki byggðasamlög. Og mér langar að setja það aðeins í samhengi. Við erum með svæðisskipulag, við erum með samgöngusáttmálann, margumtalaðan úr síðustu kosningum, við erum með sóknaráætlun höfuðborgarsvæðisins og nú nýja áfangastaðaáætlun fyrir ferðaþjónustu. Og þetta eru verkefni sem við á höfuðborgarsvæðinu vinnum saman að vegna nálægðar hvert við annað og vegna þess að samofin sveitarfélögin okkar viljum við halda þeim samofnum og lífi og starfi þeirra íbúa sem búa hér á öllu höfuðborgarsvæðinu. Og þannig getum við sem erum hér, fulltrúar í borgarstjórn Reykjavíkur, ekki einungis hugsa bara íbúa Reykjavíkur. Við verðum einnig að hugsa íbúa í öðrum sveitarfélögum sem að koma hér inn í borgina daglega til að vinna og til að sækja þjónustu og verslun. Og eins þurfa sveitarfélögin allt í kringum okkur að huga að Reykvíkingum sem að vinna
eða stunda tómstundir eða sækja verslun í önnur sveitaflug. Og ég verið nokkuð hugsi byggðasamlögin sem við rekum saman og hef oft rætt það hér í þessum sal. Á undanförnum árum hafa verið gerðar nokkrar skýrslur. Árið 2011 sem dæmi kom út mjög ítarleg skýrsla rekstrar- og fjárhagsúttekt á byggðasamlögum og úttektin brýndi fyrir okkur, sveitarfélögunum hér á höfuðborgarsvæðinu, að stuðla að faglegum starfsháttum. Sem handhafar opinbers valds þá það okkar hlutverk að tryggja góða stjórnarhætti í öllum rekstri. Og góði stjórnarhættir stjórnast með því að hafa skýra sýn á ramman á verkin okkar og í eigandastefnum. Og það eru nokkri grundvallarþættir sem ég finnst mikilvægt að við höfum upp á borðinu við þessa umræðu sem við erum að fara í hérna. Fyrsta lagi það hlutverk og umboð. Það skýrt umboð og hlutverk einstakra fyrirtækja samkvæmt lögum, reglum og samþykktum. Þetta þurfum við alltaf að passa upp á ásamt góðum stjórnarháttum og þetta grunnurinn að öllu því sem við gerum hér og tökum ákvarðanir Einnig það ábyrgð, framkvæmd og eftirlit og ákvarðan að taka stjórna og stjórnanda sem tekur þá mið af umboðinu og ábyrgðinni. Og við sem höfum verið hérna undanfarin ár þekkjum ágætlega þessa vinnu. Því að við vitum það að ábyrgðin alltaf okkar. Okkar hér opinbera fulltrúa, eða sem sagt pólitískra fulltrúa, handhafar opinbers valds og ég hef ítrekað viðrað þær áhyggjur mínar að vald embættismanna til dæmis gætu aukist í því umhverfi sem við búum við. Og ég hélt hér langar ræður á síðasta kjörtímabili áhættuna sem felst í því hvernig stjórnir byggðasamlaga eru samansettar og hafa verið samansettar. Í því umhverfi hafa verið stöðugar breytingar á stjórnum fyrirtækja sem ýtir þá undir áhættu á minni þekkingu og innsýn stjórna. Slíkt fyrirkomulag eykur áhættu fyrirtækjanna og óvissuna. Og að mínu mati þá höfum við hreinlega einhvern veginn okkur hefur tekist hérna á Íslandi með gegnum byggðasamlega að búa til kerfi sem ýtir undir óstöðuleika og áhættu og sem einmitt ekki það sem við eigum að vera að gera. Og af hverju ég að segja þetta? Jú, við höfum til dæmis í stjórn Strætó og stjórn Sorpu sem eru þessi byggðasamlög, þau eru reyndar fleiri líka en ég ætla að ræða þau sérstaklega hérna, stjórn Strætó og stjórn Sorpu. Þá höfum við haft svokallaða rúllandi ábyrgð, rúllandi stjórn. Í þessu eru kjörnir fulltrúar úr bæja og borgarstjórnum og það rúllar til dæmis formennskan. Og það sem gerist er að hleðst ekki upp þekking. Hún lekur út en eftir getur sitið þekking hjá embættismönnum. Og nú er ég ekkert að tala hvernig staðan í dag, ég er bara að tala aðferðafræðina sem við höfum valið okkur með okkar ákvörðunum hérna á sveitarstjórnarstiginu, hvernig ákvarðanir við höfum tekið í umgjörð þessara fyrirtækja. En allavega þetta er nefnilega ekkert alveg nýtt mál. Á aðalfundi samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í nóvember 2019 þá skoraði ég á stjórn SSH að endurskoða byggðasamlög samtakana með það markmið að tryggja góða stjórnarhætti og ábyrga stjórn. Og þetta var, kæru borgarfulltrúar, strax í kjölfarið af svokölluðu gæjumáli hjá Sorpu, þar sem að framkvæmdastjórinn var síðan sagt upp störfum. Og við tók gríðarleg eftirvinnsla eftir það. Ég kom hérna gjarnan upp og ræddi þetta. Það sem gerðist þarna 2019, þetta var í nóvember, þá tók stjórn SSH þessari tillögu minni fagnandi og ég var ekkert fyrsta manneskjan til að bera fram þessa tillögu. Hún hafði verið rædd heilmikið í kjörtímabili þar á undan 2014 og 2018 en stjórn SSH setti í starfsáætlun sína fyrir árið 2020 með leyfi forseta að hefja umræðu og stofna til verkefni sem stjórnsýslulega stöðu byggðasamlaganna utanaðkomandi ráðgjafi er fengið til að vinna tillögugerð í samræmi við sveitarfélögin varða framtíðar stjórnskipulag byggðasamlaganna, þá verður farið yfir þá vinnu sem þegar hefur verið unnin á þessu vettfangi og endurskoðuð samþykkt eigendastefnu byggðasamlaga með skilvirkni og hagræði að leiðarljósi. Tilvitnun lýkur. Þetta er ekki kannski endilega skemmtilegasta lesningin, en hún er gríðarlega mikilvæg og í kjölfarið af því, þrátt fyrir mitt COVID, þá fór í gang alveg gríðarlega mikil vinna undir stjórn Strategíu sem veitti mér þá leyfi að vera hér með kynningu úr sinni kynningu sem fór til allra sveitarfélagana ef ég man rétt vorið 2020. Og ég ætla að byrja á því að sýna ykkur
Þið sem voru hérna, þekki þetta, þessar kynningar fóru til allra sveitarfélagana og uppkomu tillögur sem voru nokkra sviðsmundir, 1, 2A, 2B og 3. Eftir það að farið í gegnum öll sveitarfélögin þá var unnið áfram með 2 sviðsmyndir sem voru sviðsmynd A og sviðsmynd 2A og 2B. Og þær eru í rauninni líkar, ég ætla að sýna ykkur hérna líka, hún lítur svona út, þetta er allt í skýrslunni góðu sem að þið getið fundið í gögnum, en ég ætla að byrja að sýna ykkur þessa hérna. Hún snýr að því að það verði búið til stefnuráð, það verði að koma á fót einhvers konar stefnusáttmála sem þá á eigandalevel. Ég ætla ekki að fara djúpt úr í þessa sviðsmyndi því að það engin tími til þess hér, en hérna sjáum þið að við erum að vinna með aðalfundi fyrir hvert og eitt byggðasamlag. Í þessari hérna sem er rauninni sama tillagan bara tekin aðeins lengra, þar erum við búin að sameina í rauninni þetta allt saman í eitt byggðasamlag, það sem er stefnuráð, það sem er hinn pólitíska forysta, en síðan eru rekstrarlegar stjórnir. Og ég ætla að leyfa ykkur að lesa þetta bara í sumarfríinu því að við erum að tala það, en því að minn tími hér er að verða búinn, en það eru margir kostir á þessu verkefni. Við erum þegar búin að samþykkja að halda áfram þessu verkefni, þannig að við munum fara í gegnum þetta á komandi mánuðum. Það er alveg augljóst og það er unnið með sviðsmynd 2B, svo ég leyfi henni nú að hanga hérna. En það er ekki einkamál okkar hér í þessum sal hvernig stjórnir byggðasamlaga eru samansettar. Enda hljóma þær tillögur sem hér eru til umfjöllunar að beina þessum tillögum til stjórnar SSH að gera breytingu í stjórn Strætó. Hér er lagt til að 6 vagnstjórar verði skipaðir í stjórn Strætó og 6 fulltrúar farþega. Þrátt fyrir áhuga minn á byggðasamlögum og rekstri yfir höfuð og góðum stjórnarháttum, þá er ég grundvallaratriðum ósammála tillögu sósíalista. Því hér er að ræða gríðarlega mikla fjölgun starfsmanna og farþega í stjórnir byggðasamlagana. Og miðað við hlutverk og ábyrgð og umboðsstjórna finnst mér það einsýnt að bæta við 12 manns í stjórn Strætó væri hreint glapræði. Hins vegar finnst mér alveg koma til greina að ræða það sem er afar þekkt að starfsmenn byggðasamlaga eigi sem dæmi einn áheyrnarfulltrúa í stjórnum, slíkt þekkist vel. Ég þekki það persónulega mjög vel því að til dæmis í stjórn Faxaflóahafna hefur undanfarið verið einn áheyrnarfulltrúi starfsmanna. Það þekkist líka í fleiri opinberum fyrirtækjum eins og í Ríkisútvarpinu. Ég legg því til að tillögunum verði báðum vísa til stjórnar SSH til umræðu þar í samræmi við þessa vinnu sem við erum búin að vera í núna í 2 ár sem snýr að byggðasamlögunum yfir höfuð. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég stóðst ekki mátið að koma hérna upp af því ég er búin að vera í stjórn Strætó undanfarin misseri. Og ég er sammála borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur að þetta er dálítið stórt og róttækt skref og á að vera það auðvitað sem að hér er verið að stinga upp á og ég hef nú efasemdir að gera með þeim hætti sem að tillagan hljóðar upp á, en það er rétt sem kom fram hjá borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu að slíka tillögur verður ekki afgreiddar á þessum fundi. Þessum borgarstjórnarfundi verður ekki afgreiddar öðruvísi en að vísa því til samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Borgarstjórn ákveður slíkt ekki upp á sitt einsdæmi verandi hluti af þessu byggðasamlagi 6 sveitarfélaga. En mér langar að nefna að bara rétt aðeins nýta tækifæri til þess að rifja upp það sem kemur fram í eigendastefnu Strætó og þar er bara smá kafli sem heitir hlutverk og tilgangur og það er ágætt að rifja það upp. Meginverkefni Strætó BS er að starfrækja almenningssamgangna þjónustu á svæði eigenda sinna
í samræmdu leiðarkerfi og gjaldskrá. Og auðvitað þarf stjórn Strætó að standa klára á hefðbundinni rekstraráætlun fyrir hvert ár og svo smá kafli sem að með leyfi forseta mig langar að vitna í úr eigendastefnunni og heitir þjónustusýn og þar kemur fram þjónustusýn Strætó BS að veita góða þjónustu og gæði til íbúa höfuðborgarsvæðisins, efla almenningssamgöngur og auka hagkvæmni þeirra. Þjónustusýn Strætó BS byggist á því að íbúar kjósi að komast leiðar sinnar með Strætó vegna þess að það sé hagkvæmari, umhverfisvænni og jafnvel fljótlegri kostur en að nota einkabíl. Strætó BS skal vera í fararbroddi við innleiðingu og notkun vistvænna farartækja og setja sér umhverfisstefnu í samræmi við viðurkennd umhverfisstjórnunarkerfi. Það nákvæmlega þetta sem hefur verið hlutverk stjórnar Strætó og sem að hingað til hefur verið skipuð lýðræðislega kjörnum fulltrúum, að hafa þessa framsæknu stefnu sem að kemur fram í eigenda stefnunni sem leiðarljós sinna starfa. Í þeim anda hefur verið unnið undanfarin ár að nýju leiðarkerfi fyrir Strætó en því ætlað að gera strætósamgöngur á höfuðborgarsvæðinu en skilvirkar, tíðar og þar með öflugar eins og mögulegt Það reyndar einkenni, maður langar að taka það fram, það einkenni á strætósamgöngum á höfuðborgarsvæðinu að þær þekja mjög stórt og dreifbýlt svæði og fyrir vikið verða ferðirnar strjálar og farþegar því miður oft ansi fáir í allt og mörgum tilfellum sem að fari í gegnum hverfin og þetta kerfi, þetta þekjandi kerfi hefur einmitt verið kallað þekjandi og kostur með það að það breiðir sig yfir svo stórt svæði en gallinn sá að ferðirnar verða mjög strálar og Strætó hefur í rauninni ákveðið að færa sig meira í áttakerfi sem kallað þátttökukerfi eða ridership og það felst í því að rétta úr leiðum, forðast mikla króka, leggja mikla áherslu á stoppleiðir og sem allra tíðastar ferðir. Strætó á að vera góður kostur fyrir sem allra flesta, já alvöru valkostur, en þessi breyting í átt til þátttökukerfis nauðsynleg að mati reynslu mikilla erlendra og innlendra ráðgjafa og en hún getur líka verið pólitískt erfið því allar breytingar og leiðarkerfi eru frekar óvinsælar. Og mér langar að lokum að víkja að tvennu og það annars vegar ákveðin tilhneiging finnst mér í umræðunni til að líta á almenningssamgöngur hér á höfuðborgarsvæðinu og þar með Strætó sem félagslegt úrræði en ekki að líta á almenningssamgöngur hér sem öflugar, afkastamiklar og hágæðasamgöngur sem allir geta nýtt sér, já almenningssamgöngur eins og við elskum í útlöndum. Þessi tilhneiging kemur meðal annars fram í orðalagi þegar talað niðurgreiðslur strætóferða en fjárfestingu í samgöngukerfi fyrir einkabíla. Hitt atriði sem að ég hef þegar nefnt og það freistingin og það kannski pólitísk freisting svolítið að finna almenningssamgöngukerfið of til að reyna að gera öllum til hæfis en árangurinn hefur því miður verið sá að allt og margir eru óánægðir einfaldlega vegna þess að ferðirnar eru allt og strjálar og aðeins og margir vagnar keyra hálftómir í gegnum hverfin. Þetta ákveðin vandi og úr þessu þarf að bæta og það nákvæmlega það sem að þetta nýja leiðakerfi sem að nú unnið að og verður kynnt opinberlega eða drög að því mjög fljótlega og því það í mínum huga að þá stefnan skýr og ætti að vera skýr burt sér frá því hvernig stjórn fyrirtækisins skipuð, Strætó á að vera besta leiðin, það á að vera keppi stjórnarinnar hvernig sem hún skipuð,
Nýja leiðarkerfið eða drög að því verða brátt kynnt eins og ég kom inn á hérna áðan og þetta fyrsta skrefið í átt að hraðvirku og öflugu almenningssamgöngukerfi hér á höfuðborgarsvæðinu sem að kallast borgarlína. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að segja margt nema bara, ég veit ekki hvort ég á óska borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinsson til hamingju, en ég fyrsta skipti að heyra hann segja það hreint út að ferðir þyrftu að vera tíðari og líka kom fram að fólk er óvænt með að vagnar ekki hálftómir. Við ræddum þetta náttúrulega margoft í þessum sal á síðasta kjörtímabili og þá var nú yfirleitt svona bara brugðist harkalega við þegar við minnihlutanum töluðum með þessum hætti, en bara velkomin í hópinn. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ég hef nú hræddur að borgarfulltrúunum hafi þá misheyrst eitthvað í síðastliðin 4 árin. Ég hef mjög oft talað það að einn af göllum kerfisins, þessa þekjandi kerfis, hversu ferðirnar eru strjálar og hvað eru lítið notaðir. Það vandinn í hnotskurn. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörin lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka fulltrúum Sósíalistaflokksins fyrir að leggja fram þessar 2 tillögur breytingar á stjórn Strætó. Það ég áliti að vera mjög verðugt verkefni í sjálfu sér að taka til umfjöllunar í borgarstjórn stjórnarhætti í fyrirtækjum borgarinnar. Það eru miklir hagsmunir undir, bæði fjárhagslegir hagsmunir eins og við sjáum bara ársreikningum þessara fyrirtækja, en líka auðvitað bara hagsmunir sem eru ekki jafn mikið fjárhagslegir en snúa að mikilvægri þjónustu við borgarana, eins og til dæmis Strætó dæmi Nú, ég tel mikilvægt að stjórnar okkar séu sem bestar og það alltaf skrítið þegar maður lítur yfir þessar stjórnir höfuðborgarsvæðisins. Rauninni hvað stjórnarfari ólíkt og þess vegna held ég að hafi bara verið vel til fundið að fara með heildstæðum hætti yfir þessi mál eins og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi gat hér áðan, og það var alveg rétt sem ég held hún hafi sagt að þetta væri kerfi, ef maður liti á þetta gagnrýninn hátt, þá væri þetta kerfi í ýmsum þessum stjórnum sem ýtt undir óstöðugleika eins og þetta hefur virkað. Ég er alveg sammála því að svo hefur verið í ýmsum tilvikum og hins vegar hefur verið og það hafa komið upp hlutir í þessum stjórnum sem við bara hefðum ekki viljað sjá en svo eru bara aðrar sem eru betri og aðeins að vera fella ómikla dóma stjórnarhætti í þessum fyrirtækjum á síðustu árum þá allavega mín reynsla var svo að mér fannst stjórnunin vera töluvert betri í Orkuveitunni og hjá Faxaflóahöfnum heldur en til dæmis í Sorpu og SFR Strætó, afsakið. Og ég held að skýringin á því hafi óhjákvæmilega verið svo, þetta eru kannski frekar fá fyrirtæki til að setja fella einhverja algilda dóma, en ég taldi það hafa áhrif til eins verra að stjórnirnar í Strætó og Sorpu skyldu vera svona fjölskipar eins og raun bar vitni. Ég held að hafi bæði verið gallið vegna þess að allir fulltrúar í þessum stjórnum voru fulltrúar sinna viðkomandi meirihluta í sínu sveitarfélagi. Það var einn frá Reykjavík og einn frá hinu sveitarfélagunum, sama hversu lítil þau voru. Þetta voru allt meirihluta fulltrúar og þegar maður leiti yfir fundargerðirnar, þá sjaldan maður fekk tækifæri til þess, þá sá maður að það var engin frjór farvegur gagnrýninnar umræðu í þessum stjórnum og kannski var það skýringin af hverju það hafa komið upp hlutir sem á rekja heldur til slæmra stjórnar eða ekki nógu góðs skipulags.
Auðvitað hafa alls konar hluti líka komið upp í Orkuveitunni og Reykjavíkurhöfn, en þar er þó stjórnunin miklu skýrari. Reykjavíkurborg gaf það ekkert eftir á sínum tíma þegar að fleiri sveitarfélögum var hleypt inn í þessi fyrirtæki, ef svo má segja, eða það var stofnað samlag þennan rekstur. Þá gaf Reykjavíkurborg ekkert eftir meirihluta valdið í Orkuveitunni eða Reykjavíkurhöfn. Vissulega í Orkuveitunni þá sveitarfélög í Borgarfirði eða Borgarbyggð sem átti mjög lítinn hluta, fékk áheyrnarfulltrúa, en sjálfa stjórnina gaf Reykjavík ekki eftir. Og ég held að þessi hluti af því rauninni hvað það hefur ekki gengið nógu vel með almenningssamgöngur, þó þessi auðvitað ekkert einhlít skýring, að frá stofnun fyrirtækisins síðustu aldamót þá hafa verið þarna, held ég núna 6 stjórnarmenn, lengst af 7, 1 frá hverju sveitarfélagi, og þeir hafa svolítið, þetta hefur svolítið reiptók, þeir hafa tókað hver í sín áttina, en hins vegar, og sveitarfélagi sem að borga 62-3% af tapinu eða meðlæginu, getum við sagt, meðgjöfinni, hefur bara 1 fulltrúa. Og þá brugðist við með því að það er reynt að koma í veg fyrir að verði þarna mikil átök, að verði reynt að koma í veg fyrir atkvæðagreiðslur með ræðisinni á niðurstöðu, og ég held að það hafi hvergi gefist vel til langs tíma að hafa slíka stjórnarhætti gildandi. Þannig að ég tel mjög mikilvægt að endurskoða þessi mál, endurskoða stjórn þessara byggðasamlaga, auðvitað hægt að halda fulltrúaráðsfundi og hleypa þá pólitík og hinum þessum að, en stjórnunin verður að vera alveg skýr og mér finnst hún ekki hafa verið nógu skýr í ýmsum þessum samlögum og sérstaklega þar sem Reykjavíkurborg sem alveg gífurlega stór meirihlutaaðili hefur bara haft einn stjórnarmann. Og varðandi fulltrúa starfsmanna í stjórnum félaga, þá er það margoft reynt hjá Reykjavíkurborg og ég held að það er bara yfirleitt gefið góða raun. Mér finnst svolítið vel í lagt hins vegar að gera til dæmis, það er mjög mikilvægt að reka strætó vel og ég er ekki viss að 18 að fjölga úr stjórninni í 6 í 18, það myndi gefa góða raun. Mér myndi ekki langa til að sitja kannski í slíki stjórn þar sem væru 18 manns og 12 af þeim slembi valdir. Hins vegar þá satt ég einu sinni í stjórn strætó þegar þar var fulltrúi starfsmanna og þá höfðu starfsmenn rétt til að skipa 1 fulltrúa sem kusu á starfsmannafundi og það var yfirleitt alltaf vagnstjóri og þetta voru hinir þörfustu stjórnarmenn, þeir voru áheyrnarfulltrúar en þeir komu með margar góðar ábendingar. Ég man eftir mönnum eins og ég man eftir Maríasi Sveinsinni og Úlfar Pálma Hillers sem voru þarna stjórnarmenn eða áheyrnarfulltrúar og þeir komu yfirleitt með mjög þarfar ábendingar og mér fannst þeir ekki bara vera fulltrúa vagnstjóra heldur ekki síður farþega í þessum stjórnum. En auðvitað lítum við náttúrulega svo á þegar að borgarfulltrúar sitja í þessum stjórnum, við erum kosin af almenningi, teljum okkur líka alveg vera heldur fulltrúa farþega þeirra sem kjósa okkur. Og síðan þannig að ég taldi þetta bara gerast mjög vel að hafa áheyrnarfulltrúa starfsmanna í stjórn strætó á sínum tíma og mér fannst mjög leiðilegt þegar að þeim góða sið var hætt, en það var þáverandi R-listi sem taldi þessum áheyrnarfulltrúa starfsmanna vera óviðki í stjórn strætó og sá til þess að þegar breytingar urðu á því fyrirkomulagi að henda þessum áheyrnarfulltrúa út úr stjórninni. Ég man líka eftir áheyrnarfulltrúa í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur, áheyrnarfulltrúa starfsmanna. Þeir reyndust líka alltaf vel eftir því sem mann best og svo man ég líka eftir áheyrnarfulltrúa í stjórn Faxaflóahafna sem ég held að sitja þar ennþá, ef ég skildi Þórdísi Lóu Þórðardóttur borgarfulltrúa rétt og ég held að sá áheyrnarfulltrúi, þegar ég satt í stjórn, þá nýttist sá áheyrnarfulltrúi alltaf vel og var góður stuðningur við okkur stjórnarmennina. Þannig að mér finnst bara sjálfsagt að skoða það, velkomin til greina að fá áheyrnarfulltrúa starfsmanna inn í þessar stjórnir og að því að ég veit að slíkur áheyrnarfulltrúi, hann virkaði líka sem svona áheyrnarfulltrúi farþega, kannski farþega líka, en ég er hræddur að
að fjölga á 6 manna stjórn í 18, það væri fullmikið af því góða. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar og aðrir, þessi tillaga hún snýst því að beina því til stjórnar Strætó BS að gera breytingar til þess að opna stjórnina svo að fleiri geti tekið þar sæti í stjórn. Við vitum að Reykjavíkurborg getur ekki samþykkt neitt fyrir hins sveitarfélögin sem að eiga aðkomu að þessu byggðarsamlagi, þannig við erum ekki að leggja til að Reykjavíkurborg samþykki eitthvað einhliða hér og segja síðan hinum sveitarfélögum hvernig þau að gera hlutina, heldur að Reykjavíkurborg samþykki að beina til stjórnar Strætó BS að þessi tillaga sér hér að stækka stjórnina þannig að það sé gert ráð fyrir farþegum og fulltrúum vagnstjóra. Eins og kom fram í máli Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur borgarfulltrúa áðan, þá einmitt hvernig við höfum byggt upp þessar stjórnir og hvernig það skipað í þær, að þá er þekking ekki að hlaðast upp og svona það sem við viljum einmitt ná fram er þessi þekking vagnstjóra og þekking farþega sem er til staðar vegna þess að þessar manneskjur hafa verið á hverjum einsta degi í strætó. Við viljum bara svona efla stjórnina, að bæta þessum fulltrúum við, heyra þeirra raddir, stækka stjórnina og þess vegna þegar það er lagt til að tillögunni verið vísað til SSH sem er þá samtök sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu. Það svona velti ég fyrir mér af hverju sú málsmeðferðartillaga, það er náttúrulega þessi vinna í gangi sem var farið yfir áðan, en það sem við erum að segja er að stjórn Strætó BS ætti að geta tekið þessa tillögu til sín og þá bara ákveði hvort hún vilji taka á móti þessu og útfæra þetta eða ekki. Það er það sem að tillagan felur í sér, að stjórn Strætó BS verði falið að útfæra þetta. Við skorum á þau að taka þetta upp, þannig að af hverju ekki bara hægt að vísa þessu til Strætó, stjórnar Strætó BS. Tillagan okkar er mjög skýr hvernig við sjáum fyrir okkur að þetta sé gert. Það eru núna 6 kjörnir fulltrúar og við leggjum til að verði jafn margir kjörnir inn sem eru þá fulltrúar vagnstjóra og fulltrúar farþega. Ég meina ef það er ekki vilji fyrir því að þá er auðvitað hægt að ræða þetta og skoða þetta og finna einhverja lausn og byrja einhvers staðar. Það er hægt að byrja á því að fá inn eitt fulltrúa vagnstjóra eða starfsfólks eins og var hér áður, bara að við byrjum á þessu og skoðum þetta. Það er talað að strætó og umræðan strætó og sem félagslegt úrræði. Ég meina við búum í samfélagi þar sem að strætó á að vera gott félagslegt úrræði. Við þurfum alltaf að nota strætó, það er gott að nota strætó. Það er ýmislegt sem þarf að bæta við strætó. Ég elska strætó, ég elska alla þekkinguna sem í strætó, alla sögurnar sem eru þarna, fólki sem vill gera strætó betri. Þetta er hægt og þetta snýst bara að hlusta á þessar raddir og vera tilbúin til að skoða hvaða leiðir við getum notað til að ná þessum röddum fram. Þannig að spurningarnar sem ég hef er af hverju SSH, af hverju var að leggja til að vísa þessu þangað. Ég var ekki alveg með það á hreinu eftir að hafa hlusta á umræðuna og já, bara tryggjum aðkomu fjölbreyttra radda að stjórninni. Ég held að það sé bara mjög gott og við hljótum að geta gert það. Við höfum verið að gera það í ýmsum verkefnum í borginni. Það eru skipta skoðanir á því, þannig að við segjum ekkert nei við því að byrja smærra og stækka svo, en þetta er hægt og svo vil ég enda því að ég vil sjá gjaldfrjálsan strætó og ég held að það sé bara jákvætt. Það var talað eitthvað alls konar umræðu niðurgreiða strætó og í samhengi við félagslegt úrræði, en það er efni í aðra tillögu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir það, forseti. Mér langar nú að byrja á því að fagna umræðinni jákvæða umræðu strætó. Það verður ýmislegt sagt þennan meirihluta af andstæðingum okkar, en það verður ekki sagt að þessi meirihluti noti ekki strætó. Hér eru við mjög mörg stórnotendur strætó.
En hér spurt af hverju ekki að vísa til henni beint í strætó. Það ekki hægt. Strætó hefur ekki heimild til þess að stækka sjálfan sig bara af því að þeim finnst það frábært eða eitthvað. Ekki frekar en aðra stjórnir. Það eru eigendurnir sem taka þessa ákvörðun. Hvað sem þar eru, þetta líka hugmyndafræðileg pæling og það bara mjög eðlilegt að hún eigi sér stað hjá stjórn samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og ekki síst mun hún bara líka fara væntanlega til umræðu inn í stefnuráði sem að þegar búið að formsetja og það búið að, ég komst nú bara ekki yfir það í ræðinni minni, það búið að funda nokkru sinni við stefnuráði og það búið að móta stefnu fyrir, eða svona stefnumótandi fyrir Sorpu, þannig að strætó eftir og það verður að fara þangað. En það væri nú svolítið kyndugt ef að stjórnir getur bara gert það sem það vildu, stækka sjálfur sér bara á minkað, en það geta það ekki. Það bara ekki aðferðafræðilega hægt. Ekki frekar að við getum bara allt í einu gert eitthvað hérna, svona óforsvanniði. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Ágæti forseti. Já, mjög áhugavert að sjá þessa kynningu á hann hjá Þórdísi Lóu. Við höfum eftir verið að velta því fyrir okkur hvort það sé ekki kominn tími til að skoða þetta BS fyrirkomulag betur hjá Strætó. Það eru mjög margir vagnstjórar einmitt á því að leiðarkerfið og þjónustan hafi verið betri á tímum SVFR. Já, þetta engin nostalgía hjá þeim nefnilega því að kjörin voru betri. Útvistun, hún hefur haft í för með sér kjaraskerðingu. Það sést bara að þeir sem að vinna sömu vinnuna en að vinna í útvistuðu fyrirtæki að fá lægri laun og það alveg töluverður munur á laununum. Og svo náttúrulega myndist ég á þessa yfirlýsingu hjá Samhengi áðan þar sem þau tala sterkt gegn útvistun. Svo, því ég ætla að halda áfram aðeins með þetta BS fyrirkomulag. Það stendur í stoppsamþykkt Strætó BS með leyfi forseta að samþykki 3/4 hluta atkvæðavægis í stjórn þó aldrei færri en 3 sveitarfélaga þarf til að þær ákvarðanir öðlist gildi sem varða rekstrarkostnaðarskiptingu, meiri háttar fjárfestingar, stofnun eða þátttöku í dótturfélögum, breytingar á gjaldskrá eða breytingar á þjónustustigi. Þetta ákvæði ekki að gagnast Reykjavíkurborg, þó svo að kveðið sé á að atkvæðavægi fari eftir íbúafjölda hvers íbúafélags, þá hefur Reykjavík ekki meirihlutavald í rauninni. Þetta þar af leiðandi ólýðræðislegt fyrirkomulag. Það engin leið fyrir Strætó BS að lúta vilja meirihluta atkvæðavægis. Reykjavík með meirihluta íbúa í stjórninni en samt hefur Reykjavík ekkert að meirihluta vægi sem á að hafa með íbúafjölda. Það þarf 3 sveitarfélög til. Og hvernig gagnast þetta Reykjavíkurborg? Þetta auðvitað bara frábært fyrir hins sveitarfélögin en við erum að vinna fyrir Reykjavík og við erum að gera allt sem við getum til að laga strætóþjónustu hérna. Það mikilvægt að lýðræðislega kjörnir fulltrúar Reykjavíkur geti haft áhrif á og lagt tillögur beint hvað sé hægt að gera í málum strætó hér í borginni. Annað sem ég heyri í ræðu Þórdísar Lóu, borgarfulltrúa, að það geti alveg komið til greina þeir sem starfa fyrir byggðarsamlagi fái áheyrnarfulltrúa í stjórnina. Hvers vegna ekki atkvæðavægi? Hvers vegna kemur ekki til greina að valdefla þá sem keyra vagnana eða þá sem nota strætó? Það svo mikil þekking þarna á reynsla sem hægt að taka inn til að efla stjórnina og ákvarðanatökunar. Svo minnist Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi og formaður stjórnar Strætó að það sé of sterk tilhneiging að líta á strætó sem félagslegt úrræði. En auðvitað þetta líka meðal annars félagslegur málaflokkur. Hvernig haldið að þeir sem hafa ekki efni á að reka bíl ferðist um? Þetta náttúrulega ekki bara félagslegt málefni, en þetta líka umhverfismál, samgöngumál og svo margt fleira. En það ósanngjarnt að líta svo á að vegna þess að sósíalistar tali fyrir að Strætó gagnist tekjulágum að þar af leiðandi séu eingöngu að tala þetta sem slíkt mál. Við erum að tala þetta auðvitað heildstætt, en til þess að sátt fara að myndast Strætó þurfum við að fara að byggja hann upp frá grunni fyrir þarfir þeirra sem hafa minnst milli handana. Við höfum einmitt verið í mjög virku samtali við farþega Strætó og þar hafa komið fram svo mikið af góðum ábendingum og málum sem þyrfti að bæta úr. Það væri synd, hreinlega synd að fá ekki þessar raddir með inn í stjórnina. Og ef áhyggjurnar eru svona miklar við kostnaði, eins og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir talaði hér áðan, hvers vegna ekki að byrja á einum vagnstjóra og einum farþega með atkvæðarétt? Væri hún opin fyrir því? Og Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, talar hér að við ætlum að fjölga ráðunum úr 6 manns í 18, en við erum auðvitað að tala að henni verði fjölgað í 12 og varamenn kæmu inn í staðinn fyrir hina sem forfulluðust.
En ég sammála honum að það hefur gefið góða raun að fá fulltrúa starfsfólk inn í stjórnunar, að þeir sem hafi reynsluna geti haft áhrif. En það ekki nóg að áheyrna fulltrúi sé eingöngu þarna inni. Við erum á því að það þurfi líka að fylgja atkvæði með. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst Alexandra Briem, gjörðu svo vel. Forseti, ég vil nú bara þakka fyrir þessa ágætu ræðu, en fyrsta lagi þá get ég alveg verið sammála því að fyrirkomulagið á atkvæðavægi í stjórn Strætó ekki endilega eins gott og það ætti að vera fyrir Reykjavíkurborg, en á sama tíma verði ég að benda borgarfulltrúanum á það að jafnvel þó svo Reykjavíkurborg gæti í krafti meirihlutastöðu farið með meirihlutavald eitt og sér inn í stjórn Strætó, og þá gætum við ekki tekið ákvarðanir sem íþyngja eigendunum, eða farið í mikinn hallarekstur sem kallaði á fjárframlög frá eigendunum, nema við gætum treyst á það að bæjarstjórnir nágrannasveitarfélagana myndu samþykkja þau útgjöld. Hvað sem við myndum ná að koma inn í samþykktir stjórnar Strætó, þá getum við ekki tekið stjórn á fjárframlögum frá hinum sveitarfélagunum. Þannig að við myndum alltaf þurfa að vinna þetta í sátt hvort þið allavega einhvers konar lágmarkssátt. Þannig að það bara raunveruleiki stöðunar. Svo vil ég benda á það að mjög mörg okkar nota Strætó, ég sjálf nota Strætó mjög mikið, en ef ég tel rétt þá verið að leggja til að við bætum við 6 fulltrúum fyrir sem sagt bílstjóra, vagnstjóra, og 6 fulltrúum fyrir farþega. Og ef þeir eiga að vera allir með atkvæðarétt, þá erum við að tala um 12 af 18 sem væru þá þessir 9 fulltrúar, sem að hefðu þá, gætu í rauninni tekið hvað ákvarðanir sem þeir vildi í sameiningu þvert á vilja eigendavettvangsins, eða þannig. Og þeir þurftu þá líka að hafa í huga að þeir gætu ekki tekið íþyngjandi ákvarðanir fyrir Strætó sem að borgarstjórn eða sveitarstjórnir í kring myndi ekki samþykkja fjármagna. Þannig að ég ætla bara að segja bara til að byrja með, mér finnst það mjög góð hugmynd að vagnstjórar hafi áheyrnarfulltrúa, mér finnst það mjög góð hugmynd að farþegar hafi áheyrnarfulltrúa, en ég verð að segja, mér finnst það alveg fullkomlega út í hött að það séu 6 og 6, ég veit ekki í hvaða veröld við ættum að samþykkja það, og ég held að við þurfum að vísa þessu þangað sem hægt verið að taka þessu ákvörðun. Takk. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi. Ágæti forseti. Já, ef að ykkur líst ekki á að fá 6 vagnstjóra eða 6 farþega inn í stjórnina, hvers vegna bara þá ekki að byrja á einum vagnstjóra eða einum farþega sem þó atkvæðarétt, hvers vegna verður að vera áheyrnarfulltrúi, af hverju er ekki í lagi að þau séu með atkvæðarétt og þar af leiðandi geti haft áhrif á meiri áhrif inn í stjórninni. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Í fyrsta lagi, forseti, þá myndi ég segja að það þyrfti þá bara leggjast mjög vel yfir það hvernig ætti að útfæra slíka aðgerð. Því að eins og við vitum þá atkvæðavægi í stjórn Strætó fer eftir íbúafjölda sveitarfélagana og íbúafjöldi í einum vagnstjóra yfirleitt bara 1. Þannig að það yrði vandkvæðum háð og þá værum við líka að senda kannski skilaboð, Mosfellsbær með minna vægi heldur en vagnstjórar, eða hvaða skilaboð verðum við að senda þannig? Það alvanalegt að starfsfólk og jafnvel notendur hafi áheyrnarfulltrúa en ekki endilega kjósandi fulltrúa. Ég sé ekki hverju það ætti að breyta. Það sem skiptir máli, myndi ég álykta, aðkoma að vettvanginum, að fá að vera með í umræðunum og vita hvað í gangi og geta komið með sínar tillögur að borðinu í þessu sjónarmiði. Þeir sem eru hins vegar bera ábyrgð gagnvart stóra hópnum, þeir sem bera ábyrgð á fjármögnuninni eru eigendurnir og þess vegna eru þeir með atkvæðavægið í þessu samhengi. En ég reyndar alveg sammála því að það þurfi svolítið að skoða sem sagt atkvæðavægin og þau atriði. En eins og ég segi, þetta bæði íbúahlutfallið en líka það að halda sátt og að ná einhvers konar lendingu sameiginlega fjárútlátin til Strætó. Og ég alveg sammála því að það megi skoða margt þar. Mér finnst til dæmis fáránlegt að 40% rekstrarkostnaði Strætó þurfi að vera fjármagnaðar fargjöldum. En ég veit ekki hvernig við eigum að ná fram breytingu á því. Takk.
Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, ágæti forseti. Takk fyrir þetta andsvar, Alexandra. Þarna komum við einmitt inn á þetta með byggðasamlagið. Þetta svolítið farið að flækja málin fyrir okkur hérna í borgarstjórn, hvernig í ósköpunum við getum komið þessi í gegn þannig að samtvinni einhvern veginn íbúa atkvæði, vægi, hvað þetta allt heitir og þannig að við erum allavega mjög hugsi yfir þessu byggðasamlagi, hverjum það nákvæmlega að gagnast og hvernig allar þessar reglur þarna eru inni. Þetta flækir þetta rosalega mikið fyrir okkur og getum við lagt fram tillögur eins og það sem við erum að koma núna. Þannig að við viljum alveg opna umræðið mitt á það líka, þetta BS fyrirkomulag. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur lokið við að svara andsvarið. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ég get alveg fallist á það að það þetta fyrirkomulag eins og komið fram í umræðunni felur þá hættu í sér að þessi lítil samfella, ég held núna þegar það tekur ný stjórnstræt og þá allt nýtt fólk og það tekur þetta tíma að komast inn í málin. Varðandi þáttur Reykjavíkur að þá það rétt sem að borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur að það ekki einfalt fyrir Reykjavík að ráða þessu eina því að þetta snýst yfirleitt þá auki fjármagn og auka ferðir. Reykjavík hefur samt oft í gegnum tíðina síðastliðin ár staðið fyrir miklum umbótum til dæmis aukin tíðni ferða til að mynda úr miðbænum og upp í Spöng, það 6 sem fer núna á 10 mínútna fresti. Næturstrætóin var miklu leyti að frumkvæði Reykjavíkur, þannig að Reykjavík hefur alveg haft sitt fram að færa og sitt í gegn og það kannski ekki alveg að marka 2-3 síðastliðin ár þegar að strætó tapaði 1,5 milljarði af sínum rekstrartekjum og þetta hefur verið samfelld varnarbarátta. En ég endaði þarna mína ræðu áðan á orðinu borgarlína og ég verð að segja það að því að ég virði og mér finnst það bara frábært að sósíalistar láta sig strætó miklu varða en ég skil ekki andstöðu þeirra gegn borgarlínunni sem að ég hef bara séð á prenti og í viðtölum. Þannig að ég ætla bara svona að koma því að þér að lokum. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Ágæti forseti. Ég hef ekki orðið var við það að sósíalistar séu sérstaklega á móti borgarlínu. Það sem við hefum verið að tala fyrir að við þurfum að byrja algjörlega á grunninum og að sama tíma við erum að tala borgarlínu, það hafa verið að skera niður hjá strætó og okkur finnst þetta ekki alveg falla vel saman, þannig að við erum ekki ég persónulega ekki á móti borgarlínu en við þurfum algjörlega að efla strætó alveg gífurlega mikið, þannig að ég sé ekki hvernig að sjá það að það flokki sem svo að vera á móti borgarlínu. Það væri alveg frábært að það væri hægt að flýta henni til dæmis líka. Svara andsvari, þá veitir andsvar næst borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Fyrir það fyrsta þá finnst mér full þörf á því að ræða þessa tillögu. Hún í anda lýðræðislega rekinna félaga í eigu borgarinnar sem við þurfum að gera mun meira af. Hins vegar ber líka að halda því til haga að Reykjavíkurborg stærsta sveitarfélagið í þessum BS félögum og getur haft talsverð áhrif ef það meirihluti fyrir því og vilja hér í þessum sal til þess að gera slíkt. Hins vegar þessi málsmeðferð, mér finnst hún eiginlega bera vott það að það eigi bara að svæfa þetta á vettvangi SSA. Því hver ætlar að taka þessa tillögu sósíalistana upp og tala fyrir henni og hafa áhrif? Enginn. Við erum hérna nýbúin að samþykkja tilraunaverkefni og því verður varla breytt. Þannig að ég segi greiðum atkvæði þessa tillögu ef meirihlutanum raunverulega annt að þoka þessu málum eitthvað áfram að þá kemur hann bara með breytingatillögu við þessa tillögu. Það má líka vísa þessari tillögunni í borgarráð og finna einhvern samstarfflöt, einhverja málamiðlanir,
ræða þetta enn frekar og finna þessu farveg ef að raunverulegu vilji til þess að samþykkja þetta en ekki bara svæfa málið á vettvangi SSH. Þannig að ég ætla að greiða atkvæði gegn málsmeðferðinni og ég vil að við ræðum þetta í þessum sal ef að okkur alvara með því að breyta því tilraunaverkefni sem við þegar höfum samþykkt varðandi BS-félögin og varðandi félög í eigu borgarinnar. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Fleiri borgarfulltrúar hafa ekki óskað eftir að taka til máls og telst umræðu þessa tvo liði, 5. og 6. lið á dagskránni lokið. Við göngum þá til atkvæðagreiðslu þessar tillögur og fyrst tökum við fyrir tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að vagnstjórar sitji í stjórn Strætó BS. Já, ég vissi af því. Já. Borist hefur málsmeðferðartillaga tillöguna. Takk fyrir, forseti Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Borist hefur, borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til SSH. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja það vinsamlega gefið merki. Já, þá greitt atkvæði tillögu á dagskrárlið nr. 5 og borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til SSH. Forseti biður borgarfulltrúa vinsamlegast að sýna merki það ef þeir vilja samþykkja tillöguna. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera vinsamlegast gefið merki. Tillagan samþykkt. Þá gengið til atkvæða 6. lið á dagskránni tillögu borgarfulltrúa málsmeðferðartillöguna. Þá tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að farþegar sitji í stjórn Strætó BS tekin fyrir og borist hefur málsmeðferðartillaga að tillögunni verði vísað til SSH. Forseti biður þá borgarfulltrúa sem vilja samþykkja að vísa tillögunni til SSH að gefa merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt. Þá telst þessum lið lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar, 7. liðar á dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að veita lágtekjuheimilum sértæka aðstoð vegna gjalda tengdum börnum. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú að lesa hérna tillögu Flokks fólksins að veita lágtekjuheimilum sértæka aðstoð vegna gjalda tengdum börnum. Lagt til að borgarstjórn samþykki að veita foreldrum á lágtekjuheimilum í Reykjavík sértæka aðstoð til að standa straum af gjöldum í tengslu við börn sín eftir atvikum og þörfum þeirra. Fulltrúi Flokks fólksins leggur til að reglur Reykjavíkur fjárhagsaðstoð verði endurskoðaðar með tilliti til þess að börn tekjulágra foreldra fái styrk til að greiða fyrir daggæslu barns í heimahúsum, leikskólavistun og frístundaheimili, sumardvöl og þátttöku barns í þroskandi félags- og tómstundastarfi. Tryggt verða foreldra sem þiggi fjárhagsaðstoð fá ávaldsstyrk vegna þessa en jafnframt verði veittur slíkur styrkur til lágtekjuhópa sem ekki endilega þiggja fjárhagsaðstoð. Lagt til að starfshópi skipuðum sérfræðingum frá skóla- og frístundasviði og velferðarsviði verði falið að kanna hvernig skuli útfæra slíkt styrktarúrræði þannig að það nái til fátækustu barnafjölskyldnanna
og sem flestra barnafjölskyldna sem eiga erfitt með að standa straum af kostnaði í tengslum við börn sín. Það afar mikilvægt að tryggja öll börn sitji við sama borð og að þau hafi jöfn tækifæri án tillits til efnahags foreldra þeirra. Það samfélagsleg skylda okkar að aðstoða foreldra sem eiga erfitt með að greiða gjöld vegna þjónustu við börn sín. Og tillögunni fylgir örstutt greinagerð sem svona. Eins og staðan í dag erum við aðeins að hjálpa litlum hluta af þessum börnum í Reykjavík. Og þegar ég segi við að þá það meiri hlutin í borginni sem hefur ákveðna hluti í því sambandi. Og samkvæmt tölum frá mars síðastliðinn fá sum þessara barna gjaldfrjálsa máltíð eða 262 börn en aðeins 166 börn fá ókeypis leikskóladvöl og 118 ókeypis í frístund. Ekki mikið vitað aðstæður þeirra tæplega 2000 barna undir 18 ára sem búa við eða eru í hættu á að falla í fátækt. Borgarfulltrúi Flokks fólksins telur að hér þurfa að ganga lengra og gera betur. Að ræða börn fátækustu foreldra borgarinnar, börn einstæðra foreldra, börn foreldra sem eru atvinnulausir, börn foreldra sem eru öryrkir eða glíma við veikindi. Þessum foreldrum þarf að hjálpa með þeim hætti að þau þurfi ekki að hafa áhyggjur af gjöldum sem tengjast umönnun og menntun barna þeirra enda iðulega ekki mikið eftir af tekjum þegar búið að greiða leigu. Ef horft til yngstu barnanna og grunnskólabarnanna þá ætti skilyrðislaust að fella niður til dæmis gjöld hjá dagforeldrum, í leikskólagjöld að sjálfsögðu, skólamáltíðir og gjöld vegna frístunda þátttöku. Og hér erum við að tala tekjulægstu foreldrana í Reykjavík. Þetta tillaga sértækar aðgerðir. Í svona draumaveröld þá myndi ég vilja tala bara fría menntun, fríar skólamáltíðir fyrir öll börn í Reykjavík og frístund og allt frítt. Og það væri auðvitað dásamlegt og sum sveitarfélög eru virkilega að stíga skref í átt slíku. En ég veit hins vegar að það kannski óraunhæft. Og núna náttúrulega hart í ári almennt séð, það verðbólga og býður okkar alls konar svona erfiðleikar fjárhagslegir. Þannig að ég svona komið meira, og nú ég ekkert endilega að tala fyrir hönd allara í mínu flokki, en því að maður vill vera skynsamur og raunsær, að þá ég svona meira að tala núna að finna þennan hóp sem berst í bökkum og hann mikið stærri heldur en þessa hópur sem Reykjavíkurborg að aðstoða núna. Þannig að við erum að tala að Reykjavíkurborg í rauninni bara aðstoða lítinn hluta af þeim sem að virkilega að berjast í bökkum. Og þetta hefur náttúrulega versnað með húsnæðisvandamálunum og hárri leigu og það þarf ekki að fjölyrða mikið það. Þannig að tillagan gengur út á að þessi tvö svið vinni saman og það verði settur á stað hópur til þess að skoða með hvað hætti hægt að útfæra styrkjakerfið ennþá nákvæmara og nánar og ekki aðeins að horfa á þá sem hafa sótt fjárhagsaðstoð. Ef við erum að tala að hjálpa öllum, ekki að hjálpa, það náttúrulega mjög margir sem þurfi ekki að hjálpa að halda, sem betur fyrir góður hópur sem hefur það bara mjög gott og ég hef alveg fengið viðbrögð frá ungu fólki sem eru vel stöndugt á sínar eigin skuldar mátulega, það getur greitt sínar skuldir og í góðri vinnu og hefur hreinlega sagt við mig langar til þess að borga gjöld fyrir börnin mín. Við getum það og það engin ástæða til þess að við fáum frítt. Þannig að byrjum á að finna þessi 2000 börn sem eru þarna einhvers staðar. Sum þeirra kunna vera í góðum málum en það eru mikið fleiri þarna úti sem þarf að hjálpa. En við þurfum bara að leita eftir þessu fólki og bjóðast til þess að hjálpa eða athuga með það. Ekki bíða alltaf eftir að fólk komi til borgarinnar. Ég meina, þið vitið alveg örugglega hvernig það getur verið erfitt fyrir unga foreldra, öryrkja, veikt fólk að koma og biðja aðstoð. Það ekkert allir sem geta gert það og treysta sér ekki í það nema bara kannski það sé upp á líf og dauða. Þannig að við þurfum bara að teygja okkur eftir þessum hópi líka og mæta fólki á miðri leið allavega og ég
myndi gjarnan vilja að þetta fengi skoðun. Þetta er raunsætt. Þetta er á þessum erfiðum tímum skynsamlegt að finna þennan hóp. Hér er ekki verið að fara inn í einhverja populískar hugmyndir og segja að allir skuli bara fá allt frítt. Við þurfum að skoða að auka jöfnuð. Nú er hér í borginni ekki stærsti flokkurinn reyndar, en hér er Samfylkingin við lýði. Hann hefur gefið sig út fyrir að vera jöfnunarflokkur, vilja jöfnuð, og ég skil ekki alveg hvar sá jöfnuður er, því að við vitum öll hvað það er löng bið í alla þjónustu fyrir börn. Og þetta ætti auðvitað að vera algjört forgangsmál þessa nýja meirihluta núna. Það er að byrja á ráðast alla þessa biðlista, og börn eiga ekki eftir að bíða eftir að fá nauðsynlega aðstoð. Ég eiginlega skil ekki okkur að það er ekki bara fyrsta paragrafið í sáttmála ykkar hérna í nýs meirihluta að segja það að við ætlum að taka á þessum biðlistum og vera búnaði fyrir jólin. Þetta er ekki vandamál með fagfólk. Ég er nýlega búin að sitja með Sálfræðingafélag Íslands og þeir hafa ekki heyrt mikið frá borginni. Það hefur ekki verið ennþá fundur með þeim. Auðvitað er hægt að þarf mögulega að laga eitthvað launin. Reykjanesbær hefur breytt hans grunnlaunum sálfræðinga til þess að laða sálfræðingana til starfa og það hefur gengið vel. Þannig að það er allt hægt ef viljinn er fyrir hendi. Ég hef átt tækifæri núna á þessu ári að sittast á þing og það var mjög svona áhugavert. Það var það morguninn hér í borginni og fór svo yfir götuna eftir hádegi og þar er Samfylkingin í stjórnarandstöðu. Og mér finnst þetta ekki sami flokkurinn sem er hér Samfylkingin og Samfylkingin á þingi. Þar var bara eins og tala út úr mínu munni að hlusta Samfylkinguna á þingi. Nákvæmlega orðrétt nánast, það var alveg sérstöku upplifun. Og koma svo hingað og hér er ekki verið að ræða þessi mál, það er ekki verið að ræða þessi biðlistamál hérna. Það er bara látið vind og eyru þjóta, ár eftir ár. Og ég er verulega uggandi yfir næstu 4 árum, ég finnst þetta ekki vera einhvern veginn í blóðinu á þessum nýja meirihluta nema eitthvað eigi eftir að koma í ljós og ég vil ekki gefa upp alla von með það. En hér er þessi tillaga lögð fram og ég ætla ekki að segja bara endilega samþykja þessa tillögu vegna þess að það er svona álíka popúlíst og segja að allir skuli fá allt frítt. Það er náttúrulega mun aldrei verða þannig en það er alltaf spurning hvað verður gert, hvort að hún fái einhvers konar skoðun eða fari bara sína gamlu góðu leið í tunnuna. Eða tætaran. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að flytja tillögu sína. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að taka til máls og það er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti og borgarbúar og allir sem að fylgjast með. Já, þetta er gott mál sem við sósíalistar styðjum en við teljum að eigi að ganga lengra og öll þjónusta borgarinnar gagnvart börnum eigi að vera gjaldfrjáls. Börn eiga ekki að borga, þá eiga við öll börn og við sósíalistar við kjósum með þessari tillögu vegna þess að þetta mun hjálpa foreldrum í fátækt að þá finnst okkur samt sem áður að ekkert barn eigi að það er ekki að rukka börn fyrir þjónustu og við eigum ekki að bjóða upp á stéttaskiptingu strax á barnsaldri. Það ríkja jöfnuður í skólum og leikskólum og allri annarri þjónustu borgarinnar þar sem að börn eru og þar sem að börn koma saman að þau finni ekki strax fyrir þessa gjaldtöku sem fer fram og þessari útilokun, hvort sem það er á sumarnámskeiðum eða dansnámskeiðum eða því sem að börn vilja taka þátt í. Með því að hafa úrræðin sértæk og með því að beina svona sérstaklega tekjulægri hópum þá er svona verið að setja ákveðin börn út fyrir sviga. Við teljum að vera réttast að jafnt gildi öll börn þannig að það sé ekki stuðningur að ákveðnu marki og svo leið og ferði aðeins yfir þau tekjumark að þá geti sá stuðningur að þá hættir hann jafnvel. Og að það er líka mikilvægt að foreldrar eigi ekki að þurfa að bera sig sérstaklega eftir þessari aðstoð. Að þetta, við leggjum áherslu á að þetta sé gjaldfrjálst yfir höfuð, ekki þannig að sum börn fái afslátt og önnur ekki. Það eru ákveðnar stofnanir í samfélaginu sem að við sósíalistar teljum að eigi að vera gjaldfrjálsar
og þannig styðjum við börn og foreldra og tryggjum að þau fari með minnstar fjárhagsáhyggjur í gegnum vaxta á barnanna sinna og það mun margborga sig. Og við sósíalistar höfum auðvitað skoðanir á mikilvægi þess að skattleggja þurfi þau sem eru aflögufær og geta greitt til samfélagsins en gera það ekki, og þar höfum við talað mikilvægi þess að útsvar verði lagt á fjármagnstekjur, en ólíkt launatekjum þá bera fjármagnstekjur ekkert útsvar og það er mikilvægt í þessu samhengi. En eins og ég segi, þá styðjum við sósíalistar þessa tillögu, hún er lögð fram til að bæta stöðuna sem er slæm hjá mörgum, þannig að við styðjum þetta mál og já, takk. Það hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Heiða B. Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, byrja á að þakka fyrir þessa ágætu tillögu, tek undir tilgang hennar að jafna stöðu og tækifæri barna og að efna foreldra. Það eru auðvitað verkefni okkar hér og forgangsverkefni hjá okkur í þessu meirihluta. Eins og fram kemur í okkar samstarfssáttmála þá ætlum við að gera ýmislegt í þá átt. Við höfum til dæmis innleitt frístundakortið hérna í borgarstjórn og við ætlum að hækka það upp í 75.000 krónur á þessu kjörtímabili og síðasta kjörtímabili innleittum við með frjálst námsgögn, þannig að öll börn séu með eins námsgögn í skólanum og tryggðum að öll börn og unglingastigi fái snjalltæki, þannig að öll börn sitji þar við sama borð. Þetta eru svona praktísk atriði sem við höfum annað gert þegar við erum að fara að gera. Nú hitt er það að við höfum verið að fara í gegnum alla þjónustu og stuðning við börn í borginni og það er einmitt gert og menntunina til þess að tryggja að við séum alltaf að stuðla því að það sé jöfnuður á milli barna. Ég þakka auðvitað hlý orð borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur í garð Samfylkingarinnar hérna rétt áðan. Mér finnst leitt að það hafi farið fram hjá henni umræður þetta hér í borgarstjórn en það eru til upptökur úr öllum fundum, þannig að það er hægur leikur að finna það. Síðasta kjörtímabili þá tókum við ennþá stærra skref í þessa átt og samþykktum aðgerðaáætlun gegn sárafátækt barna og fjölskyldna þeirra, 15 aðgerðir með 15 mælikvörðum og ég get glatt ykkur með því að 11 aðgerðum af þeim aðgerðum er lokið, 8 er í vinnslu og það er nokkri liður undir hverja aðgerð ef einhver er ennþá að leggja saman, ég veit þeir voru þreytt og ein stærsta aðgerðin var svo kallar þjónustu greiðslur sem að gengur út á það að börn fólk sem að fær fjárhagsaðstoð til framfærslu fái gjaldfrjálst að taka þátt í frístundum, fái mat og á leikskóla. Þetta er sá hópur fólks í Reykjavík sem er verst staddur, hafa minnst á milli handana. Þannig að þarna ákvaðum við að byrja. Við höfðum líka tekið eftir því að hlutfall fólk sem var með börn í þessum hópi hafði verið að hækka og er faktist þriðjungur. Og þarna er hætta á að börn búi við fátækt og það er sannarlega eitthvað sem við höfum að koma í veg fyrir. Og við höfum verið að fylgja þessu eftir í velferðarráði. Nú er tæknin sem er svo mikilvæg sem að þarf að koma þannig að fólk þurfi alls ekki að biðja þetta og að við getum fengið út gögn hratt og örugglega. En ég er með hérna tölur síðan í mars, ég gat ekki fengið nýrri tölur en það og þá kom í ljós að það voru 276 foreldrar á fjárhagsaðstoð og alls 513 börn sem að nutu góðs af þessu. Og hlutfall foreldra sem eiga börn og nýtir sér þess að þjónustugreiðslur er 61%. Þannig að við vitum ekki nákvæmlega af hverju allir foreldrarnir, af hverju þessi 40% foreldrar nýta sér ekki þessar greiðslur. Kannski eru börnin lítil og ekki á leikskóla, kannski vill fólk fá börnin sín heim og það fari ekki í frístund. Við bara höfum ekki þar upplýsingar en þarna munum við sannarlega halda áfram og gera allt sem við getum til þess að þetta komi bara inn án þess að fólk þurfi að sækja það fyrir þannan sérstaka hóp.
Hér talað það að útvikka þennan stuðning til stærri hóps fólks og mér finnst þarft að skoða hvað við getum gert og hvað það myndi kosta. Því að við erum vissulega ekki stödd í þeim draumaheimi að við getum haft allt gjaldfrjálst. En það alltaf okkar að forgangsraða. Og mér finnst auðvitað líka eðlilegt að skora hér á ríkið að koma inn með öfluga barnabætur þannig að öll börn fái tækifæri til að sinna sínum hugðarefnum og þroska sig og læra og taka þátt. En þá ég alls ekkert að gera lítið úr því að auðvitað ber Reykjavík lagalega skýra skyldu til þess að aðstoða fólk sem þarf á því að halda og við gerum það. Við verjum 4,4 milljarða líklega þetta ár í fjárhagsaðstoð. Það eru miklu peningar en þeim vel varið. Við sjáum fram á það að við séum að verja rúmum milljarði í sérstakann húsnæðisstuðning sem einmitt fyrir líka til tekjulægsta hópsins og erum að fara að leggjast aðeins yfir það á morgun í velferðarráði hvort að hann sé ekki að fara akkurat úr réttan stað eða hvort við þurfum að gera þar einhverja breytingar. Og við höfum gefið í hvað varðar félagsbústaði, þannig að við höfum verið að fjölga íbúðum og svo framvegis. Þannig að við erum að taka ýmis skref og við erum svolítið á tánum þarna og við eigum að vera það. Og ef það kemur í ljós að það sé einhver einföld skref sem við getum gripið til hérna þannig að tekjulægri börn geti notið frístunda umfram það sem við geta núna og við getum gert það innan okkar fjárhagsramma, þá finnst mér eigum að gera það. Ég í ljósi þess að í dag eru sumarsólstöður. Það lengsti dagur ársins, kæru borgarfulltrúar, og við ætlum að eyða honum hér og saman með dregið fyrir klukkan. Þá bara var ég að hugsa að taka ekkert upp umræður hér biðlista eða útsvar eða annað slíkt sem kom fram í ræðum þeirra ágætu borgarfulltrúa sem þöluðu hér á undan mér. Ég held að ég legg bara til að þessari tillögu verði vísað til velferðarráðs þar sem við getum bara skoðað hvernig staðið að málum og hvað við getum praktískt gert. Því að við í sjálfu sér, við erum ekki með aðgang að til dæmis öllum tekjum allra Reykvíkinga. Við getum ekki nálgast allar upplýsingar. Það er ýmislegt praktískt sem þyrfti bara hreinlega að skoða til þess að athuga hvort að tillagan sé tæk. En allt sem við getum gert til þess að fleiri börn geti notið þess að vera börn í Reykjavík, það viljum við gjarnan gera. Og svo getið þið bara gert eins og ég, sem náttúrulega 25% svíi, að haldið upp á sumarsólstöður á föstudaginn eins og svíjar gera, í staðinn fyrir núna. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör og það er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, þú vilt koma á mælendaskrá. Næst tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Nei. Að öðru leyti er mælendaskrá tæmd. Að gera. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, segi ég nú bara. En ég ætla nú að byrja á að þakka fyrir viðbrögð formanns velferðarráðs. Hún er alveg góð kona, eins og sagt er. En það sem ég kannski vildi aðeins svona árétta kannski að mér ekki fundist þessi mál vera nógu svona yfirþyrmandi áberandi er að ég á þetta ekki að vera endilega mannskjan sem er að ræða biðlistamálin, heldur ætti meirihlutin að vera bara með þessi mál bara alltaf á dagskrá þar til að búið að leysa þau því að valdið er hjá meirihlutanum en ekki hjá minnihlutanum. Þannig að það er kannski það sem ég vilja sjá þessu öfugt farið að við höfum auðvitað verið himinlifandi í minnihlutanum en drifkrafturinn til að laga þessi mál á að koma frá meirihlutanum sem hefur eitthvað í höndum sér til að gera með máli, skiljið mig. Það er það sem að ég er svona kannski hugsi yfir eftir síðustu 4 ár að af hverju að hér stæði þau ekki hér bara í röðum og með ræður að eyða skuli biðlistum barna. En það hefur bara ekki einhvern veginn verið þannig þó að ég veit að velferðarráð og velferðarsvið er að vinna alveg mjög góða vinnu, sérstaklega margir þarna á sviðinu alveg framúrskarandi og þau eru öll. En ég er eiginlega í fyrsta sinn að aðeins að skynja núna
pínulítið breyttan meirihluta hérna í borgarstjórn vegna þess að bara í kvöld að ég held bara engin tillaga hafi farið beint í ruslið. Það afar sérstakt þarna. Nú ég alveg vissum að Framsókn aðeins byrjað að við erum aðeins að finna fyrir nýja flokknum í meirihlutanum. Það svona mild, það einhver meiri mildi, takk fyrir. En sjáu þið bara til, ég meina það var reynt að vísa tillögu sósíalistana til sambandsins þó að það hafi ekki hugnast þeim sjálfum. Og nú ég get alveg sagt ykkur að svona fyrir kosningar og þá hefði þið þessi tillaga held ég aldrei komist neitt nema bara hann hefur verið vísað frá. En hún á leiðin inn í velferðarsvið og það bara gaman. Ég var ekki að vænta neins annars, þannig að ég alveg vissum að hér svona fyrsta touchið að það kannski pínlítið breyting og ég bara gefur mér smá von og trú að næstu 4 ár verði ekki alveg eins og þau síðustu. En það getur svo sem aldrei tíminn verið eins, ég meina það alveg útilokað, það náttúrulega hvert ár og hver mánuður og hver dagur einstakur. En takk hérlega fyrir þetta, ég bara fagna þessu og ég veit að minn fulltrúi í velferðarráði, hún mun örugglega hlakka til þegar að máli kemur inn á dagskrá þar. Takk fyrir. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör og það Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, mér langar bara rétt að bara minnast á það að síðasta kjörtímabil þá lögðum við mjög mikla vinnu í verkefni sem kallast Betri borg fyrir börn sem gengur út á það að stytta biðlista eftir þjónustu fyrir börn. Og við lögðum mikla áherslu á það og sviðin unnu mjög þétt saman að því verkefni og það verkefni í innleiðingu. Það hins vegar eftir ákveðin biðlisti. Við settum 150 milljónir og það laði meirihlutinn til þess að stytta þennan biðlista og mér finnst ekki ólíklegt að það þurfi að gera aftur. Það fjallaði hins vegar ekki þessi tillaga, þannig að ég legg eftir sem áður áherslu á þessari tillögu sem var til umfjöllunar áðan verði vísað til velferðarráðs. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við það að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Og ég vil árétta borgarstjórn að borgarfulltrúa ávarpa ætíð forseta borgarstjórnar og þeim síðan frjálst að ávarpa borgarstjórn, borgarbúa eða hvern sem hér til dæmis á pöllunum en ávallt skal byrja því að ávarpa og beina máli sínu til forseta borgarstjórnar. En þá göngum við til atkvæða málsmeðferða tillögu flutta hér í ræðustól að tillögu borgarfulltrúaflokks fólksins skuli vísað í velferðarráð. Þeir borgarfulltrúar sem að greiða atkvæði með þeirri tillögu gefi merki. Hjáseta? Við endurtökum atkvæðagreiðsluna. Þeir fulltrúar sem að greiða atkvæði með tillögu borgarfulltrúaflokks fólksins að vísa inn í velferðarráð, gefi þess merki. Tillagan telst samhljóða samþykkt. Þá göngum við til næsta liður á dagskrá sem kosning 7 fulltrúa í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð til 4 ára og 7 til var- og formannskjör. Það eru 3 listar sem liggja fyrir okkur og teljast eftirtaldir borgarfulltrúar réttkjörnir í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð af SBPC-lista, Magnús Davíð Nordal, Árelía Eydís Guðmundsdóttir, Sabine Leskopf og Þorvaldur Danielsson. Af DF-lista það Friðjón R. Friðjónsson og Helga Þórðardóttir. Af JVAF-lista það Trausti Breiðfjörð Magnússon. Ef enginn hefur andmæli þá lít ég svo á að þessi samþykkt. Einnig eru eftirtaldir varamenn jafnframt réttkjörnir af SBPC-lista, Rannveig Ernudóttir, Unnur Þöll Benediktsdóttir, Ellen Kalman og Ásta Björg Jóhannesdóttir. Af DF-lista Sandra Hlíf og Karis og Kolbrún Baldursdóttir. Af JVAF-lista Sanna Magdalena Mörtudóttir og formaður í kjörin án atkvæðagreiðslu Magnús Davíð Nordal og enginn hefur andmæli þá lít ég svo á að þetta sé samþykkt. Þá förum við til næsta liður á dagskrá sem kosning 7 fulltrúa í stafrænt ráð. Hér hefur borgarfulltrúi óskað eftir því að taka til máls.
Er þetta fundarskaup? Bara stutt athugasemd að Björgvinsdóttir ekki Jóhannsdóttir. Takk fyrir það, við leiðréttum það. Þá er gengið til næsta liður á dagskrá sem kosning 7 fulltrúa í stafrænt 34 ára og 70 varaformannskjör. Það eru 3 listarefni í boði hér og það eru eftirtaldir borgarfulltrúar sem að teljast réttkjörnir í stafrænt ráð. Af SPBC-lista er það Alexandra Brím, Kristinn Jón Ólafsson, Skúli Helgason, Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Af DF-lista þá er það Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og Friðjón R. Friðjónsson. Af JVF-lista er það Andra Helgadóttir og ég lít svo á að þessi samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá förum við í varamennina sem einnig skoðast jafnframt réttkjörnir af SBPC-lista Elisabeth Guðrúnar Jónsdóttir, Rannveig Ernudóttir, Sara Björg Sigurðardóttir, Ásta Björg Jóhannsdóttir. Af DF-lista Jórunn Pála Jónasdóttir og Sandra Hlíf og Karis. Af JVF-lista Sanna Magdalena Mörtudóttir og formaður er kjörinn án atkvæðagreiðslu Alexandra Brím og ég lít svo á að þessi samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Ef einhver nöfn hafa verið lesin ranglega upp bið ég ykkur að senda póst á Helgu Laxdal. Þá erum við komin hingað í hinn æsispennandi lið. Já, viltu taka til máls eða gera athugasemd úr sæti? Gjörðu svo vel. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, takk. Ég að leita að nöfnum þeirra sem í menningar, íþrótta og tómstundaraði í gögnum. Ég finn það ekki. Þeirri atkvæðagreiðslu var frestað hér fyrir kvöld. Forseti fór yfir það í upphafi fundar, þannig að við tökum það síðar. Og ég lít svo á að því sé frestað ef enginn hreyfir andmælum. Og þá ætlum við að hafa forsetaskipti og fara í hinn æsispennandi lið og útsendri dagskrá sem eru fundargerðir borgarráðs frá 5. maí. Og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, forseti, fer yfir það með ykkur. Þá erum við komin að 11. lið eins og annar varaforseti Líf Magnúsdóttir fór yfir þá í upphafi fundar. Þá frestaði forseti lið 10 sem var kosning í menningar, íþrótta og tómstundaráð. En þá erum við komin að lið 11 fundargerð borgarráðs frá 5. maí og eins og áður var sagt að það eru 2 liðir þarna undir, annars vegar 15. lið og hins vegar 27. lið. Búið er að fresta 27. lið, bæði umræðu og atkvæðagreiðslu frestast en við tökum fyrir og göngum til atkvæða varðandi Starmýri deiliskipulag og við göngum til atkvæða ef enginn óskar eftir að komast á mælendaskrá. Og þá er að liði 15, Starmýri deiliskipulag, breyting, þeir sem eru samþykktir því gefið merki, þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt. Þá förum við í 12. lið fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní og þar erum við með 8. lið, tillaga sumarleyfi borgarstjórnar 2022 og við göngum til atkvæða og þeir sem eru samþykkir sumarleyfi borgarstjórnar gefið merki. Og þá er það samþykkt samhljóða. Þá er það 12. liður, það er siðareglur kjörinna fulltrúa. Og við erum hér að staðfesta siðareglur eða endurskoðun siðareglna og
Við göngum til atkvæða gagnvart því, þeir sem eru samþykkir því, og það er samþykkt samhljóða. Þá leggjum við einnig hér fram fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 14. júní og fundargerð velferðarráðs frá 10. júní. Þá er dagskrá tæmd. Við eigum hins vegar eftir að lesa bókanir. Ég gerir ráð fyrir að þetta veif sé fyrir það. Viltu gera athugasemd eða koma í meðalskrá? Já, bara melda. Gjöra svo vel. Til máls tekur borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Segðu undir hverju þú ætlar að tala. Ágæti forseti, ég er að taka til máls undir liðnum fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 14. júní. Áhugavert að sjá að þarna er tillaga einmitt það að kennarar þurfi ekki að skrá sig með stimpilklukkum og við sósíalista tökum algjörlega undir þá tillögu. Man eftir að við vorum á fundi á kennarafélagi Reykjavíkur fyrir kosningar þar sem að allir fulltrúar flokkanna sátu fyrir svörum og voru beðnir að rétta upp hönd ef þeir myndu vera hlynnt því að stimpilklukkurnar færu úr skólanum og það réttu allir upp hönd, þannig að ég held að sé ekkert því til fyrirstöðu að við bara förum í það mál sem fyrst og komum því í gegn. Takk fyrir. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá, ef ekki fleiri óska eftir að taka til máls, þá skulum við fara yfir bókanir og er Sjálfstæðisflokkur búinn að lesa bókanir? Meirihluti klár að lesa bókanir? Þá bara Alessandra, gjörðu svo vel. Það er bókun í fyrsta lið, það er bókun Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Hér er verið að raungera það sem fram kemur í meirihlutasáttmála Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar, atvinnumál, nýsköpun og ferðaþjónusta heyri undir forsætisnefnd. Svo í lið númer 2, þar er bókunin hér er verið að raungera það sem fram kemur í meirihlutasáttmála Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar, sem er mannréttinda- og ofbeldisvarnamál, verða sameinuð í mannréttindaráði sem taki við hlutverki ofbeldisvarnanefndar og annist reglulegt samráð ofbeldismál. Svo er það í lið númer 3. Hér er verið að raungera það sem fram kemur í meirihlutasáttmála Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar sem er málaflokkur stafrænnar umbreytingar og þjónustu verið styrktur með nýju stafrænu ráði sem einnig fer með lýðræðis- og gagnsæismál og samfélagslega og opinbera nýsköpun. Í lið númer 4 er bókunin tillögunni er vísað inn í gerð fjárhagsáætlunar í meirihlutasáttmála Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar kemur fram að Reykjavík verði áfram hagstæðasta borg fyrir fjölskyldufólk til að búa í með hliðsjón af gjaldskrá og fasteignagjöldum. Við ætlum að lækka fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði í lok kjörtímabils. Í lið númer 5 er bókunin ýmis dæmi að starfsfólk í áheyrnarfulltrúi í stjórn, það getur aukið gagnsæi, ákvarðanatöku og aukið traust á stjórnum. Reykjavíkurborg er ekki ein við stýrið í stjórn Strætó og þarfnast þessi tillaga skoðunar innan samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu innan sviga SSH. Ef vilji er til þess að fulltrúar starfsfólks og notenda sitji sem áheyrnarfulltrúar í stjórn þá þarf að breyta samþykktum byggðasamlög. Það ætti þó ekki koma til álita að hvor hópur hefði fleiri en einn áheyrnarfulltrúa en tillagan gerir ráð fyrir 6 fulltrúum frá hvorum hópi stjórn sem myndi þýða þreföldun stjórnarmanna úr 6 í 18. Þetta eru, ef mér reiknast rétt, til allar bókanir meirihlutans. Flott, og þá er það Vinstri grænir. Vinstri græn. Við höfum eftir að lesa eina bókun og það er við tillögu sjálfstæðismanna lækkun fasteignaskatta og hún hljóðar svo. Fljótlækkun fasteignaskatta er ekki jöfnunaraðgerð sem gagnast fólki með þyngstu og mestu útgjöldin og það er varhugavert að hlaupa til og samþykkja lækkun og öðrum stærsta tekjustofni sveitarfélagsins án þess að skoða hvort aðrar og betri leiðir eru færar. Í vaxandi verðbólgu væri nær að byrja á því að jafna aðstöðumun allra barna að grunnþjónustu Reykjavíkurborgar og skoða gaumgæfilega þau félagslegu og fjárhagslegu áhrif sem það hefur á reykvíst samfélag og þau afleitu áhrif sem slík jöfnunaraðgerð færir okkur. Það eru því mikil vonbrigði að sá meirihluti sem nú hefur verið myndaður og telur sig bera hagsmuni fjölskyldna barna að leiðarljósi samþykkja skoða tillögu Sjálfstæðisflokksins sem kann að auka enn frekar og misskiptingu, já, ég sammála þér, þetta er mjög dramatist, misskiptingu í samfélaginu en hafnar
tillögu Vinstri grænna að skoða þau jákvæðu áhrif sem það felur í sér að afnema gjaldtöku í grunnþjónustu fyrir börn. Og þrátt fyrir kannski einhverja glettni þá með fúlasta alvara með þessu ömurlegu meirihluti. Við tökum það til okkar, borgarfulltrúar með fúlasta alvara með þessu. Sósíalistar, þið ætluðu að lesa, var það ekki bókanir? Trausti, gjör svo vel. Já, við erum alveg með nokkra bókanir, við erum hérna með lið 1 til að borgarfulltrúar Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að breyttu hlutverki forsætisnefndar. Hér verið að stækka hlutverk forsætisnefndar, fulltrúar sósíalistar telja að betur færi á því að stofna nýtt ráð utan þau verkefni sem eru talin upp, sem eru atvinnumál, ferðaþjónustu og nýsköpun, eða þau ættu að fella inn í núverandi ráð sem sjá þau verkefni. Verka- og launafólk eru kjarninn í atvinnumálum, án starfsfólks er engin starfsemi. Það er eðlilegt að það eða samtök þeirra sem hafi aðkomu að ráði þar sem verið að fjalla atvinnumál og eðlilegt að kjaramál þeirra sem starfa beinlínis fyrir borgina verði umfjöllunarefni ráðsins sem og umræðum ásættanlegt launabil innan borgarinnar, stærsta vinnustaðar á landinu. Fulltrúar sósíalistar hafa áhyggjur af því að megináherslur ráðsins í atvinnumálum verði litaðar af einfeldningslegri sýn á svokallað atvinnulíf, þar sem öll þau sem eiga sér ekkert nema atvinnulíf gleymast. Sósíalistar munu vinna ötullega því að rödd verka- og láglaunafólks og starfsfólks sem vinnur í borginni og fyrir borgina fái viðeigandi áheyrn í ráðum og nefndum borgarinnar. Varðandi breytingartillögu Sjálfstæðisflokksins þá taka sósíalistar undir mikilvægi þess að málefnin sem eru til umræðu verði til umfjöllunar í viðeigandi ráðum en telja til að mynda ekki að ferðamál eigi heima í menningar, íþrótt og tómstundaráði. Liður 2. Til að borgarfulltrúar Samfylkingarinnar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að stofna mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs. Fulltrúar sósíalistar styðja mikilvægi þess að málefni mannréttinda- og ofbeldisvarna fái aukið vægi í borginni. Við leggjum ásamt öðrum fulltrúum fram breytingartillögu að borgarstjórn samþykki að stofna mannréttindaráð en að hlutverk, verkefni og málefni ofbeldisvarnanefndar verði áfram í óbreyttri mynd. Óbeldisvarnanefndin sem hún hefur starfað skipaði fagaðila frá Stígamótum og samtökum kvennaathvarf, lögreglustjóranum á höfuðborgarsvæðinu og embætti landlæknis. Nú er óbeldisvarnanefnd lögð niður en ógert að tryggja aðkomu þeirra faglegu samráðsfulltrúa sem áður áttu meirihluta sæti í henni. Sömuleiðis voru heimildir nefndarinnar víðar, afar skýrar og einnig tilgangurinnar. Liður 3. Lýðræðismál ættu betur heima í mannréttindaráði vegna þess að þau eiga ekki einungis heima á internetinu. Það að ætla að setja lýðræðismálin einungis undir hatt stafrænsráðs þrengir þá möguleika sem við höfum í ráðinu til þess að tryggja aðkomu fjölbreyttra hópa og stöðu þeirra í lýðræðismálum. Mikilvægt er að hugsa málefni lýðræðisins og stærri grundvelli en einungis þeirra sem framfara á stafrænum vettvangi. Margar leiðir standa til boða til að auka aðkomu að lýðræðislegum verkefnum og mikilvægt er að tryggja aðkomu þeirra sem hafa ekki aðgang að stafrænum leiðum. Lýðræði varðar mannréttindi okkar allra og því væri hægt að berjast fyrir þeim rétti inn í mannréttindaráði. Fulltrúar sósíalista munu tala miklum krafti fyrir lýðræðismálum í þessu nýja stafræna ráði og passa að það sé ekki einungis lagðar áherslur á lýðræðismáli gegnum stafrænar leiðir, svo sem í netheimum. Skoða þarf ólíka stöðu borgarbúa hvað varðar þjónustu, gagnsæis og lýðræðismál. Liður 4. Fulltrúar sósíalista geta ekki stutt flata skattalækkun en telja skoða þurfi skattlagningu á íbúðarhúsnæði og hvernig hún fer fram. Skattar greiðast jafnt af skuldum og eignum og borgarfulltrúar sósíalista telja eðlilegt að skoða breytingar á skattlagningunni þannig að þau sem eiga 100% í sinni íbúð greiði örlítið meira, það er að segja hærri fasteignaskatta, svo að þau sem eru nýbúin að kaupa sinni eigin íbúð þurfi ekki að greiða fasteignaskatta. Fulltrúi sósíalista lagði fram fyrirspurn fasteignagjaldið fasteigngjalda í borgarráði í febrúar 2022. Fyrirspurnin snýr að því að fá fram hversu mikið skattprósenta fasteignagjalda á íbúðarhúsnæði þyrfti að hækka. Ef settir inn skattleysismörk upp á 10 milljónir króna, 15 milljónir króna og 20 milljónir króna á hreina eign hvers einstaklings. Fyrirspurnin varðaði hve mikið skattprósentan þyrfti að hækka mikið miðað við þessi ólíku mörk til að tryggja að tekjur borgarinnar eru ekki skertar. Í svari kom fram að innheimta þessara gjalda færi eftir lögum og að fjármála- og áhættustýringarsvið hefði ekki upplýsingar né aðgang að hreinni eign aðila í húsnæði. Sósíalistar telja mikilvægt að skoða þetta nánar. Liðir 5 og 6. Þar eru sósíalistum mikil vonbrigði að tillögum vakstur og farþegastjórn hafi ekki fengið jákvæðari viðbrögð og urðið með hana nánar til að vinna henni gott brautargengi. Í stað þess var sett fram málsmeðferðartillaga að vísa tillögum til samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu þar sem sósíalistar eiga ekki fulltrúa. Fyrst að meirihlutinn tala fyrir því að betra færi á því að einn áheyrnarfulltrúi frá hvorum hópi fengi áheyrn í stjórn, þá furðum við okkur á því að breytingartillaga slíkt hafi ekki verið send inn frá meirihlutanum eða nánar hafi verið unnið með tillögun á vettvangi borgarstjórnar. Fulltrúar sósíalista munu þó fylgja málinu fast eftir og þrýsta á að það veri fljótt unnið úr tillögunni með jákvæðum niðurstöðum þannig að rödd farþega og vakstura komi að stjórn Strætó.
Svo ein bókun eftir, það hérna liður 7. Fulltrúar sósíalista styðja þessa tillögu en telja að öll þjónusta borgarinnar gagnvart börnum eigi að vera gjaldfrjáls. Börn hafa engar tekjur og eiga ekki að greiða gjöld. Og það er komið. Já, gjörðu svo vel. Þú allar með stutta athugasemd og eftir, var það ekki? Út með gagbókun, já, gjörðu svo vel. Okay. Þá bara les fulltrúi Flokk fólksins sína bókanir. Er gagbókinu tilbúin, Alessandra? Það fyrst í númer 1, tillagan sem hér ræðir felur í sig auki hlutverk forsætisnefndar svo munar. Nefndin fundar tvisvar í mánuði og taka yfir ólíklegustu mál svo sem atvinnumál og ferðaþjónustu. Ekki alveg séð hvernig þessi mál falli undir hlutverk forsætisnefndar eins og það var hugsað í grunninn. Það ræðir nú öllu saman allt frá því að skipuleggja starf borgarstjórnar og fjalli málefni kjörinna fulltrúa yfir í stóra málflokka eins og atvinnu- og ferðamál. Nú þegar hlutverk forsætisnefndar hefur verið útvíkkað svo munar spurning hvort ekki þurfa að fjölga fundum og breyta nafni nefndarinnar. Og 2 Flokkur fólksins hefur áhyggjur af að með þessari breytingu það að leggja niður ofbeldisvarnarnefnd og setja málaflokkinn undir mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráð sé verið að gengisfella málaflokkinn. Málaflokknum ofbeldi nánast fórnað fyrir málaflokkinu stafræna vegferð sem nú fær sitt eigið ráð. Eitthvað þurfti því til að fylla í skarðið í mannréttindaráði þótti þá greinilega í lagi að smella ofbeldismálunum þar inn. Þessi tilfærsla segir mest forgangsröðun síðast og þess að meirihluta stafræn umbreyting sett hærri en ofbeldismálin. Flokkur fólksins álítur að stafrænu málin hafi verið færð í sér ráð til að erfiðara reynist að veita málaflokknum aðhald og eftirlit. Þjónustu- og nýsköpunarsviðið hefur legið undir gagnrýni fyrir að fara með skattfrí borgarbúa lausung ef tekið mið að nútíma kröfum skilvirkni og aðhald. Enda þótt segir í greinargerð með tillöguna að þeir sem setið hafi í ofbeldisvarnarnefnd verði tryggð aðkoma á störfum hins nýja ráðs. Þá það nokkuð annað en að sitja í sérstakari nefnd ofbeldismál. Ekki kemur fram hvort einhver sérstakur fjárhagslegur ávinningur með þessari breytingu. Og ég ætla að hoppa yfir í 12. Spurt var biðlista í skólahljómsveitur og fyrirspurnir lögð fram fyrir 1,5 ári síðan. Þetta liður 12 fundagerð skóla og frístund liður 7. Í svari kemur fram að fjöldi barna á biðlista eftir að fá að taka þátt í skólahljómsveit 341 barn nú árið 2022. Hljómsveitir eru 4. Flokkur fólksins aflaði sér upplýsingar hvað kostar að reka eina skólahljómsveit og það 70 milljónir á ári. Vel kann að vera að meirihlutinn sjá ofsjónum yfir þeirri uppað en minnst skal á sáran ójöfnu sem ríkir þegar horft til tækifæra til tónlistarnáms. Efnalitlir og fátækir foreldrar geta ekki boðið börnum sínum að leggja stund á rándýrt píanónám, hvað þá að fjárfesta í slíku hljóðfæri. Fram kemur að yngu barn neitað þáttöku. Það bara sett á bið ókominn tíma. Þegar loks kemur röðin að því áhugi þess kannski ekki lengur fyrir hendi og mikilvægt tækifæri tapað. Hér dæmi kolranga forgangsröðun. Myndir á biðlisti í nánast allt í Reykjavík sem lítur á börnum. Meðan ekkert lát á fjárútlátum í allskyns aðra hluti, dauða hluti, óþarfa hluti eða hluti sem mættu í það minnsta bíða. Þar til búið að sinna reykvískum börnum með mannsamlandi hætti. Og 11 fundagerð borgarráðs 10. júní liður 27 og það fjallar Arnarnesveginn. Byggja á lagningu 3. áfanga Arnarnesvegar og tæplega 20 ára gömlu umhverfismati. Það virðist flestum ljóst og útfærslan ekki að fara að leysa nein vandamál heldur einungis skapa ný. Önnur ljósastýrt gatnamóti Breiðholtsbraut sem þegar sprungin umferðaræð mun stífla veginn enn frekar og valda frekari töfum á umferð. Þetta veit Vegagerðin en samþykkti engu að síður útfærslunni í deiliskipulaginu í stað þess að finna betri leið. Getur það verið að aðrir hagsmunir bæjarstjórn og Kópavogs eins og að byggja 4.000 manna byggð á toppi Vassendahverfis í raun að stýra þessum illa ígrunduðu framkvæmdum og komi í veg fyrir betri lausn verði fundin og nýtt umhverfismat gert því án Arnarnesvegar væri forsendur fyrir þessari byggð brostnar og það virðist alls ekki með að tefja þær áætlanir. Síðan í sömu bókun við lið 15 Starmýrin samþykkja á mál sem hefur valdið uppnámi meðal íbúa hverfisins vegna meðal annars aukin skuggavarps umferðar vegna stækkunar verslanahúsnæðis og öryggi gangandi vegfarenda. Farið offari í þéttingu byggðar í þessu gróna hverfi, bæta á 4. hæðinu og helming þakflata 3 hæða fjölbýlishús sem nú í byggingu. Þessu hefur verið mótmælt af flestum íbúum í götunni fyrir 2 árum skoraðar og skipulagsyfirvöld að vinna þetta mál með íbúunum. Og þá ég komin í 3. lið stafræna ráðið. Flokk fólksins furðar sig á að eftir að búið að tilkynna skiptingu fulltrúa í ráð og að fyrir liggur að fulltrúi Flokks fólksins muni sitja í mannréttinda- og nýsköpunarráði næsta kjörtímabil minnihlutinn upplýstur um að málaflokkur stafrænna umbreytinga sé fluttur úr ráðinu í sérstakt stafrænt ráð. Finnst meirihlutanum þetta að vera heiðarleg vinnubrögð að framkoma gagnvart minnihlutanum. Flokkur fólksins hefur veitt aðhald og haldið upp í gagnrýni á hvernig hluta 13 milljarða hefur nánast verið eitt að lausung og leikarskapið tekið mið að nútíma kröfum skilvirkni.
10 miljónir hafa streymt í einhverja erlenda ráðgjöf, fjöldatilraunaverkefna, þróunar og uppgötvunarvinnu á lausnum sem varla teljast brýn meðan að brýnar lausnir eru látnar bíða. Látið sem borgin reki hugbúnaðarfyrirtæki. Hægt að álykta sem svo að með stofnun stafræns ráðs sem Flokkur fólksins á ekki aðkomu að sé verið að draga úr möguleika minnihlutafulltrúa að halda uppi málefnalegri gagnrýni, aðhald og eftirliti með hvernig skatti borgarbúi var í þessum málum. Í greinargerð segir að lyfta upp stafrænum verkefnum. Flokkur fólksins telur að hér sé verið að búa til farveg þar sem gagnrýni kemst ekki að. Flokkur fólksins óttast að stefni enn meira stjórnleysi þegar fulltrúar Flokks fólksins nýtur ekki lengur við til að veita aðhald. Og 4, það er fasteignaskatturinn. Mikil hækkun fasteignaskatta kemur verst við fólki sem hefur minnst milli handana. Launatekjur hafa ekki hækkað samhliða nema hjá fólki á ofurlaunum. Sjálfsagt er að skattleggja rækilega þá efnamestu stóreignafólk en ekki venjulegt fólk sem margt hvert er að sligast undan afborgunum á lánum. Gagnvart þeim hópi er engin sanngirni í hækkun á fasteignaskattum því sem fylgja ekki aukna tekjur. Kostnaður vegna húsnæðis er að aukast og varla á það bætandi. Margir mun ekki ráða við að hærri fasteignaskatta munu ýta einhverjum fram að brúninni. Það er engra hagur að fólk missi húsnæði sitt, ekki einu sinni til húsnæði á leigu en að vera fastur á leigumarkaði, vantar nú eitthvað orðið í þetta, er eins og margir vita hreinasta víti. Leiga mun hækka en frekar verði fasteignaskattar hækkaðir. Heimilin er ekki ótæmandi auðlind til að bjarga opinberu fjármálum og það er gríðarlega illa farið með fé hjá Reykjavíkurborg samanber sóun í stafræna vegferð, stór hluti gæluverkefni. Leita eftir fyrst leiða til aukins svigrúms með því að fara betur með núverandi tekjur borgarinnar áður en farið er að auka skattheimtu. Flokkur fólksins myndi vilja sjá og á árinu 2023 verði álagningarhlutfall fasteignaskatts á íbúðarhúsnæði 0,15% af fasteignamati hús og lóðar en lóðarlega íbúðarhúsnæðis 0,165% af lóðarmati. Og 6. Flokkur fólksins, þetta er tillaga sósíalistaflokksins. Flokkur fólksins telur rétt að kanna þessa leið og að góði bragur sér á að beina tillögum til stjórnar Strætó BS til umfjöllunar. Sannarlega ættu þeir sem eru næst í störfunum, þeir sem sinna störfunum og notendur þjónustuna hafa áhrif á fyrirtækið, uppbyggingun og framþróun þess, þar með talið hvernig störfin eru unnin. Dreifa þarf valdi, leyfa röddum allar að heyrast, það væri engin strætó og ekki væri bílstjórar og farþegar. Og til að Flokkur fólksins lagði til að skipa verði starfshópur sem verði falið að kanna hvernig skuli útfæra slíkt styrktarúrræði fyrir fátækustu barnafjölskyldurnar sem eiga erfitt með að standa straum af kostnaði í tengslum við börn sín. Tillögunni er vísað til velferðarráðs til frekari skoðunar. Talið er að það sé 2500 börn undir 18 ára sem búa við eða eru í hættu á falli í fátækt. Aðeins er verið að hjálpa litlum hluta þess barna eða 513. Samkvæmt tölum frá mars síðastliðinn fá þessara barna gjaldfrjálsa máltíð 276 börn en aðeins 166 fá ókeypis leikskóla og 118 ókeypis frístund. Er að ræða börn fátækustu foreldra borgarinnar, börn einstæðra foreldra sem eru atvinnulausir, foreldra sem eru öryrkjar að glíma við veikindi. Þessum foreldrum það hjálpa þannig að þeir þurfi ekki að hafa áhyggjur af gjöldum sem tengjast umönnun og menntun barna sem enda iðulega ekki mikið eftir að tekjum þeir búið að greiða húsnæðiskostnað. Hér er ekki endilega verið að tala þá sem eru á fjárhagsaðstoð, heldur að borgin beiti sér almennt betur og meira í þágu hinna verst settu til að auka jöfnuð. Já, þá eru það allar komnar. Laga einhverjum. Þá eru allar þessar bókanir komnar, þá er það gaggbókun frá þið eigið eftir að lesa nú. Ætla að leipa Alessandru að með eina gaggbókun, gjör svo vel Alessandra. Ég er með eina gaggbókun sem, já, ég eftir að senda hana, ég senda hana þegar ég er búin að lesa hana. Það er gaggbókun við bókun Sósíalistaflokks Íslands tillögu númer 3. Gaggbókunin er lýðræðismál eru eitt af verkefnum stafræns ráðs, en þar er verkefnið ekki takmarkað við stafrænt lýðræði eða lýðræði á netinu. Það kom skýrt fram í umræðum og fundunum og í þeim gögnum sem fylgdu með tillögunni. Flott, takk fyrir það. Sjálfstæðisflokkur, þið eru með bókanir, segið þið? Já, við ætlum eftir að lesa bókanir undir liðum 2 og 3, þar eru stuttar, sú fyrri er svohljóðandi. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks telja rétt að málaflokkur mannréttinda verði færður undir velferðarráð og ofbeldisvarnarnefnd fái áfram að starfa sem sjálfstæður samráðsvettvangur líkt og áður. Og bókun við lið 3, Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks telja rétt að málaflokkur nýsköpunarmála verði færður undir hið nýstofnaða stafræna ráð. Flott, takk fyrir það. Þá langar mig að lokum að vekja athygli á því að við erum hérna á öðrum fundi þessara borgarstjórnar á þessu kjörtímabili og á svona tímum að þá er fólk að koma hér upp í sínar jómfrúarræður
og í dag voru 3 borgarfulltrúar með sínar jómfrúarræður. Það voru Helgi Ás, Sandra og Kares og Magnús Norðdal og ég voni ég sé ekki að gleyma neinum. Horfið djúpt í augun á okkur. Nei. Mér langar fyrir okkar hönd og borgarstjóri Einar Þorsteinsson var líka að halda sína jómfrúarræðu. Öll sömul innilega til hamingju og enn og aftur hjartanlega velkomin í borgarstjórn. Það komið að lokum þessa fundar og það sem að það var nú verið að vísa í framsóknarmenn og hreindýramennsku út á landi að þá getur þessi forseti ekki staðist að fara með litla vísu sem úr vísnakveri Mentskellinga sem heitir Tumakukka og hún hljóðar svo og á við það að hvernig það að byrja mögulega í sveitarstjórn og það svona að geng ég inn ganginn hér, rek ég mig á kvörnina, ég eins og jólatré, ég í hreppsnefndinni. Það eru fleiri vísur til í þessum kroppi en þær verða teknar seinna. Takk ykkur fyrir fundinn, ég segi fundi slitið og bið skrifara að koma upp. Má ég biðja hringkendur næst?